lea ua mafuta mai le tatou uso a faasalalau, ia, aemaise foi o le fesootaiga a leitio faava-o-Malo e lua, ia, Niu Sila ma Amerika nei, ia, ua manatu ai o lea o le a tatou amata loa, ia, i le feiloaiga manuia foi ma le tala fiafia o lenei foi aso, ia, ma le tatou ofisa autu foi mai Aukilani, Niu Sila. Tiatia, malo le tauatai, malo le soifua lagi e mama, ia, ma le soifua laulelei i lau fetalaiga mau, ia, aemaise foi o le tatou ofisa autu ma le ofisa faasalalau i ina i Aukilani, ia, aemaise foi o le faatalofa atu i le tatou atunuu tapuai faiva, ia, ma le faafofoga mai i so o se ave o le kelope, ia, o tatou mafuta i luga o peau galugalu o le ea. Malo le tauatai. Malo, faafetai. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Lea foi ua see mai le lua sa seelua lenei foi taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le lagi. Ia, ua mai foi le faatulima i le paia foi ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao nei i Aotearoa. Ia, o le agaga foi lea ia te i matou i lenei taeao. Maia lua aao, avatu lou lima, tatou feiloai fiafia lenei taeao fou ma tatou faatalofa. Ia, i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai tatou i aso tofi o vaiaso taitasi. Ia, e fiafia foi le polokalame lenei taeao fou e faatalofa atu ma alofa atu le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le Malo tele o Amerika. Ia, malo le soifua laulelei, soifua manuia lenei taeao matagofie. Le gata foi lea, o tatou o ma paaga uma lava o lea o lo o faatasi mai so o se vaega o lenei foi kelope. Ia, lea foi ua maua mai le tatou mafutaga lenei taeao, ia ma le tatou feiloaiga, ia le lua sagisagi fiafia, ia aemaise pei se o lau ke o ke tau vaavaai atu i le toeaina lenei taeao, sole oka e matautia teuteuga lea ua teuteu mai e. Oka oka e sole. Ia, E matautia. Faatu le fetalaiga Tiatia, ia o tulaga lava lea o le faamatalaina lea o le loto ma le tagata lilo i totonu. Ia, ia. Faamatalaina e le gata o le o fuga o laau, ia, o so o se tulaga o mea o le foafoa na faia e le mataisau o le alii, ia e faamatalatala ai e le tagata ia lona fiafia pe faanoanoa, ia, pe tagi foi, pe mafatia, ia, pe momoo foi ma saafiafi. E faapena le uiga o le soifuaga Tiatia. Ia. Ia, O le a manatu e, o le taua fai o asi lau faapea o vaavaai. tatou o le taimi, ia, o lea foi faatoa maua le fesootaiga, ia, ai ona ua fesuiai la outou taimi lena, ia, ae ua matagofie foi lea tatou amatamea i le tatou feiloaiga. Ia, a o le viiga ma le faafetai, o lea lava ua uma ona lagi i lau vagana fetalai, ia, ma se tatou upu, ia, e ave ai le faafetai i le Atua ona o le tatou fesagaiga manuia ma le agalelei o le Tapaau Sili mo tatou. O le tala lava lea ia matou o lo o manuia mea uma Tiatia. So o lo o manuia ua fesuiai foi le tau a matou i inei, aua o outou, ia o lena ua agai outou i le mafanafana, ia o lea foi la ua agai matou i na tau malulu, ia ua sau ai foi la ma le tama foi lele pei se fulu eueu. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai, ia ae se manu lava ona o le muamua mai o le tatou tama i inei e tapena uma mea uma, ina ia aua ne i ai se faaletonu, o le a lava le tau e oo mai, ua tapena le toeaina mo fuafuaga o mea uma. Mea foi lea ua faafualoa ai lava lona soifua. Tala o le matou mafutaga i inei, manuia mea uma, pau lava le mea, ia ua faafetaia le alofa o le Atua ua agalelei, ia ua tali mai ua pau mai i lalo le matou kesi i le taimi nei, ia mai le $6 ua toeitiiti $7, ia lea ua sau i lalo i le taimi nei ua $4, ia ua tele lava le faamama avega mo tagata foi i le tulaga o i ai le tala o le tau, ia o lo o faapena ona taua mai ia le taulaniga o afa tetele, ia aemaise foi o lologa i nisi itu o le atunuu nei, ia o le tatalo lava a o tatou tagatanuu, ia aua e le o toe misi lava ma toe i ai se vaipanoa o Amerika e leai se Samoa. Ia, a o le tatalo o le la foi itu i Florida ma aemaise o itu ia o lo o taua mai ai afa matautia o lo o faatalitali nei, ia talosia i le alofa o le Atua ia auamanuina ma saogalemuina o tatou tagata, ia a o le lautele foi o le atunuu nei o lo o nopia i ai i lena itu. O le vaiaso na tea nei Tiatia, ia sa maua ai se feiloaiga fiafia lava ia a le community, ia ma nisi o sui o le tatou faigamalo, o le afioga i le Minisita o Galuega, Galuega Tetele, ia aemaise o lana Matagaluega amata mai lava i le CO, ia filo mai ai ma le loia sa aumai ai i totonu o le aumalaga e toaono, Ia lea la sa matou talimalo ai i le aso lava e tasi, na o le Aso Toonai lava na feiloai ai ma i latou i le afiafi, ia ae toe malaga ese mai i inei i le vaveao o le Aso Sa lava na tea nei. Sa maua se feiloaiga manuia, ia sa matou faiaiga foi ma lana Afioga i le Minisita, ia o le Tofa ia Olo Fiti Vaai, ia aemaise o lana aumalaga e pei ona outou laulauina atu ia nofoa tofi o lana laulau faafoe i le Matagaluega, ia ma le community o Samoa, ia aemaise foi ia sui lagolago o le FAST supporter i inei i Amerika, ia faapena foi i sui o le Leitio, ia sa matou mafuta faatasi uma ai lava le community, ia ma le aumalaga foi e pei ona taua. Sa matou faatalanoaina foi le Afioga i le Minisita, ia ma taua ai nisi o itu taua lava o le latou faamoemoe usufono, ia i le faalagamaea o fonotaga a Taiulu, ia po o Minisita foi o le Matagaluega lava lea e pei ona Minisita ai foi o ia i le tatou atunuu, ia ma ia taua ai o se faitotoa ma o se taimi ma se avanoa lelei lea mo ia ma lona auvaa ma lana Matagaluega, ia o le a faaofiofi atu ai i totonu o lea lava soalaupulega, ia nisi o atinae aemaise lava tulaga o malae vaalele, ia e fesoasoani i lo tatou tamaoaiga o le turisi, ia ma tagata tafafao. Ia sa fesiligia foi le susuga i le Minisita, ia po o le a foi sana silasila ina ua tuvae i le malae vaalele faava o Malo a Kalifonia nei, ia o lana tala, ia e tolotolo a laumei lava le tulaga o le tatou faamoemoe tau atinae, ia ae atonu lava e i ai nisi tausaga o le lumanai a le o le augatupulaga o lona Minisita, a o nisi augatupulaga, ia ua maua le tulaga lea e i ai i inei. E pau ane le vaalele, alu atu le vaalele, pau ane le vaalele, alu ese atu le vaalele, pau ane le vaalele, alu ese atu le vaalele. Ia pei o itu lelei ia o lana tuvae mai i inei, ia ma tilotilo foi ma maimoa i le tulaga o le siitaga tele, siitia tele o le tulaga tau turisi i totonu foi o Amerika. Ia, pei o itu fiafia ia o lona afe mai ma maua se malologa ma lana aumalaga, ia a o foufou malaga ai mo ia fonotaga. Ia o itu fiafia ia i lo matou nonofo mamao atu ma taufalo atu o matou taliga, tulou le faafofogaaga a le atunuu, ia po o fea le mea lea ua agai i ai si a tatou mea i tulaga o le atinae o le tatou atunuu. Ia, o le isi tala, ia, o lo o ua agai foi ia fanau aoga i inei, ia mo le amataina o aoaoga, ia amata mai lava i lalo i vasega laiti seia paia lava kolisi ma iunivesite, ia o lea ua toe foi ia fanau i aoga. Ia aemaise foi la, ia o lea ua tapena atu mo le Aso Sa o paepae o le fanau i le masina fou. Ia e pei o mea ia e faailogaina lava foi i inei i lo matou nonofo ma aumau ai, ia i lenei foi continente tele o matou o aumau ai i Amerika nei. Ia o nai tala pupuu ia i mea ua uma ona tutupu ma mea sa foufou tutupu, ia ma mea o lo o talosia ina ia tutupu mea lelei, ia ae tafea i nuu o mala, ia ni mea faale-lelei o foufou mai. O le matou tala atu lea Tiatia ma Leaava ma le faaaloalo tele i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia aemaise le tatou Ofisa Faasalalau i ina i Aukilani. Malo faafetai, lea ua faafofoga manino le tatou atunuu i tulaga foi sa i ai le taligamalo a le tatou atunuu i ina i Amerika ina ua taunuu atu foi le Afioga i le Minisita ma le aumalaga, ia vaavaai foi i luga o upega tafailagi i le matagofie foi o le feiloaiga pei ona i ai ia le tatou atunuu i le Malo tele faapea foi ia ma le aumalaga na taunuu atu. Malo le talimalo, malo foi le silasila i le tatou atunuu, ia malo foi le fai uso, malo le fai aiga lelei, fai atunuu lelei, pei ona matauina ai ua le tasi ua le lua, a ua lasi ia le tele foi o faigamalaga o lo o talimalo ai pea ia o tatou tagata i ina i le Malo tele o Amerika, aemaise foi o le tatou leitio, le aufaigaluega, aemaise foi le pulega, ia ma le susuga i le Faatonu, ia e tuu atu lava le tauau e apogi ma lagolago ai, ia ma faia mea lelei aua le tatou atunuu. Ia malo faafetai, ia ma le tele lava o nai vaega. Faafetai foi o lo o maua atu, o lo o manuia le tatou atunuu i ina i Amerika. E faapena foi matou i inei, o lo o manuia lava ia le toatele foi o nai o tatou tagata i inei i Aotearoa, pei ona i ai foi lenei atunuu. Pau le vaega pei ona e saunoa i ai, fetalai i ai Sagala, ua sui le matou taimi, ua tasi masau mai luma. Ua le o toe tasi i tua, a ua tasi masau mai luma. Lona uiga, o lea ua fai si televave foi o le taimi ia matou. O lea ua lata le 11, ia o lona uiga, ia o le Aso Sa lea na sui ai le matou taimi. O le tele foi o vaega o lo o i ai matou, o lo o pisi i mea tau faauuga. Tele foi alo ma tama fanau o le atunuu, sa i ai le lava i aso i faauuga foi pei ona i ai ia University, ia o taumafaiga ma sailiga o le poto salalau, lea ua faaeaina ai o le latou taumafai. O le faafetai foi i matua i le lagolago ma le apogi, ia ma le nofo tatalo ma le anapogi i tulaga foi o i ai fanau i tulaga o aoaoga i lenei foi atunuu. Ia lea la na matua pisi ai le tele o aiga, ia e fiafia foi o lea ua faaiuina ma le manuia nisi o taumafaiga o alo ma tamafanau o le tatou atunuu. Ia, na nei vaega na mea sa tutupu i totonu o le community nei ia matou i Aotearoa ma le tele lava o nisi o vaega, ia, o lo o faapena ona agai ai, ia, o mea masani ia. Pei ona i ai le aukalepe fale, se vae atu le faafofoga le tatou atunuu, te iloa e le fuatasi la lea tulaga i so o se atunuu, ia, tasi na vaega o lo o malosi tele ia matou. Ia, pei ona ia, ia, ua osofai lava, ia, e le misi le vaiaso, e le misi le aso, ioe, ua oo i taavale, ua oo ai osofaiga, ia, na o le piga o le faamalama o le faleoloa, uli oso i totonu, ia, o le tulaga lena lea ua i ai matou. Ia, ou te iloa, ia, o lo o malupuipuia pea le tatou atunuu. Ia, o nisi na vaega, o mea o lo o mafai ona tutupu nei i le matou atunuu, o lea foi ua tau pau ma laitiiti lava i lalo le matou penisini, o lea ua vaavaai atu, ua tau alu ifo laitiiti i lalo le penisini. E le i iloa na pau tele, si tamai pau lava, si tamai pau lava le penisini a matou. Ia, a o lea lava ua i ai mea tau o le taumigoi, ua taumigoi le penisini. Ia, o lea la ua tau sekiseki atu ai le mafaufau o le isi toeaina ma le isi loomatua. Ia, ma le au fiafia a lau vaega foi e o e feoai i taavale, ia, ma lau ave taavale, ua amata ona ua tau feoloolo le penisini ia matou. Ia, nai tala atu na i lenei foi vaega o le taeao, i mea o lo o tutupu i totonu o lenei atunuu o lo o matou i ai. Ae o lea o lo o fesili mai ia nisi o paaga i lenei foi taeao. I le silasila i le suiga o lenei foi taeao i le tatou polokalame. Fai mai, faafeiloai atu ia King Charles. King A le ala ke kau vaai lo ke kau susue po feo ia ia le tupu. Po feo ia ia. A lo ke vai vai aku le pulou o le toeaina. Sole, o ali sole. Ua maka au kia. O ua vaai i le pulou o le toeaina o keu fugalaau o le o fugalaau i lagataga pei o le tagata ua tapena la sauni o le alu. Se i atoa, se i atoa mai a le toeaina lea oa. Se i atoa mai a lea oa faatulo i luga o lona pulou vaeatu le atunuu faafofoga. E foliga foi lele e pei lava ona e saunoa ma e fetalai Tiatia, pei e tau ataata mai e ua lagona e le toeaina e i ai ni mea o foufou. O le a faagasolo pea le tatou polokalama leaga o lea ua faalogo foi o lau faigamalaga mai o a le fanau mai o e o mai ai ua ai aga fai ai le toeaina ua tatau ona omai se i fai atu sana upu ae tulaga o fanua foi aemaise ia lona fale lea e tu mai tua. Ia, o le vaega lena sa galo, lea ou te tau tilotilo foi le i ai, ae le i aumai foi se tala a le toeaina i ana tapenaga ma ana sauniuniga, o lea ua faafeiloai mai nisi o tatou uo ma paaga fai mai o le tupu o King Charles, faafeiloai atu ai i le tupu i lenei foi taeao. O le a la ke faapea? Ae pei o lau vaai atu i le tapenaga a le toeaina i ona laei, o le faiga o fugalaau i le taga, o le faiga o lona pulou. E le o se koiga, e le o se keuga se kupu o le falalau o singa le mea ua keu nei. Talofa e ngai kua te loto o lo kou galulue ma pugoai ai o pele loto o kou tapuai i le Atua po o kou faafaufau lava. Ioe. Ae o le mea sili lea ua tatou feiloai i luma o nuu i le ea. Ae le o fuafale o le fale lele i tua o maua. Ioe. Ia, malo le soifua Tiatia, ia mapu maia i fale nei. Ia, ia. Lau pule, Ia, lelei. Faafetai, faafetai mo le faaaloalo. Faafetai mo le faaaloalo. Faafetai, faafetai mo le faaaloalo. Ia, o le a tatou mapu atu ia i le lua maota. Tatou see atu ia i le lua maota, tatou te fano ai po. Ioe, tatou vailiili po. Fale po o le a se mea o tapenapena e mo latou ae aua le aumaia. Kope le faiga o le mea lena. Ia. Ke usila ko taimi. Ioe. A uma na tapena na toaai lea ae aua le aumaia i luma o le fale. Leaga ua fai lava le tou mea valea lena e le aoaia ai outou. A uma na tapena aai outou, kope ai i luma o le fale ia e le ma te nofonofo ai ma ma faamalulu ai i le vevela o le mea. Ae aai outou i outou maoga. Kalikali. Malo le soifua. Malo le soifua ia koe le koiga matua. E faatalitali ai le faavaleaga o au e le aualii ia pe o le a se mea o le a. Ia. Malo le soifua manuia ia te oe le koi tama matua. Malo le soifua. Talofa ia te oe le tama matua Tulei. Ia, o a mai o ko mangai ka mai ki le fiu. Ah, o lea o le o fiu lea, e le o le fiu. O fiu, fiu. Ia. Ua i ka lo fai si ka nga ma para o kwa e alu lava i le aso le ngo para o kwa i fiu, ua e koe foi mai. Talofa, ou te le i laloga la lau valaau. Lea ou te le i laloga lau valaau. Ia, lea ua. E alu lau galuega, e le sili ae lau kama i lo lau galuega. Ioe. Ia. O au uiga ngā e ke alu ae kia i si o kama i le fale. Ia, e le ua vaivai, ai longa ko ke o mai e. O lea ua i nei. Se i faamavae aku ka mai. Papa, o lea ua i nei. Se lea au se papa. Ma, e Ia, e ia, ia. ngai soli e ka mai ki le papa. Ai. Ia, tama, o lea ua i nei. Ia, O lea ua i nei. O e iloa o lea ua i nei. Langa ai ka ua kua ia o ko o mai. O lea ua i nei, nga uma loa fai mai lau tala i le vaiaso lea na tea nei e valaau tama, ia lea ua valaau. Ia. Lea ua matou i, lea ua matou i le isi pito o Amerika. O lea ua lea talanoa mai le hotel. Oi, ia o ko ngofo e hotel. O lea na fai malafu le latou. Oi, ia e nganga fai a ia malafu e o aku ma male fai. E fai se mea ko ke o ai. Ia o si kenge o male fanga e fai ngā ruenga ia ma kau si mai ka kou. Io e anga o malafu a ngā e ngofo long ko lua ai koe kiki oki. A ua e fiafia ua fai sau whanau. Ia ale fiafia ua ua leva nga kale koe vai aku i ai. Ai Ia. au mai ngofo la koe o ia malafu ma Ia. male fa Lei e. leaga ka uke le loomatua, fai le loomatua ngofo le hotel leaga e o lea e laku ia i le mea lea e i ai le toeaina i mama'i tamaiti. Aua ko ke o mai, o le le anga le fale o le mango o loomatua. Ko fiu ai pupulu le mea ka o kwa loomatua lea. I loomatua le anga e. E alu alu e kusianga sau le pola solonga mea i male. Ko le mea. Ua pausea uma aku i le mea e masani foi na tatou talanoa ai O ia le aso. ola mai e mo me o se tea i langa tinga sea. He ke kiki le anga e. A whai a koe kia i pau se i sambi ai o aku kia i kia lele ola mai kai ni sea sea. E mangongi a ua o aso fonge o le puaka sea sea. Talofa. I, E su i ai ula. Io e. io, ia, ale ke vai aku. Mai, Ai se me nau se ko ngā mai. ua ko o mai. O le ale ingo le hotel ngā ko ke lala ai. O te pi. O le alu, o le alu i kua. O kua mamao. Ia. A mau ko mai ko ngofo i kua hele o mai luma. O le ingoa, o le pau o le hotel ua maua tamaiti i ngā fuiga faasino mai le loomatua o le hotel o i ai o le alu i kua. Ai. Ia o ka ko mai kua i, ia ua ko ko ngā mea ngi ke o whanga se si o ko ngi ko lea po. O le fale ngā o le fale o le au mea uli. O ia, lelei la, mesi, a le mea sili lea ua matou oo mai nei, le fesili mai tamaiti, le fesili mai tamaiti le. Anga ko o mai ai ma le lei loa aku o ko o mai. Ko whele mai pe ko sa wali mai. Ngau mai le Pan Am. Ia, nga matou aku le, Pan 8, matou aku le Pan 8. Ngau mai le Pan Am. Oi, ia e lelei o ngā ua ko mai le am ai. E ia o vaa o ko i ngā ua e le ingi vaa e whape ngai. E ai me le ngā ua ko mai le am ai ku fi. E ua ko kia mai ma mai le pine anga e ora i ngei so solo solo ai i ngei ma whapi ai ngis. Ioe, le manuia a matou ese le magaia o le hotel, le magaia foi nei sole le tioa ae le toe alu Samoa, ese le magaia o le sole. Ioe, o le mea ngā ua kakau le alu ai a o lo ka alofa i ngei ka mai ki ua. Magaia sole. O si o ua kari a le pipili vai, o le ua pipi whakasi vai. Oi, e tea? Nga savali. A? Ea? O le Ia, ia, o whaamavae aku ai a. I? Umai kupe sikoiʻiga i le taʻotoga o lou. Nga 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 kia kwa loma kua wa pipili a koe ia maskama. A whai nga pipili a kere ia raku. Ka ma ko ko ngai ko raku ai ngā ki ai ki mea. Ai polo ingo ingo i ka mai ki ngā ngā rei ngai ko raku i ngā ai ki ai. Ai a penga e iloa e pipili. Ioe. Ia, mai ki ke le whio vai e mua mau whakati vai o ia le o ngā vai ma ka mai vai. Ea? Ka masalo le kamanga whanga wa e le ia koa koa le le kingo. Oh. E tatau ona vave fai sau mavaega i ka meki manu Ele, ele, ou avanoa. Ia, e le i Salamo vai. A? E le i Salamo vai. O au agasala ngā lea ua faapenei. Ala faafefea Salamo le tamaititi o oe ona le mea. E agasala oe ae faasalamo le tamaititi o lea ua vaai. Ae, o a ngā uiga faapena e. E agasala outou ae faasalamo ai le tamaititi. La e aka, la e aka mai leaga la e te faaleiloa atu la e aka. I, aua e te aka e leaga lau mea na fai i tamaiti nei. Ia lea la ko ia mai lo matua ia i tausiga o tamaiti. Ke alu ia i o e kaso ofu o mangogi mai. Ioe. E te vaai atu o ngā mama'i tamaiti ae sau manga ofu mangu leaga faapena. Tama. Malo. Tama. O le a? Vaai po ua i le taimi e tatau ona fai au upu taumavae. Ngā ala na omai taugata pasese o tamaiti na omai ai. Ae, ia la mavae atu e le i taitai o le o ke ola mo malo. Aua kou ke faamavae mai o le o ke ola. Ioe. Ala na mako aku. O mea ia na e manao e talanoa i te uiga i fanua ma fale. Ngā ala na mako aku, ngā ala na mako o mai o le fai mai o Sagala e. Alu se isi magi fanua i le lagi. O koe ka fao ma oe tue ko ai. Ko kai fanua la koe ai e sol fanua ma mangu la e feoai ai. O, e leai se isi alu ma ngā mea e. Ia lava ko kupe fai ai lau ava o ka. Ae faafefea le mea lea na e fai mai ai e ke manao e faasino i le tama lea le mea e ke taoto ai. Ae ko pe o ke taoto au e o o le fale. Ioe. E le so ngā mea o taoto ke taoto ai le mea lea e loa ai le lomatua. Ioe. Kulou ai mamalu o le au faafofoga ma le aufaigaluega faamolemole. Aua le avea mea a le tatou aiga e le mafaufau i luma o le atunuu. Ioe. Faamolemole lava le aufaigaluega. Ioe, fai atu le toeaina. Fai atu le toeaina a ua magogi a lou matua tupe i gā aua le aumai i luga i le atunuu. Ia. Tuu le tatou. Lea fai mai e kau atu ia te outou ua magogi. Leai, tuu le loomatua magogi ia i tua. Fagu faamagogi e lafo atu. Ia ua o oe ke fiafia i i magogi o le loomatua. Ia lea la fai a e fagu magogi ia na lafo atu lea po o ai a laku na laku lea ma ia ke manao ai. Le kioa a sui le faiga o le kioa a sui le faiga o fugalaau nga ua e mangulo matua mai. Ia vave fea o le magogi o le fualaau le no ulu. E kau ave ese le magogi o le lomatua. Ioe. O ko faaleaga faaleaga le lomatua nga ko aku le inga o si lomatua le whaia ma ko feau. Talofa e, ia lelei. Ua mako, kauga kau pasese nga mako mai ai, o le fai mai o Sagala, o lea ua oo ua e lakalaka foi nga e le koe, le koe laloga se mea. Ia, o mako mai a lea ua fai atu le lou matua, ka pea nga tatou o i o ma le tamaiti o le toeaina la ua le koe laloga se mea, fai mai ua matua tutuli a ua leaga le faalogo. E oo i le vaai ua oo foi vae ua le. E leai, o lea ua uma ona fai au mea faalogo. Oi. O lea foi ua ou faalogo atu i lau tala na pei e te loto vale ia te au. O le tou mea lena na fai i nei aso la a tuli atu outou i aoaoga ae tou o tou pele mapu ma ai Ma muimui oe. Ma muimui au i le nuu. Lea ua tou ese atu a lea ua tau mai e le faifeau tou mea na fai ia te au. Ia, O le a se nga ua tou oo atu i ngā, ngā foi ua tou toe mai tou toe nofo i le fale le Fale maotua. Le hopea o i tua ae le omai i luma. O le a se tala le lou matua? O le a se tala le lou matua? O fea e te taoto ai? A o fea e taoto ai ia? E taoto ai i luga o le faamalu a ou nofo i lalo. Ua lava au i lalo le moega ou te taoto'oto ai lava ma ou talatalanoa ai ai. E tanu nofo oe? E a le mea o le a ou nofo ai ma tanu au. Tou pe ai pea e aua ne tou te omai e taoto'oto ai lava ia au e lago e leai se mea o i ai. Ioe, ae tou aga pea e faavalea mai au. Ua matua e tou te faia nei uiga leaga e. Leai, ngā foi e māngaia. Toeaina, e lelei, ngā foi e lelei le kalaga e fai mai Sagala e lelei le tanu saofai o oe faigofie nga alu sao i luga. Ma e faigofie nga o atu tamaiti ka alo i ou luma ma faainu oe. Ia. E tanu a tanu ai a faapena le alii lea i o manaia foi. Ua o le mea lava lea e le uiga ai faaeteete ia e tanu lava ia faapena. Tanu Ia, ae faapefea suafa o le aiga? O le a se tala e fai i le tama? Ua iloa o le tama lea o lea e nofo ma le gafa. E fai se tala. E ko pe e nofo ai ma le gafa. O le a le mea o le a aumai nei nei te ua gafa ai se isi. Ioe, ko pe pe ngā gafa o le tatou aiga e. Gafa gafa ai pea ia. E gafa gafa ai ai ngā mai. Ioe. Vai lafa lafa. Vai lafa lafa ai ai nei. Ioe. Ae aumai ni tatou gafa pe a maua ni gafa i ngā e. Ae faaopoopo lelei ae, oe. Ioe, ko anga e fai o gafa. Ko anga e sasaa au gafa. Ioe, ngai fai mai foi o ngā ua lua nofo ma le sainga. Ia. O ai foi ngā ua la lua koe kala gafa i ai. Ia kala kala gafa i pea oe. Ioe. Ai ko pea i mau ke ngofo ngofo aku nei. A mo ni o gafa lafo mai. Ioe. Kala kala gafa le pe pa ia e ngā. Ioe. Kala ia mo wa e ai ha oe le i penge o pepa. Leai, o lea ua matou i nei. O lea la matou te i fea foi, i le isi pito o le Iuta. O lea e fuafua matou te o atu leaga lea na fai mai le loomatua ia matou o e le o toe le E le o toe le mafaufau. Ia, o le o toe tutusa foi oe. Ioe. A fai atu le loomatua e palau vale mai, e fai atu lea, a e anga mea ke tautala mai, a ua o tau ave au e ave e le loomatua e kia i le sami. Oi. Ioe. E le tatau na fai le loomatua e tatau na taooto faatasi oulua. Na no fai ai o fai atu le taoto'oto ai o se i uma no'u taoto. A la e le ma taoto faatasi. Ioe. O ai o oulua e muamua? A ia la fesili mai o ai e pule i ngā mea. E kuʻunga mea ia o le a muamua ai le isi ae mulimuli le isi. Ua pepe lo. Ko pei a muamua ai a muamua. E kakauanga vave ngai loa e le tagata mea o vale alo. Ia uluanga ngā mea e solomua ia o kou. E vakula E vakula pai mo. Ngai loa e le tagata mea o vale alo taimi. E vakula pai mo mua pe kau fefe ko. Are la ke ua kuai mai ia au kou mea valea ia. Ae me e karangoa o kou kou kai. Io. E kalo vai si koe inga. Io. Papa. Papa. Aua le lia se papa la e kai ngā papa la e au mai kama. E va kun ko papa. Leaga e ke manatua, na o ka mai ki o, o la e lau ke faalaua oe i le igoa lea. Ia. Le igoa lea. Ia o au se papa o le a fai ia. Ia o oe anga e o ka maiki i le taimi na o ia ia le igoa papa, papa. Ia lea la ua papa mai ka maiki a ngā foi la ua o sui. Aua koe valaau o papa e. Mai a baby. Valaau mai lo papa lava. O papa la lava. Ai o ngā ua pese foi e papa la la papa pa. Ia ngā papa ia ne i ngā ma papa foi ma ko i nei. Ngā e fai mai malaga. Leaga o lea e manatua foi papa. O le tatou aiga, e tele le gafa. Ia. E ua ona fai se tala i le tama, a o faafofoga foi le atunuu. E le iloa po o i ai nisi o tau aiga. A oo i lou taimi mulimuli, ia o la e omai nai ou aiga e iloa oe o le tagata o. Mana'o ai sau se isi i lo'u taimi mulimuli. Ko pe mulimuli atu ai a o kou i tua, o alu au muamua. Ioe, muamua au ia pe a muamua ae mulimuli atu oukou. E se mea a kou mulimuli. O le a la le faiga o lou aso? Le a se faiga o lou aso? Fesili i le Atua. Fesili i le Atua po o le a le aso ou te alu atu ai, a o le a le taimi, ae pe faapefea ona fai lou aso e oukou. E toe mafai ona ou faia se aso pe a ou oti. O le mea lea e liga fai atu le toeaina, aua o lea foi na fesootai mai tama i o, se i uma foi fai mai se tala a le tama lea. Ia. Fesootai mai tama i o, fai atu, o le mea lea e i ai, ua talu lava ona faataotolia le toeaina, na o le tatalo lava, a o le mea lea e maua ai tatalo, e tatalo atu faalogo atu pei ona tamu foi lele. Loiga le alu seoli le Lona uiga e tau mai ai i ina o le ogaumu. Tau ai loa ai e tumu ia. Ka uma ia i ngā foi le le kalo kakalo, o le koiʻiga ia o le makamaka o le o ngā umu. E kakalo au ai mua ai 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 o, se vai ai kua i ngā ui. Ia lau ai loa le tagata la ngā sala. E alu ia. E le faapea kakalo au ai mua ai oe. I, longa uiga a faapea. Papa, a iga a vevela au kakalo iga e le o faalogo mai le Atua iā oe. Ai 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 silafia e Atua lau kakalo ma lau kakalo ma mea uma au. Ai o ngau e oko mai ni lau kalo e kalo kalo ia i le Atua. Io e. Ai Kalo. E a lele ua kou o mai, o la ke ia ua kou o mai whaamavae mai a o leo ke ola. Ia, ngavili mai le ngavili mai le tamaga o Sagala e fai mai mo ke o atu ua e le o toe tutusa lou malosi ua fai lava ma, ma faaletonu ua kafe ou taliga, ia e oo foi i lau pupula ua le o toe lelei. Ioe. E oo i lau savali ua le fealofani ou vae. Ua aoga foi lena, e sili le tou Ua o mai. tele le pepelo o lenei tama, ia lea ua kou mai nonofo mai i a, o ke mavae atu la i nei, e ke mavae atu i nei. Ia, fai mai o lau savali ua le toe fealofani ou vae. Ua ae le isi vae, le isi vae. Ia o ngā e o solo a vae o wha, o whaitete, a le au ke ngofongofoa mo ou vae. Kalo whae. Ia le le ngā ua kō mai ma kō vae whakau aku ai ngisi kapu vae i ei. Ia, fai le se kala i ai si au whāngau, fai le i ai sau kala, si au whāngau, fai le i ai sau kala i ai, whaonga ai lo lakou o mai mamao. Ia, e le whaonga ai lakou o mai, ua ai e kerengi a lakou me whio ai ai. Ae ua lelei, o ngā ua kou kaungu mai ma ngongofo whaalelei ngā ngi ke ua kango wale se si a o kou. O aso nei o aso le pongisa e ke ia o kakai aku foi o kou te mea. O mea uli e leanga. Io. I. Ae o eleele ma fagua ngā ua e kaofiofi i ngā ma gafa o le kākou aiga. Kago a oe fai ou gafa. Kalakala gafa e ai ai ngā. Ia a lea foi kala gafa aku i nei a lea kama ma langa whāngau. Ioe. Ioe. Ke lelei a le feoki ai o la sala lau fulolu o kākou gafa i. Ae maise oe le ngāngā e sola kua e whaiwhai gafa i ngā. Ai ai ngofo aku. Kano Oi, Ai pa fea kama makukuaga i ngā. Ai pa fea kama makukuaga i ngā. O whai keke ma, ai pa fea kama makue ngā o whai keke makue la epa. O le a foi e kalakala ngā whāra ua i nei. Ioe. E ke le lopo ua fia se pulu ngafa ia ua i ai. Ioe. Ae a kele ni ngafa i ngā lafo mai. Ei whamakala le ei pe ko fia ni au whāngau i ngā i ngā i ngā whawhinge kou ke whioae. Ia, lea. Ai a mau ki ngoa o ngā ua keleanga i au whāngau, karo whai si kama kua whai whāngau. Ia, lea foi ngā mafe kau i ma le a foi, ma si au ko rumba o mua e kele i sola ki ngā, lea foi e momoli mai a lou faanga i mau ke whaiwhai mea whakasi a o mako i o New Zealand. Oi ngā kou Ia, kau. Ia, ngā mafe kau. Kau i ma, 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 ma se whinga ngā musika. Ia, le ngā mafe kau, oi, wanga ke loa ala ngā ingoa musika. Ia, ngā pese a o, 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 moea ngā musika. Ia. Ia, e lelei ao ao ai ka maiki. Ia, o le ae mau mafe kau mea musika. Ia, wa Ma, ia, ma, ia, ma, ia, musika. Ma whai ke ke le kārengi e whinge o le pese a ma ka Ia. ka ma. Me, oi, oi. Me whai ngā sola ko tamanga i ngā. Ia, o le ae ngofo ngofo i o kafa kafa ma fue fue silo makua. Fue fue aku i olo makua o ngai. Mai o ngā maka. Pa uma kala i o langa o la e whakari le kama i makai o mawhangua. Ai maise le fale le i kua. O le fale le i kua ia le, o ia maki ka o koai. Oh. Ka oko mai ai e le sikala o ngofo ngofo aku le o ngā mangawa o le fale. Ia, ia, e sau, ia, ia lea kama ia ngofo ngofo mai le si piko o le pou o le kala o le loo makua. E whaawhea le, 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 le kūlanga o le ia o le afuelo a, a inga. E whia ngā ave e ngā mea o e lo e loo makua e le i whaafua. Ua ko ke whai pulo ua le au whai ma le au whaafofonga whamolemole. O le wahine ua mangongi. Le ie le whai aku ai o le ie a ainga. I whingau hoi le kaimi a le lei o ngawhai o saukala i kamaiki ma keinge o lai whaalongo. O ai e whai a le ie o le afuelo oe. Ae. Le afuelo o oe. Ku'u le loomatua ia o le afuelo o oe lea e fia mana'o i ai tama e faalogo i ai. Le fiu. O le fiu. Ea. Ua e faalogo mai. Ia, le ua maua atu, le ua maua atu. O le ia o le afuelo. Aua Ia. kou kaliaina. Ia, e fa ai se isi o outou. Ae a mai a tauga faaafu ai o le loomatua, fai o le ia le ufufi ai le loomatua pe a uma ona elo. Tulou lava le au faafofoga ma le au faigaluega. E, ke o ka tautala i nei mea ona ou tau mai fua nei mea o afuelo ma isi mea ia. O mo ia o faamavaega e le o ni ia ni. Ia. A faaafu a loomatua e le matua. So e keke'e la. Keke'e, fai ai e o ma lakou ia ngā E le fia elo se isi o tatou. E anga elo ai se isi o takou pe a keu. E a ma, e a faafefea. O ai na faia le ngā tala e mai le mea ngā o le afuelo e. Ia, le ala O le e keke'e le kia o le afuelo. Keke'e le ia Taofi mai mea ngā e fai atu ai le toeaina. Le fiu. Ia, le ua i ai, le ua taofi, a le na fai mai asi le matua le nei o musika e avatu faafu. E avatu faafu magogi o toeaina. Ai, a mai ngā mea sulu o la tele le whāngau a le tama la i o. Ave e sulu ai tamaiti la i o. O ngai foi ko kele lau whāngau a mai ni mea sulu sulu ai ai oe ma tamaiti. Ma avatu e sulu ai, ona lo makua le le kamisalo kangu e leai se lavalava. Ioe. E mai ngai mai la le afuero ngai ufufi ai lo makua le. A ko wha le ko ngunga kele ko kele. Ae ia, ngā ua manino mai faamaumau mea ia e fai atu ai le E toeaina. le kalia inga e sesi le mea le ngā o le afuero. Fai Ia. a le makua ia ua elo a ko pe e a whapulou le ia o le mavaega po angisi e au mai. Ia, ma mea sulu o tamaiti. Ia ma mea Ia. sulu ngā mai ko kele ngisi o i sulu ai. Ioe. Ia, a oo loa lea i le faamakua. Ala ala si makua ua makua. Ia. E se anga Ngā e whamakua. koe maualalo o le ua makua. E o au ingo ngā i e. Wako whavarevare a kere mai whaingo ngā mea. A mai mea ngā whamakua vai ai ave o le ua makua lo makua ma ua mangongi lo makua ma ma Ia. kang whapenga lo makua. Ua e maua mai se pili mea ia e fai atu ia. Le ua maua atu. Ae faafefea pe la. Ia, E mea le fai atu ai lepo ia oe. Ia, e la le faiga e o oe, e sii pe ave se taavale. E Se ke manao kalofa. e ia ua mamao le falesa. La e fai Ia. mai e Tai e ave au le solofangua. Anga ave ai. Ai angisi. Ia ai ai koso e lang fangua le. Ah. Ua le ave au whapenga e kua au le kanga ave ai o le falesa. Oh. A le ngā foi whai ai kongo le whare oki. Longo winga aua le whaia so pusa. Ah. Kua au le kingkanga. Ia, Ia. ngā, E ka mawhai ngā mea aru ai ko kupe e lese. ko whaafonga ia i le kama e ko le alofa. O le makua Ia, alofa. Ka e roa kau se si alofa pe o lo ka alofa. Aua ke kangi. Sai, aua ke kangi. O le ka La pe matou- mai lau whangau mea uma. La matou loko vaivai atu. Ai mai pe fai so pusa wa ku kau au le kanga. O anga aku ai ngā e fesili mai a ke au a le rau o whaku ave au le kanga. Kua Aua ke- kua ave i wharsa, pea ko manga Aua ke ave i kangi. wharsa. Aua ke Ai kangi. ave whai whai hoki. Whai whai hoki no ua. E alofa i si au whangau e o mai mamao. E o mai mamao mai leo ngo foi o ai leo mai lai nei. Se whai aku ai ko. O le mamusu ai o mai ke ke uma mai ka miki le lua langoa ke malo makua. O le langoa, o lango nga mai Australia, lele ai whea lo ai mai lo makua. Kua me ngo foi nge aua le Australia mai ai lango, ia leo ngo mai mai. Ua e kaofi mai a pili mea ia e whai aku. Ia. Ioe, le ua maua atu, le ua maua atu. Le ua maua atu. E whiu. O whiu, e le o le whiu. Oi, oi whiu. O le whiu ngai au au kafa. Ia. Mai i ka mai ki ngā whiu whiu ma whiu e aua ngai whaia ngā meo mo meo o Whai e ke le mangao e vevesi lo waso. Ke le mangao e pisi e fua o kou ma kere Pisa, e kaukala. pisa, pisa. Ia, le ai. Mangao e pisa. Ia ma Ia, whai a pisa e sau. Ma ngunga e ora. Ia. Le la vaai po i le la kula i le waso. Magai foi ae so se si O e. ai e whaia lo waso. E whai unga e o kou. E leai se isi e tuulafoaia i lou aso, afai lava tou te musu e fai le aso, ia, tuu loa i le faifeau. Ia manaia. O le a le ekalesia e ke manao e, fa, e, e faia lou... Se o mai uma ekalesia, o ai a ekalesia o ia lo, o i nei, o mai uma, e oo foi ekalesia ngai Niu Sila pe a kou manao e aumai. Leai ma se ekalesia e manaomia oe ua leva ona e sola. Ia ua lea la ua maua i i o le toeaina nei o so o se alaalafaga. Mea nga lelei ai le tausi ekalesia e. So o se alaalafaga. Kai lo ke kau aku loa o mai uma ekalesia e. Leai ma se mai mea. Pau le se mai mai o mai ngai faifeau finau ai po po ai o le mamoe. Ia ale o se mamoe, ke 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 ma o se mamoe. Ka ngā mea i le se ekalesia, alu i le se ekalesia. Pe ngā uiga o le kapa lea. E leai lava ma se faifeau e fia tagua. Nimo le ekalesia, e so o se ekalesia, e so o se ekalesia lava, so o se fai, so o se auaunga foi e alofa ane i le manino o le tagata kaa. Ia, lea ua ou manino suafa o le aiga. O luma o le fale. Ua e silasila atu papa, ua e vaai i le pou foi lele lea sa sisi ai e oe le fua o le Malo, lea i luma o le fale. O le a le tulaga o le mea lena? E fau ai i ina lou... Ave se isi e sisi ai. Ave se isi o kou e sisi ai ae ou te le i taoto. Ioe. E le fiu. E le fiu. Sisi ai sona gafa. Ioe. Aumai se isi gafa i ina e sisi ai i luma o le fale lea. Faamanatu ai e tatou aiga. Ioe. E tau atu ai o se aiga toatele. E a mai tau pou la o le fale ia. Toatele lau fanau papa. Toatele lau fanau, toatele lau fanau. O fanau a le papa ia. O fanau a e ai luga o papa ma. Papa papa ia ina. Papa ia. E foi lau faasoaga o taimi foi lea na auai mai ai le atunuu e fai meaalofa i le au. E le tutusa ma le taimi e auai mai ai molimau. Aua ne i ai se isi e molimau. Ke faalogo lava lau molimau ke ala ea ai vae. O ina e toe faamanatu ai lau ai tagata i aso la. E laki, e laki ai e se se molimau au ua leai ma se se malamalama ia ua leva ona e sola aku. I, pau a molimau kau ke faalogoina i le aso ua make ai. Ia, e vaai au i le tagata ou te faalogo ae fai mai ua make ai, ou te alu atu lava faamake le po. Ioe, mea na e maua. E faavaisā oe pe a ina ia aua ne i efe Ia, manaia nga faavai aisa. Ha? Faavai aisa. A? Faavai aisa oe pe a pe a o lou taimi. Ma kou omai lea koe feigu ai. Aua kou ke faaisa au, aua kou e vevela loa le mea kou koe ae koe igu lou leaga. Tai e kua au totonu o le se kingi kaga ave ai tiaʻi i tua i le falesa. Manaia foi nga. Fai so'o pusa. Ia lelei kua kua le tama nga o Sagala. Ia, e lelei, ae vaai le mea le ie nga o le afuero e aua le faafua ai au. Ia, nga la avatu e teu Sagala le ie lena. Ia. Ia inge ke foi ua tangi mai lou afine le o gumi a pe e faaaoga le ie. E ave i fea gumi? Ia Faagumi. Ia, e avatu foi gugumi solo ai ai o ae le faaaogaina i. Ko pea ai e aua ko talia le ie ngā le Ia. Fiu. Fiu. Ia, ia, ua lelei. I, o Ua lelei Kulei. E simā lou fanua pe pe paepae maa. E simā ia, ngā e pau ai mea o le lafo i lalo. Oh, ia. Ia. Nga le kagu ai o ngonge ma kui ai palapala, a. Ia. A? Kui ai o ngonge kagu le palapala, le palapala. Ia, a kau ke o whaakasi ai ai. O i ngā foi ae e whaaifo ai ma whaeee ai ia solofanua i luga o le mea nga kau koro. Ai vai lau solofanua nei le nei ke ua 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 uki ai ko ua a kia i si mea le sami. O ai le ingoa o le solofanua e... O Popi. E feseli so o manga loa o Popi le ingoa o le solofanua. Popi, o ai le faaiu? A? O ai le faaiu o Popi? Popi. O Popi Popi. Oh, oi kai le lei sole. O solo vanguanga mai e si koiga i aso la e ko ki ai nganga. Oh. E fia pese o le faigalotu pe afai? E whaka uma pese ku pese. Vale ala mai ama le lo pingangalo. Au ale o yuangi pese loku. Ioe. Usuale pese ngai wha maria ai le le. O lava le ala mai a e whaiu i lea. Suru ia mau mai pelo ie. Ia, ioe. Ia ua ngai ko ke ilo ale ko inga asa ua le wharangu a kuku mai a whapera. Ia, ngā, o mea ia ua mangingo. Le ua mangingo. Ka ko so aku i suafa. Suafa o le aiga. Pa fele, suafa lea o a fele o le pepe. Ave ma o kou. O le a koe suafa ia o lea la uoki. Ia. Oh. O ai la o kama ua e le ko 17 kama ko 32 kengi. Ia ave uma ia o kou. O fou mai. Ioe. Aua e whasafua, e fafo whasafua ia o kou suafa. O le. Ia, malo. Malo. Pi e whamakai al kamala o le fiu. Ia. O pi le fiu la. O le fiu pi. O le fiu pi. Mua mua ronga ngō kau le lea. Ia, e. E fiu. Ai magai anga. A le la mako sau ia ku sisi kaimi. Ia ua foi ia ko saunginga o le kama, ia ai magai au ke funga la au, au funga la au lava nga e kongi ia ki le kaimi ke mariu ai. E kakala sou langi. Ia. Kakala ia o kou le langi o le kua. E le Kakala le langi o le, o le langi o le langi o le kua kau ke o ia. E le kakala. Ia, e le kakala e le kua se langi e langa i kanga sala. Ia, e le I. E le ngi langi e whaia ia ke au. E fefe kakala le langi. Ko manga ko ke o le langi ia vavenga o ko o kinga ko ua ko ua. Ia pesisi ko ua te mea. Kua fefe asta mai te kakala le langi. E whai ama ka ko kako e au whaingaluenga leanga o le au whaingaluenga mai ai manuia. Ia. I. Ua le iloa lau whaingaluenga whaavasenga se loku ngai ke loku. Aua ko ke pule le ngā mea ko anga e o le loku. So se loku ai aru iai o le loku. Ia. Au ngā mea uma i le alii. Aia manga kua le alii i le kaeao ma le afiafi ma le pō ma le aoauli pe a ko ke kei ae. Ia lelei. Ia fai sau faafetai, fai sau faafetai i ngai fafine gofo kange ma ngai kamaloloa faiava manu o la e faalogologo mai le latou tausiga na fai ia oe. Ua ka le iloa le toatele o fanau a le la tama ma ona toalua ua ka le iloa. Ia ae faafetai atu. Faafetai ae i ngai o kou taitoalua ngai kou ke o pogisa lava i ai. Ioe, ki nganga kouluanga ae kou ke le fiu ae fai ki ngā mea valea. Ioe, ia faapena foi oe. Ia oe lea ka ke koulua. Ia. Ioe, faafetai i ngai fafine nganga e maua ai ngai au fanau ma. I, ai ala kama kua. Ai ala kama kua, ia kula e pa. O lea ua uma ona faamaulalo i ai. Ave foi ai le faafetai ma. I. Ia ma faamanuia atu ia Savea ma ngai tama ngā e. E aua le omai pe a kau atu a. Ia. Ua e malaia. Ia ma si kama o Kavai ma ngai kenge ngai ko ke galulue aua ke whaakirikiro i ngai kenge le fiu. Ia ua mākou ngā o kamani ia mau ke galulue le kenge. Kalu ai le mea lea whai keke o leo mai. Ia mau ese aku ai a ma ngai kenge sa mākou galulue, ka alofa. Ia lelei. Ia, malo, malo lava e ke toʻiga, leaga lea ua oo mai le taimi e omai le isi au vaega lea, ia la makou o. Ia ae faafetai lava mo lenei aso, me sili ngai manuia o le toʻiga, aemaise foi le kama lena i ou kafa. Ioe, ae o mai i silo makua ua leaga le kino. O. Ioe, o ae aka wale i ole whanga mai le vai e fufuru ai silo makua. Ae lelei ngai ngai kama ngau sangala ngake fesoasoani i le loomatua e fuafua i le loomatua. Ia, e faamalulu atu, faamalulu atu ona o lo o i ai ia le isi au polokalame lea e tapena mai i lenei foi vaega o le aso. Ia, lea ou te faamalulu atu ai le tatou vaa vaa seelua. Ae ua manaia lenei foi taeao ma le tatou fesootaiga, maua foi le ata i le tatou atunuu. Tele o uo ma paaga lea e momoli mai le latou agaga faafetai, ia, ma le latou faamalo foi i lenei polokalame o le ata o le vailaau sili lea ona taua, aemaise lava nai tama ma nai tina. Tele foi o uo ma paaga o lo o momoli mai alofaaga ia te oe Taavao, Taavaomalii, ia, nai tama lava ma nai tina o lo o matou feiloai i totonu foi nei Niu Sila, o lo o momoli mai a latou alofaaga, ia, ia te oe foi le toeaina, ia, tulaga foi o faafiafiaga e pei ona i ai e tau le faailo, la ua silafia foi e nai o tatou tagata ma le tatou atunuu, tulaga o le taleni ma le meaalofa pei ona ia te oe, ia, o lo o e faia lava lenei faiva, aua ia le faafiafiaina o le tatou atunuu, ia, ma le agaga o le faafetai, faafetai atu i le tofa foi ia Sagala i le lua vaa seelua, i le tautaiina foi o tatou polokalame i lea aso tofi ma lea aso tofi, ia, ma le susuga foi i le Faatonu, le afioga ia Tuilaepa, faamalo fai o le faiva, pei ona i ai lenei polokalame ma lenei fesootaiga, faamalo le saili malo, malo foi le silasila le tatou atunuu, aemaise o le momoliina o lea foi feau taua ma le talalelei lea i totonu o aiga e faafiafia ai ia i latou o lo o feagai tiute ma galuega, faapea foi le tapuaiga a le aufaigaluega a le Atua ma o latou faletua, ia, faapea foi nai tama ma tina matutua. Ia, faamalulu atu, leaga o lo o i ai ia le isi au polokalame lea e tapena mai, ua vave tapena mai. Ia, ae o le a se tautua tietie ua le tautamalii i le tatou mafutaga i le aso. Ia, faamagalo sou leo vaivai, ia, ae lafo atu ia le lua vaa seelua, ma momoli atu o alofaaga le pulega ma le Radio Samoa ma le aufaigaluega i le susuga i le Faatonu, aemaise foi le tatou aufaigaluega atoa i le siufofoga o le taeao fou i Amerika. Malo le tautua atunuu, manuia faiva alofilima o lenei foi vaiaso. Ia lafo atu ia le lua vaa seelua aua le faavaeina o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Manatu foi e le toe faaloaloaina sa matou upu ma sa matou tala. O lea lava ua uma ona e aumai le iumaeaina o le tatou mafutaga feiloai ma le tatou feiloaiga foi ma le atunuu faafofoga i luga o peau o le ea ma tatou faamoemoe mafuta i le tatou polokalama. Ia ona manatu lea, ia tatou ave ia lea i uta o le agaga faafetai foi mai le Faatonu ma le tatou auaunaga i inei, ia ona o le saunia pea e le Atua o avanoa e pei foi o lenei aso, ia aemaise lava o le tatou vaa seelua, ia o i ina i inei, ia momoli le viiga ma le faafetai i le Tapaau Sili. O le mea lea, ia ua manatu, ia tatou maea e tasi ia i le vagana ma le fetalaiga Tiatia, leaga o lena e te nofo ai Olo, momoli atu alofaaga tele o le Faatonu ma le leitio foi a le siufofoga o le taeao fou, ia i le susuga i le Faatonu, aemaise foi o le taupulega a le tatou leitio faasalalau i ina i Aukilani, ia aemaise lau fetalaiga ma le faamoemoe o lenei aso. Ia o le matou tala lea, tatou ave ia i uta, ia le atunuu ia ui magalo foi ia faaletonu o le tatou polokalama ma le auaunaga i le latou faafofoga. Ia o le matou tala atu lea, manuteleina faiva o totoe o lenei aso Tiatia, matou alo tele atu, soifua ma ia manuia. Soifua ia lua vaa seelua, alofa atu Tauvaamalii, alofa atu Sagala, alofa atu le Faatonu ma le aufaigaluega, soifua ma ia manuia. Ia, soifua. Ia, soifua ia. Aua o le faatuatua, o le finagalo moni lea o le Atua. Aua ua alofa mai pea le Atua, ia, ma faafualoa lou soifua ma so matou ola. Ia, ae fai mai aua le vevesi, ae faatuatua. Ia, ona fai mai ai loa lea o isi upu mulimuli ane, ua tatau ona e iloa le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili, ia, mo oe ma au, ia, o le Samoa. No. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou au faafogafoga i lenei taeao ma e mafuta mai luga o le tatou polokalama, ia, amata mai lava i le tatou atunuu pele i Samoa, ia, ia Tutuila ma Manua, ia, o Aunuu, ia, tatou faasolosolo mai ai Upolu, ia, o Manono ma Apolima, ia, seia oo atu lava i le motu tele i Salafai, ia, outou uma lava o mau faafofoga mai ma maua mai le tatou auaunaga ma le mafutaga foi sa fai nei ma le leitio, uso a leitio faasalalau mai Niu Sila, ia, aemaise foi outou uma o faafofoga ma mafuta mai Ausetalia, Niu Sila, ia, Hawaii, ia, o Kanata, Falani, ia, o fea lava tafa eseese o le kelope o lea lava e vaavaai atu ai i luga o le tatou page o lo o outou aualofa ma faamanuia mamao mai ai, ia, momoli atu le matou faafetai tele. Malo tapuai, ia, malo foi mafuta mai. Ese le matagofie o le tatou atunuu, ia, pe afai e tatou te faaaoga tatauina nei avanoa ma nei auala, ia, ua saunia e le Alii e tatou te mafuta ai, pe na e na faapenei na ona aso. Alii, Moe, moe. Peter, Ia. tau ona faafetai o lenei ua maua le avanoa, matamata atu i foliga lalelei o le tatou atunuu e ala i a latou page, ia, aemaise foi o saunoaga faamanuia, ia, ma faafetai mai, ia, ma faailoa mai le tulaga talisapaia ma le agaga fiafia, ia, i le tatou auaunaga ma le tautua. Ioe. Ia, ua o le mea moni lava Sagala e, a le fiafia le tagata o lona uiga o le a tupu ai ni mai i le tino. Ia. Atoa ma le mafaufau. A ia te au lava ia ma lou talitonuga ma le taleni na aumai ia te au, o le faafiafia mafaufau. Aua a le fiafia le tagata ia, o lona uiga o le a faanoanoa te i ua tupu ai le pisa i le isi taimi. Ia. E sau le tagata o la e faanoi mai, fai mai, e, alu i fafo mai le fale. Ia. Ia, aua o uiga na o le mea o le tagata e le o mautonu le mafaufau. A o le aoga o le polokalama lenei e oo loa i le taimi o le alu atu ai, fai mai, ki loa ma le laau, ki le laau leaga ai ua omaia i Sagala ma Petelo. Ia, aemaise le Tiatia. Le afioga i le Faatonu, le afioga ia ia ai foi lele ia Tuilaepa, ia ma le uso ia Tiatia mai foi i le la itu o le kelope o lo o latou galulue ma tapuai mai ai foi i le tatou itu laau, Ioe. Pito laau. Ou te talitonu alii Peter, o le mea lea e tatau ona malamalama i ai le tagata. taua faatasi ma i latou uma. O le faanoanoa ma le pologa e le o se mea na afua mai ai se isi mea. Na afua ia tatou. O le pei e uiga, o le uiga o lau faapipii atu, se i toe tulituli laitiiti atu lava lau saunoaga lea na faatoa uma nei. O le olaga o le tagata e tatau ona fiafia. Ioe. Aua la a faamatalaina pe a faapea e fesiligia o le a le mea e lelei ona fai mai o le olaga o le tagata e fiafia, o lea e tele mea o lea e feagai ma le tagata, mafatiaga feagai ma le tagata. Ia, o le mea la lea e tali ai. Manatua foi, na uma loa ona fai le foafoaga ua silasila atu le Atua ua lelei mea uma ma ua matagofie, ona faatoa fai loa lea o taua. Ia, e sao. Fai loa lea o tatou. O lona uiga, o le amuli fai tatou, ua silafia e le mataisau o le na foafoa ma le na ia faia mea, ma tu faavasega mea, ma faataoto mea, ma paepae mea sa fai mai le molimau a le Kenese sa soona nunumi. O le molimau lea a le Kenese. Le lalolagi soona nunumi na i ai. Na uma loa la ona paetafola e le Alii ma mea uma ma tuumaioio ma tuumatamaga, e le aia, e le sopo le sami i le eleele matutu. Mea uma, na uma loa, tuu loa i ai ma tatou. O lona uiga o se fuafuaga e le gata ina matalasi ma matagofie faavavau lona fiafia ma lona saoloto, na fai e le Atua tatou e tuu i ai. Ioe. O le pologa la ma le tigaina, o le mafatia ma le tagi ma le oi auē, o a uma mea ia e i luma mai o lena, toe fesili lava tatou ia tatou, o ai na faia mea ia? O tatou. O le mea moni lava sa gala avatu le fesoasoani ma le saunoaga. A tatou mafaufau i le taimi na pologa ai ia Isaraelu ia Aikupito, e le i fiafia le Atua. E le i fiafia. Fai atu loa ia Mose, alu e aumai lou nuu ua ou faalogo atu ua tigaina ma mafatia. O le vailaau la lea. O ese mai loa ma le nuu, maua le fiafia. Ae omai foi, toe muimui foi se tama o Mose. Ae le o Mose e ona le faatonuga o le Atua na avatu Mose e aumai ese mai lona nuu ua faalogoina ua mafatia ma tigaina. O le fiafia la lea, ae toe omai foi toe fai upu faapena i se tama o Mose, i se auauna o Mose. Tulou. Tulou lava le aufaigaluega pe a outou faafofoga mai ua sese sa tala leaga o au e le i lelei se aoga. Ae i lau faitau i ai ma lou talitonuga, a maua e le tagata Samoa le fiafia, o le matua umi o lona soifua. Aua foi o le a feosofi uma mai musele o le tino i le ata ma le fiafia ma maua ai le alofa. Pei ona ta vaai atu nei i tagata ia o lea e faamalo mai, faafetai mai i le ta polokalama. Pei o le susuga lea ia Pepe Lee lea e tuu mai. Ia ma isi nai isi tuafafine ia lea ta te tilotilo atu ai leaga ua mamao tele lata vaai. Teine o Marafilo ma Ropeti Talia. Nai tagata nei o lea e faaali mai lo latou agaga fiafia i le ta polokalama lea e fai atu nei. Ia ae faamanuia atu foi ia te outou i le tou tautua faafofoga. Ioe. Ia ma le tou alolofa mai foi i lenei polokalama a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi lenei itu o le sitete o lo o matou nonofo ai i LA California i Long Beach. Ma le faaaloalo, malo lava, mea sili o lo o maualuga le masina i le tou nofo tapuai mai ma le tou faafofoga mai e tou te maua ai le malosi. Ki mai pea lau laau ia solulu uma. I le taimi lava lea o le 2, ae se i e toe faalogo mai foi i nisi mea foi e faafiafia ai lou finagalo i lea vaiaso pe a aulia atu i ai se ola ma se malosi. Ae faafetai tele i le tou agalelei ma le tou fesoasoani mai i le tatou polokalama e maua ai le soifua lelei ma le soifua maloloina. Ia te i ai a o lau Na, matagofie le fesoasoani tama. Matagofie le fesoasoani ma le faalautelega foi o le ta molimau ave i le atunuu. Moe, moe. O lou soifua ma lou nei ola ma lo tatou ola, ua uma lava ona faia e le Atua. Ia silasila foi pe afai e toe faaalualu pea se tatou tala ina ia pupula atili pea le vaisua lea sa tatou talanoa ai ma tatou faasoa ai. E a taua e valaau faigata ma puapuaga ma le pologa ma le mafatia, ae ua uma ona fai taua e le Atua i lona finagalo ina ia o ta ola manuia, ta ola fiafia. Moi. I le taimi lava lea e tasi, o le Atua foi na ia toe saunia lava e le Atua lava ia te ia le auala e mafai ai ona o ta iloa o le taumua o le ola na fai ai e le Atua lana tagata ia maua le fiafia. Moi. Moi. Lea na toe tapena ai e le Atua ia lona atalii foi o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ioe. E toe maliu ma faalavaau ma puapuagatia. Ia, ina ia totogi lava le mea lea na o ta anau i ai e ta te fia maua. Ia. Aua o taua na o ta tagi alao i ai i le mea e ese mai i le mea ua uma ona fai mai ai o ia o lo ta tama, o taua e tuaoi i i. Ia, e tatou te le leaga o le Atua ia o le poto lava ia. O le atamai lava ia. Ae pei o le mea e alai ona fai le tala, leaga ua tele tagata ua mapuoi i le fai mai, e, ka le lava lenei olaga. Ioe. Ua tele mea faigata o lenei olaga, puapuaga o lenei olaga, ua oo mai le a, ua tele le a, sili ai le a, sa sili ai le a. Vaai, o le tagata lava lea na sese, o le tagata foi lea na tagi alao, o le tagata foi lea o lea ua toe anu, ia, ma toe faitio, ia, o le lalolagi lava la lea o lea e tatou te i ai i le taimi nei. E lalolagi lava lea lea e numia faatasi ai tatou. O le lalolagi ua mau le taimi ua atamai, ua mau le taimi ua faaūū mai, mau le taimi ua faasisisi mai, ua faale faasagasaga lelei mai, ua ese lava le faiga o upu ma tala. E faapena le uiga o le tagata. Po o le soona velo mai, velo sa'i lava upu ma tala ua le teuteua ma le tuaoia. Ioe. Ia, ae emo ifo lava le ata. E i ai lava le vaipanoa e uma ona tapena ai e le Atua e tatou te toe nonofo faatasi ai ma tatou tilotilo le tasi i le isi. Sole, se leai alii, e le o le Atua lea e mafua ai mea nei. E leai, o tatou O le pule faitalia ua aumai ia te oe e te filifili ai le lelei ma le aga. E te filifili ai le filemu ma le vevesi. E te filifili ai le faalelei ma le faaleaga. Ai Dan, ai Dan, malo, malo lava. Ioe, e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Pei lava le tagata o le mo le matagi. O le taimi ua malu, o le taimi ua sau lava, aveese le fale o le isi aiga. A oo foi la ina malie le matagi e malolo, malolo lelei lava lea ma filemu. Ae a oo foi ina ita, ae se o le sau lava le tama faaleaga mea uma. Faapena foi la le soifuaga o le tagata. A oo ina le fiafia le tagata, ia tatou vaai nei i le tala lea e sau mai Samoa, ua maliliu isi ua faaaoga i ai laau malosi, o isi ua afaina i le agaese, tulou. Ae e faapena uma le uiga o le lalolagi nei o lo o tatou i ai. Ae vagana la ua e pipii i le Alii, e filemu ia o mea uma. Pei o le mea o le sami foi lele e sousou sousou lava, tau e atu pei lava o le vai ua toa lelei e leai se peau e laga. Ua malu lelei le alititai ma gataifale o le atunuu. Ia faapea foi tuamaota. A tatou vaai ai foi i le lagi pe a oo nei ina leai ni ao e, ia, e malu luga ae vilivili lalo. Faapena uiga o le tagata. E malu mai foliga a o le loto ia e pei o le fealuai o le taavale afi foi lele, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ioe, e faapena le natura o le tagata. Ia aua e le faapea na o se isi, e oo foi ia te au ia. E pau lava le mea o le ta alu e kila TV, faafetai foi i papalagi solo ua faia nei mea ua ta tilotilo i ai. Fusuaga ma lakapi ma mea o taaloga foi e soka. Mea faapena e aveese ai le mafatiaga lea. Ia e fai mai foi le tala a le tusi, a e ita nofo i lalo ma fai sau tatalo. E aveese ai le tiapolo ma uiga na ua, Ia. Ia, o le faasoaga lena i lea vaega. O le lalolagi ma le soifuaga ma le taaviliga o le ola o tatou o feagai. Aua ne i o tatou faamele lava se mea e tasi. Ae e i ai lo tatou tiute o lo o aumai e feagai ai tatou ma lena mau vao eseese. Ioe. E i ai lo tatou tiute. Afai e te silasila ane, e i ai sau galuega e tatau ona fai mo le isi uso a tagata o lo o e vaai, o lo o moomia lau galuega faufautua, lau galuega apoapoai ma lau galuega faamalosi. Aua ma le galuega foi lele e te tosoina ai lona mafaufau ma lona loto o lo o saafi i le fia maua o se, ae te tosoina e le lemo. O le uiga o le upu ou te faaaogaina ai, o la e te faalogo i le faasoa mai ia te oe, faasoa mai ona o mafatiaga feagai ma lona mafaufau, ona o mafutaga ma isi. Ioe. O lona uiga, e le o mafai ona iloa atu uma i le lalolagi ma mata tilotilo lau galuega lelei la e fai, po o lau galuega leaga. E tasi lava le mea na te silafia uma mea uma ia tatou te faia, pe pogisa pe malamalama, pe fai uta pe fai tai, pe o lalo po o luga, po o fea lava, e tasi lava le ausilafia na te silafia mea o e i ai ma le mea o ou i ai, lau mea o lo o fai ma le mea o lo o ou fai. Na o le silafaga a le Atua. Na o le silafaga a le Atua. O i ina foi e atonu e maua ai le faigofie ona tatou femalamalama ai. E le faapea e ese le fausaga na fau ai oe, ese le fausaga na fau ai au. E tasi lava le mataisau e ana oe, e ana ia foi au. O le Atua. O lona uiga, o le a lau mea e fai, pe lelei pe leaga, pau lava le mea ia muamua tau i ai lou manatu ma sou lagona. O le a se silafaga a le Atua i le mea lea o le a ou fai? O le a se silasila a lou Atua ia te au ma upu ma tala ia o le a fai? O i ina e atonu e fanau mai ai i ina se isi tau malamalama o le mafaufau e fai ai se faaiuga, a, ma taina ai ni tonu fai. A, o le ituaiga mea foi lele, pei aua o le isi lena mea alii Pita, ua taatele ai. A, sulu mai le tagata ua sau ua mafatia lona mafaufau, ona fia maua se galuega faamalosi ma se galuega faamafanafana. Ae tau mai i le tagata lea ua tau mai i ai e sasaa atu ona mafatiaga ma ona, ae leai e le aumaia se faamafanafanaga ma se faamalosiau. Faasaga mai lava le tagata lena, fasioti muamua le tagata lea na lea na lea na lea lea e sau ai le uso lea ma le mafatia. Na. Fasioti loa i le upu ma le tala. O ia a kau ai le a ia o le a faafefea o le kama lena, o le tamaitaiga lena, o le vaega lena, o le aualii lena. A A o la e i ai le galuega lelei o la lava e musumusu mai lava le agaga ia te oe ma au. Fai le mea lea, se o lena e mafatia si ou uso, se o lena e fai i ai se upu, ia lena, a, vaai, Ioe. vaai, toe sema pea se taimi, e le po pea se nuu. E iloa pe oo atu taeao ua uma le le fiafia o Tui, ia, o Lafai, o Pai, Ioe. ia, o taeao, sema se taimi, alu i ai, toe talanoa ma lua toe atonu, ia vaai. Ae o le mea lea ua faatupulaia i le taimi nei, sorry, ia ua taunuu i le upu foi, ua le sao lava se mea. E faapena le soifuaga. Ae o lau talosaga a Sagala, avatu le faafofogaaga a le atunuu. Ia leaga e ta te le pule i finagalo o tagata. A, pau lava le mea na ona ta fautua. Afai o le a le tulaga i ai, ia pei foi ona fesoasoani mai si teine lea o Pila Lokeni, pei lava o le tatou teine lea. Fea? Lea i lalo i le pito i Leai. lalo. Ea. O le faletua lea o Lameta. O ia lena la, le faafetai lava Pila O mo le lau tinā o le fesoasoani tatou, mai. o le tinā o le tatou mafutaga. Tatou mafutaga, ia. E leai, o lea ua maua atu o na e tou te agalelei mai, ia alofa atu foi mo le mamalu o le au faafofoga, aemaise le tou fesoasoani mai foi i le polokalama a si a tatou laau faalogologo i lenei itu o le lalolagi. Atonu o lo o faafofoga mai foi nisi e Hawaii ma Samoa, Tutuila ma Manua ma Aunuu, Auasi ma ma tua i Lotofaga ma Safaatoa ma, o fefe le ala o tausaga whanau. Ono. Ono. Matua e laitiiti sole. Ono. E ngai e te soifua mai o la e, sala po ua fai o ni ou toalua i le taimi na pea. Ono. Ia, o au la o le 42. Ia. Ioe. 42, ono. Ia, lena. O le faamoemoe lava lena. O lo tatou iloa lelei o le fuafuaga atamai a le Atua mo oe ma au. O i ina foi e tatau ona limataitai agai ai o lo tatou va. Moi. O te ofo lava au ma e tupu pea i totonu o lou loto o tamaomooga maumau e pe ana faapea o se mea ua faleaoga e tasi o tatou mafaufau ma o tatou loto i le mea e toe fuatai ai. Ioe. E i ai foi le isi tagata e sese, o tiga la ona ave i ai e le Atua le auala e mafai ai ona toe maua le avanoa e toe foi ma toe faalelei ni mea. A ua faigata na toe na fai lena mea. Ua faigata. Ua manatu e ua lava ia lea. Tatou ua ia faapea atonu e i ai se taimi. Ai lea. Moi. E le o se faamoemoe lena o le Alii mo tatou. E leai. Ia lena. Aua fautuaga ia tatou maua le agaga o le loto maulalo, alofa, Salamo, ma avatu le faatuatuaga ia te ia e ono mea. Aua a tatou le faatuatua i ai, ia o le a avea tatou ma tagata le aoga i luma o lana silafaga paia. Ia ma le faaaloalo, ae faitalia ai le tagata ia ma, na ona tatou tuualalo, faufautua. Ia ma soso atu foi lele pei o le alu atu a le kupa foi lele la ai lo vae a. Ia ua matou nuu sole i le mea lea o le kupa. Ae la e fai mai isi tagata a tele le vae o le tagata po o le lima fai mai o le vae kupa. O le a le uiga o lea mea? A o le isaga. E a? O le a le uiga o lea mea o le sau o le kupa foi lele ae sau le tagata ma lona vae ua puka foi gale ma lona lima. O fai mai lea, e vai le lima kupa la le sau. Ia po o le vae kupa. I aso la. A o le kupa e faatatau i ai le upu lea. A o le kupa e le tetele tele ni ona vae ma ni ona lima. Ae faatusa i ai le tino o le tagata na faia e le Alii. Ia, o le o loutou taimi, o loutou taimi o fatufatuga o upu. Fatufatuga o upu ma le mea na vaai i ai toeaiina ma loomatutua, ia, ma fatu ai a latou upu. Ia, ai pe vaai i, ia ua iloa foi mo le kupa, e i ai ona vaega pe Ia, e lua. Pei e pepeki. E peki luma i i. E ese mai isi vae, aua e le tutusa uma vae o le kupa. E i ai ona vae na e pepeki. Pei e lua. Toe ina pāpā mai foi le lata vaai. Ia atonu ai e faatusa i ai i na le fulafula. Ia leaga la vae o le kupa e a ua le kupa e matua e e e kiga. Ia. Ae le ai ai le lima o le tagata lea lo ka lima. Ia, o le, o le, le ta te talanoa, ta te le o talanoa i le u o le kupa. A o le ta te talanoa foi lea o le upu vae kupa, lima kupa. Lima kupa. Pei o pei o lea e, lea lau te fai atu, leaga o loutou taimi lea, whanau oe i le whālua. O le taimi o faufausaga o upu ma tala o le gagana. A, a, vaai i lea mea, ia e fatua ia i nā le gagana, ma faaupu ai lea mea. Mo. O le tele o le, o le, o le, o le, o le sosi o le, o le, o le gagana lea a tatou, o le mea na fau e toeaiina ma loomatutua i le, i le, i le taamilosaga o le, o le soifuaga o le Samoa. Vaai i lea mea, ia e foi e i ai le upu foi lea pea, ia, aua le amanaia le, le pola e motu i tua. Ia, e motu le potu, le pola i motu i tua, ae faatatau ai le, le aua le amanaia le tagata foi lele fai mea faaletonu. Fai mai o le tagata gaoi. Le uiga la o le mafaufauga, o le, o le, o le vaaiga na vaai ai toeaiina i mea e tutupu, ma fatu mai ai le latou gagana. Fatu mai ai ia upu. O le uiga o lau saunoaga o taimi ua oge upu le atunuu. Leai, e le o le taimi o le oge upu o le atunuu, ae pei o le taimi foi lele o la e e faavae talanoaga a toeaiina i mea e tutupu. A tupu le mea, a motu le pola. Ioe. O la e malu le fale, o la e, la e, la e ua malu le fale, o la e, ae to le timu ae te i ua motu le pola, po o le matagi e motu le pola. Ia, ai pei o i ina e faavae ai le mafaufauga foi lea faapea, ia, o le lei lelei ia se mea, lea ua malu le talanoaga ma maopoopo, te i ua oso mai se manatu o se tagata se toatasi. Ia ave le mafaufau o le toeaina e faapea uma foliga o le fale foi lele, malumaluā mai le afā ma le tōtautau o le timu. Ae na ona motu lava o le pola e tasi. Sau loa ma le pesi mai loa ma le matagi ma le timu i totonu. Ia, aua o aso la o ma faatasi ma si toeaina Safotu e suafa ia Safee, ona maliu lava le toeaina i ou lima. Toeaina na te iloa uma mea pei ni polo, pei ni perofeta tagata i aso la. A mumu mai le itulagi lea, ona fai mai lea o le toeaina ia te au, e, ai foi a agi mai se afā, po o se matagi. Ia a le o lena pe pāpā mai ni faikikili e mouila i tai i le sami, a fai mai, oka. Pei a se tai i'a lea la ae. Ei. Ia, e le gata au felamasa'i sao. O le le e vaaia loa le masina i le po, e i ai le taimi lena e te au e vaai i le masina ua taaliolio ai le mea pei se pei se laina lapotopoto. Pei se guagua. Ia, pei se laina lapotopoto i tua mai o le masina. Ia, ioe. E te au faalogo atu foi lele i le loomatua fai mai, ia ua kolo le gau. Ia, e faapena uiga o upu. Kolo le gau. Ia, po o le po o le pula foi o le mosooi foi lele ua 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 e alu atu i uta foi lele i gautafale foi lea, ia tuafale ua e vaai atu ua samasama e tau mumu o le lanu o le ia fai mai, oh, ua momoga le kuikui ma le vaga. Ia, o mea e sao, e sao, a sao lelei ia. O momoga le tuitui ma le vaga. Ioe. Ia, e faapena. O lou mate lena i toeaina faapena, pei la o se tamaloa lea na ou fai atu ai. O Safee e le iloa e se toeaina lona afioaga ma lona aiga. Ae na ou alu lava e saili le mea e soifua mai ai le toeaina. Ou tau lea i le vai foi lea i ina i Safotu. Lea i luga o le sami, o le malulu o le vai. O lau fesili i ai i ina, e fai mai e latou te le iloa se tagata faapena, na o le vai lea e ia latou e igoa ia Safee, le vai o Safee. Ke iloa po o le vai o Safee po o le vai o le Fee, tailo. Ae o le toeaina o le matua lelei lava o ana matematega foi ia o tulaga o mea e tutupu mai i le lagi ma le lalolagi. A mumu mai se mea fai mai, oi sole, e iloa foi pei se afā le mea o le a sau. A sole ae sao lava pe faatasi le vaiaso ae agiagi mai le tama. Ia ma le mea foi lele aua o igoa o matagi o le toelau. O le a foi lele o le matagi mai Toga. O a ea igoa o isi matai, oi o isi matagi. Ioe. Tatou iloa ai lele le atamamai o nai toeaiina i aso la. Aua o aso la, i lau lava matau a Sagala. Ia. Ae le i oo mai le talalelei o le tele o igoa o tagata sa faaigoa i igoa o laau. O le la, o le fetu, o le masina, o le lili o le vao. Ia. Ia o le a foi nga ua igoa foi a isi le igoa o le sami. Ioe. Ia o le matafaga. Ia. Ona o le oge upi la o tatou tagata. Ia ma le isi mea o le mea o le vai foi lele, la e sinasina ae ae fetaui ma le fanau o se tina te ale o faaigoa ia o tatama o sina. Sinasina ae. O sinasina ae le vai ia ona faaigoa ai lea ia Sina. Ia po o mea foi o fuefue, mea faapena. Pei o i ina Pila lea e fai atu ai lau tala lea na fai atu nei. Pei o upu ma le gagana a le atunuu na faufau mai i lona siosiomaga. Ia. I lona siosiomaga o mea e tutupu, o mea e vaaia i lea aso ma lea aso. O agiga a le matagi, o le oso ae o le la, ia, o le faalao o le masina, o le goto o le masina. Ia, ia o le vaega aupito sili lena ona taua o lea foi vaega na tatou talanoa ai nei. Peter, o le a, ia, leaga e te le i ai i le Aso Toonai, ia. Ae e fia fai lava sau tala fiafia lava a lou lava tagata e toatasi, ona o le avanoa lea sa mafai ona maua ma se tasi foi sui filifilia o le faigamalo, na malaga mai ma lana aufono o lo o ua tuua nei i inei ina ua afe mai ma mapu mai i inei te isi, ia ma fou ai loa le malaga lea ua o i le fono. E moi lava sa faatalanoa le Minisita i le tele foi o nisi faatalanoaga i o, ae ina ua ou fesilisili au i ai i lana afioga e ui ia ina puupuu le taimi, sa taumafai ai foi lele tapena ni nai fesili laiti ia ina ia mafai ona tuutuu laitiiti mai i luma e ala i sana saunoaga mo le malamalamaaga a le atunuu faalogologo ma le atunuu tapuai, ia ona faiva o lo o o lo o o lo o ua tapena atu nei ma agai atu i ai e faataunuuina e ala i fonotaga ia. Ioe. Sa ou fesili ai i ai i le Minisita pe mafai lava ona ia faailoa mai le tulaga o le faamoemoe o lana fonotaga lea, o a nisi, le a se mea taua e tasi foi lele e mafai lava ona ia faailoa mai i le puupuu o le taimi lea. Mo le silafia e le atunuu o lo o ave i lana faamuamua i le fonotaga lea. A o le saunoaga la a le Minisita na fai mai, ona o alavaa ia mai nisi atunuu, pei la o atunuu Alapi, o lea ua i ai le fuafuaga a lana nofoaiga aemaise foi o lana laulau faafoe o le Matagaluega lea, ua tatau ona tatala ia alavaa o isi atunuu tetele e ese atu, ia po o atunuu, o a atunuu na, Europa po o Asia. So se atunuu a? Ia, o le mafaufauga lena o le alii Minisita, e faapea la o le fonotaga lea o lea latou te feiloai ai ma taitai foi o na atunuu o lo o feagai tonu lava foi ma le matata lea o lo o ua filifili ai e fai ma Minisita o le tatou Malo. Ia ua lagona ai lava la lota fiafia foi lele, aua o se taimi muamua foi lea ua manino ai ia ni auofala foi i le taumua o le finauga o lo o taumafai le alii Minisita ma lana Matagaluega e finauina. Ioe. Ona e vaai e le gata i le vaai i le tulaga faigofie o femalagaaiga a atunuu mamao, aemaise o tagata tafafao ma maimoa mai fafo. Ia, a o tatou tagata foi la o lo o nonofo maumau i inei ma nisi atunuu, ia, aua afai ae tatala na ala vaalele, ia, o lona uiga e le mafai lava, aemaise lava i inei i Amerika. Pei o Amerika a le afea e se vaalele o se atunuu, ia, o kau ia ua e misia e oe ia lau fasi sisi ma lau fasi, lau fasi susu ma lau fasi meli. E faigata ia o upu nei a le atunuu i lou mafaufau foi lele na o au, i le faafesootaiga o finagalo o tamalii ma failauga ma le mamalu o e ua taooto mai i o latou nofoaga mau, i le latou popoto ma le latou fuafuaga o upu. Ia aua a tatou faitau i le Tusi Paia, fai mai le Atua e pule Atamu i igoa o manu ma mea uma. E le i faaigoaina e le Atua ni igoa o ni i'a ma ni manu ma mea uma. Pei o le lupe, o le gogu, o le pea, o le peapea, o le kulī. O mea uma na fai mai na uma na fau e le Atua le lagi ma le lalolagi ma tatou, ia, ma manu ma mea uma. Ia fai atu loa ia, ia ave la ia Atamu e pule ia po o ai igoa e faaigoa. Faaigoa ai. E ese foi le finagalo o le Atua, ese o tatou mafaufauga. Manaia tele le lata suesue atu i Afioga Paia a le Atua ua ta malamalama ai, e moi lava e le i atoatoa, ae faafetai i le Atua i lana faasoa mai ua tau malamalama atu ai la i uiga o tatou tagata Samoa ua mapu mai. Ia, o lena. Ioe. O le faasoaga lena mo tatou, e le gata o lea foi, ia, lea ua faasoa atu le tulaga foi fiafia tele o le o tatou tagata aumau atu i Amerika nei, ia, ona o le taumua o le usugafono a le Afioga i le Minisita o Galuega ma Galuega Tetele a le tatou Malo, ia, o tuua le atunuu ma aiga foi, ia, a ua autovaa mai lava ma si ona auvaa e auai i lea foi falagamaea o finagalo o taitai o o atunuu eseese uma o le lalolagi e ala i Matagaluega faa-o malae vaalele ma tagata tafafao mai. Ia, atonu la e oo atu i le tausaga lea alii Pila i le aua o lea e tapunia ia le 60 tausaga ia Me ea po o Iuni. E o Me. O, ia ou te iloa e oo atu i ai ua tatala se alavaa e... Talosia, ia oo atu i ai ua taunuu faamoemoega a le Minisita lea na malaga mai. E. Se ua ou ofo foi au i le tagata lea le alii o Tuugatiti Tiatia lele fai mai faapea ia e o le princess foi lele, oi o le tupu tamaitai lea e pulou atu i le pulou. Ia, e pei foi lele o le mafaufauga o tagata, o le latou molimau i le matamata mai. O la e matamata mai foi lele, e le o ni a latou mea foi lele na fatu fua. Ae leaga pei ona ou fai atu le tala lea na tea nei i le isi mataupu lea na ta talanoa ai. E pei o upu ma tala o le gagana a tatou na fau mai e toeaiina i le latou vaaiga. Moi, moi. Lea la ua silasila mai le atunuu foi lele i lou pulou. Faapea ai o le princess. Tui loa i ai ma fugalaau. Ia, a e vaai foi la i le pulou o Elisapeta, a o soifua. Ai sao. E fiafia ia le Kuini e a foi lele e siosiomia ia lona pulou i ni fugalaau. Ia lena. Malo lava, faafetai. Faafetai. Faafetai mo le faafetai. E leai o si toeaina lea ma te talatalanoa. E faatatau, e faatutusa i le pulou o le Kuini, ia a o si toeaina. Ia ua makua, ua makua a lea e faavalevalea lava e faavalea au e le aualii o Sagala ma si tama o Tiatia. Ia, o le suamili lea ma le malie o upu ma tala. Ae a tatou o lava e faataoto le ava tapui, Peter, e uma loa oe i le finagalo o le Atua, leai loa se isi. Mo. Lea e fai atu manino a o ia te oe le manava soifua. Mea sao. E itiiti la le manatu foi lea e pei ona fai atu, o lea e oso mai lava lagona ma manatu i ni mea e sufi ai lou faiva. Manaia. E sufi ai lou taimi. Leaga e uma loa lou taimi. Ia, e lelei pe a taunuu ia te oe le upu foi lele e pau le toa ae toe tu mai se toa. Ae ou te iloa o lou toa e pau loa lou toa, ia na o matuamoa mea ia o le a... Leai, e i ai lava toa e tutū mai. E i ai se isi toa? E masalo e i ai se toa, a le o se alo o Tuilaepa po o sou alo. E tutū mai e faataunuu le taleni lea. Ia. Ia po o nisi foi o le atunuu o lo o. Ae le o i ai lava sou faamoemoe e tatau ona i ai se isi, a le o se isi o lau fanau, se fanau o lau fanau, po o le a le augatupulaga e fesootai ma oe. E le o i ai sou faanaunaugao faapena i lau taleni ma lau meaalofa? E i ai lou faamoemoe ia maua e se isi o lau fanau lau taleni. Ia. Ae e tailo i ai, aua o le mea e taumate. Pei foi o oe ia pe afai i lau foi taleni, pe i ai se isi e na te faia lau taleni, aua o taleni uma lava mea uma. Pei foi la o le taleni a le Afioga i le Faatonu ia Tuilaepa ma o taleni uma lava mea. E le faapea se taleni le mea lea e fai e au, a o le a le isi mea lea e te faia, po o se teniteni po o le a, i se faaupuga foi lele. Leai o taleni lava mea uma, a e faifai e lelei lau faitau Tusi Paia, ia faapea, oi sole le lafolafo faakamaseugogo la le uso lea na, na faia maia le lauga i le leitio lea, ia po o le tatalo po o le a. Mea faapena, o taleni uma lava mea na aumai e le Alii e fai mau faasinomaga, ma taiala i lou soifuaga aua le ola e faavavau. O le aoga lena o le tatou i ai i lenei lalolagi e filifili ai le tagata pe alu i o, pe sau i i, pe fai le leaga, pe fai le lelei, ia pe ogaoga ia o le oti o ogaoga, ia pe ulaula, mea uma faapena. Ia, e tau manino pea ia te oe le uso, ia te oe le uso matua, ia po o foi o le toe ulutaia o lea foi meaalofa o le faitala malie. Ua ou fiafia ina ua maua so'u taimi o lo'u tuputupu a'e ma lo'u agai atu i le soifuaga foi ua agai a ina matua. Ua maua ai so'u avanoa e ta te faasoa faatasi ai ma oe. i e le gata o le polokalama, ia, a o le feligiaʻiga o ma le femulumuluaiga o a ta meaalofa. A, vai foi o le e faifai lava, e i ai le taimi e usu le tapese, ta le tapese. A, ia, e faapena foi lou naunau foi lele. Ou te, o le upu moni lava o lo o silafia e le Alii lou loto, ta fia maua lau meaalofa. Ae, ae ia manino foi ia te au, leai e, po o le a lou naunau, afai lava o le meaalofa lea na aumai ia te oe, o oe lava. O le mea lea na e lei ona ou fai atu au, afai e saili se tasi e tatau ona maua sou soo, e sau lava la i totonu i lou gafa. Ae le gata la i lena, o le isi mea taua ou te manao e faailoa taavao i le tulaga a o e maua pea le manava soifua, o le faamanuiaga le mea lea. O le faamanuiaga le mea lea na aumai e le Atua ia te oe. Ua tele ia tagata ua manuia ai, ia, e le toe tau faamatalaina lena mea. Aua ua, o lea ua ou fai atu ua gagana mea uma ia i luga. A o le taua lea i totonu o mea nei taavao, taua le fesootaiga o meaalofa a le Atua i le tagata. A, pe fai mai ou te pese, e te faitala malie, ia vai la lea ua sosoo faatasi le pese ma le fai mea malie, ua te i ua malie atu ai le pese. Ia, ae sao a, ae sao. E te i ua pese ai le mea malie, ua mea malie ai foi ma le pese. A, ioe. O le uiga o le tala, e eseese a tatou meaalofa. Ae ou te talitonu au, e i ai mea na ala ai ona ma finagalo le Atua e aumai meaalofa eseese e tasi e fau ai se faamoemoe taua lelei e tasi. A, Ioe. Ia vai lea i le matagofie o le tatou polokalame. Ioe. Faasoa i mea o le soifuaga ma le siosiomaga. A o la e monomono atu ai lava ma, a, ma avatu ai lava ma si ata ma si malie e faatoafilemu ai mea. O le aoga foi Sagala, ia vai lele ua fai mai si tene o mafoe fai mai koe aogi o kaukaliga manaia. E faafetai lava mafoe lou fesoasoani mai se i oo i le vaiaso lea fai mai ni ou kaukaliga. Ae pei lava e le agavaa ea ia te au au le tamaloa. Kasi mea ua fai kaukaliga foi tamaloloa i le taimi lenei. O le uiga o le mea, o oe lava ia, po o le a lava le mea, ia vaai la oe. A e le pulou, e talie lava tagata. Ae sao. Pe e te pulou, e talie lava tagata. Faaopoopo i ai ma le fugalaau, ua talie atili lava tagata. Ae sao. E oo lava i le fugalaau na e tuu i lau taga, e talie lava tagata. Aisea? Leaga o lena. A. Ia. Po o le a le fai mai e le i oo le peepee i le fasitalo pito i lalo o le faalifu. E oo ai A ua tau peepeeina ai a. Ua tau faalifuina ai a le fasitalo e le i oo i ai le peepee. Ioe. A. A o le mea sili ai ona ua e talanoa i le mea lea o le faalifu a. Pei ua e malie foi i le faafofoga a le atunuu. Aua o lea o le a faapea nei isi tagata, vai la o le a faafaalifu ae ma si toeaina i lana mea la e fai. Ae te iloa la le manaia o le mea lea na fai nei tau. Ea, ea. Ua manaia ua, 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 leaga ua leva ona fai e o le ta uso faasalalau i Niu Sila. Le sei, a uma le sei, ia ua pale, a uma le pale, a. Ioe, ioe. Ua pei foi lea ua oge fugalaau taua i nei. Ia, pei e faapea ia nei ni fualaau ua maua i nei. Ioe, a lea la ua tilotilo mai loa nei i le tu atu o le, o le, o le a foi lele o le, o le, o le kamaligi lea, Ia, ia. E le iloa e oo le fua o le kamaligi lea. E matua misi atoa. Ua e vaai la oe se kamaligi a ina a fua lapopoa. A. Fua lapopoa ma e manaia e fetaui ma lou pulou. Ioe. O le ala lena na alai ona aumaia le mea, ia le Le kamaligi. Le kamaligi. Ia. Ina ia faatutusa ma mea o lea te manao e faailoa atu ai le atunuu le olaga o le mo le tagata. Ei, ei. Pe o le a lou auleaga, a e tago e fai ni mea foi e faamanaia ai oe, te i lava lea ua fai mai o le manaia o si tamaloa la le i ana mea la e fai. A o le matua auleaga lava. Pei o le mea lea na tatou talanoa nei ma Tiatia i si lou matua. Ia. Lou matua o manogi. E feitai la gata i le mea lena. Mea o le manogi foi nei o le tagata e tau o le, lea na e fai mai o le ie o le afuelo. Na ko vai ua mea faapena e fenumiai foi gale. Ae aumai ai i totonu se aoaoga. Ia. Ma se mea manaia foi e fou i le faalogo. Pei la o lau ata foi lele lea na fai ia maua ma taai o le peepee. Ia e le o se mea na masani ai le atunuu. A Aua a ta talanoa i tulaga o lea foi nei o le faafatuulu o se tamalii po o se tulafale, e fai i totonu o le maota la lea i tua o taua, i talanoaga. A o le ma talanoaga i le suafa lea o le peepee, ia na fai i lalo o le maafala. A e le tau la i le gafa, fafo ma le maafala. A la e i fafo. O le mea foi lena na ofo ai le atunuu. O lea e fai i fafo, a lea fai a le tau le gafa alu i fafo. A lea foi na gagana ai le aufono i le isi taimi. I nai Minisita ia na faia upu na, ae fai atu le isi Minisita, sole, ia e sao ai Petelo. A e le tau i le peepee alu i fafo ma le maafala. Ia vaai la i ai. A o totonu o le Maota Fono. Na la ua e, na ua e, ua e toe molimauina lava e oe le faitua o le faatauaina e lo tatou tagata, e o tatou tagatanuu. Moe. Lau meaalofa. O ou aao vae ia ma ou aao lima ia e tautua ai o tatou tagata ma le atunuu. A, i lau meaalofa. Lena, na e, e sao sao lelei oe. E i ai taimi ou te faalogo ai o faaaoga le upu lena. A, ma taua ai lou igoa. O le, o le, o le mea faagalogalogata lea. Ia, aemaise foi la o uiga tausaafia. A, e aumai i totonu i totonu o lau meaalofa ia uiga taua na. Ia lea lava la e saafi ai, aua o le upu moni ia, e i ai tagata o lea e matamata ma maimoa ma faalogologo, o lo o nofo ae saafi faapea, e, ka fia pei o le toeaina, ka fia maua lana meaalofa ma lana taleni. A, kua ia ia lana amio, aua e leaga e tofuofo lava tagata ia ma lana amio. A o meaalofa, meaalofa lea ou te fai atu ai lau tala. Ia vaai la i lou pulou, a. A faatusa lou pulou ma le pulou ma le pale o Tiatia, e pei e foliga e Elisapeta, e Elisapeta Tiatia, ae Taiana oe. I se mea faapena. Pei e Taiana oe. Pe Taiana foi ia Tiatia e Elisapeta. Oh, ia, ia, pule au Se mea e faitalia le au maimoa ma le au faafofoga pe o le a se mea la te O Taiana, o Taiana, o Elisapeta, o Elisapeta. O Elisapeta, o le ulupo foi, o le ulupo. O le le gifoa foi, o le le gifoa pau o le faakamala i le aisuka ma le ailole. Ioe. Na e fiafia e ailole i aso ia? Na o mea i o pululole. Pululole, ah, e te fiafia e lamulamu pululole. A na ala la na aveese uma ou nifo, tulou lava le mamalu o le au faafofoga. E sili lou tago e aveese uma ma le leaga ai o lou mafaufau. Ua a tiga le nifo, e logo atoa le tino. Ia. O faapea loa, fai atu loa i si ou koulua keloga, o le a aveese ou uma ou nifo, ae a tafea kisi, aua te kisi moi mai foi ia te au, ae kisi mai lou alafau. Ioe. O le mea la lena e maliu ai si ou toalua o kisikisi mai a lou alafau e le kisi mai lou gutu aua leaga ua leai ni ou nifo. Oh. Ua pei o le mea lena e te maua ai le feeling good foi lena i lou faalogo. Oh, oh. E ina ua e feiloai atu i si au uo po o si ou... Lona uiga na e sogisogi le gifoa a la, a. E kisikisi le gifoa a si tamaititi. Ioe, le mea lea le mamalu o le atunuu faamalulu atu. E lelei outou o na e atoatoa. A o au, ia ua misi atoa ma se mea. O ngai mea kelua ai o te faaaogaina. E le gatia i le au faafofoga. E te ua tou tilotilo mai ua pau atu i lalo ia ngai o nifo, ia tou faapea vai e le faamaua nifo. Vai e le mafaufau. Ioe, vai e le mafaufau. O la ua feagu mai. Ae le iloa, o uka i nifo e le i faamaua e se kelu. Vai le le mafaufau, o lona uiga na tuu ia se isi agapō, a o la e faatoa toulu mai nei. Ioe, a la la faapea tagata ua ou le mafaufau atu, ae ua le kelua ou nifo. Ma lou faaaloalo, aua e le pei o isi aualii na e gagā mea. Gā, pe gagā. E gagā, o au ia lea ua ou tau sao atu. Tau sao atu e toeaiina. Mo le ai pulu lole ma le mea lea o le ai pulu ulu foi lele. O ngai aga mea ia i ai taimi nei, o ngai mea e... O ngai mea aga maua mai ngai papalagi ma ngai teuteu ai le taimi nei. Fai ai le taimi nei e talia ai ia. Ia. O lea la Te ua fiafia. kisi mai se isi au faapea kisi mai o lou gutu ae leai o ke fai atu a aua. Te ua foi se kisi a se isi lou matua ae foi ma ave uka i. E te ua kisi mai ae mau kelu o lou kai nifo ia oe. E ke isi lou matua le alu ese ae valaau atu se faamolemole se e mea o kai nifo ngai pia ke o lou. Ia ua o mea e le malamalama i ai se isi. Ae le o ni mea foi na ta fuafuaina o mea na ka faalogo lau a kamu a fai fai loa aua nei. Ioe. Ae ua ke manao e fai kasikasi foi lele aua e ke ma'i ai a e oki. Ai si alo malo. Tusa la o le mea lea e i ai nei le toeaina foi lele a faataitai na fai atu le matua foi lea ua fia kisi na fai le o le kisi a oe in or out. E no in. E in or out. E no in nga le out ya. Ai nga o vai a kiss my out. E faapena le olaga. Ioe. Kiss out, don't kiss in. Ioe. Ia nga kiss out ai ala ia foi nga le. Kiss me out. Ioe. Don't kiss me in. Kiss me in. Leaga e leaga ua e ke ua maua ai ke lu o kai gifo ia oe nga alu le mo. Ai a fai mai la, a fai mai la, why? Nga fai le, because. I can talk to you. Nga e, nga fa nga nga faalevaleva lea o le faiga o lau because, because. Because. Because my mom say don't kiss for you. So my mom say don't kiss in. Yeah, ioe. Kiss out, kiss Yeah, out. E ma a fai mai la, Kiss fai mai my la. ear, kiss A my faapea la, ear. a faapea la se palagi a fai mai out where? Fai mai anywhere. Nga vai a my ear. My ear. You don't kiss my mouth. You can kiss my lips. Your, my lips. Oh. Kiss my ear is good for me. Auē, le lalolagi e makua malie ma lakou uiga. Ae lau fautuaga ga, ae faalogo lau ki galo gifo faki atoa i lalo e aua le aua ke tago e tuu aua e atili ai lou tigaina. Tigaina. Ioe. Lona uiga ua fia nei tausaga talu na leai ni ou oloa. Ua 10 ma tupu. So le ua leva tele na Ua e fai si faifai. leva, a le a tou te vaai mai pe ia e ni o gifo moi a. A mea o kai gifo, a hara ke. E vai. Aua ko ke nganganga le mea kongo fai. Ei te ua kisi mai pipi ako u kai gifo la ngai va pea le. E anga fal ko inga le mau. Ia kai le ua fai aku. Oh, I'm sorry so much. My kilo take. Se faamolemole atu pe mafai anga koe mea ka kai gifo faamolemole. Ai ora faamolemole a kala ko ko se ima. A maua ai ke lu i o nguku ia. Malo, malo, Tavao. Ioe, ia aua o mea kakaunga ka kukalagoa o mea lelei. Ai mangao e whainga o ka ngifo, kulou le upu e ko ia ke au mo ngifo. Ia. Whai le mea ua e mangao i ai. Ai ua whai mea ki ngai ngai ngi o kungu o kupe a mea uma. Ioe. Ai, e kaungā la le faiga o kai E ngifo. wheololo, e wheololo. Ioe. Ko te kia whai mea lua. E depends ia i la ua whea ngai te orai. Au e ka whia kai ai makanga le mea. Ioe. Ia e whai kari ai o ko anga ua kau aku a whia kisi mai kisi lo karinga. Ioe. A fia kisi mai, o lou isu, o lou avanoa. Ioe, o avanoa. O alafau, o lou avanoa. O lou auvae. O lou tumutumu o lou auvae, o lou avanoa. Aulu. O whea lava e mea. A o laugutu, soia, soia. Aua o le whakelu. O le whakelu nge ke ua heru mo kai ngifo ati ai ai si kama kipi mo mo lau upu. Aue. E alo la ngi pe anga le nge mea o loko le anga. Aua o inga koe ki nge foi o mai nge si wa pea o isore si le pea a me ngi popovi ko inga na. Ia e pule a o ko mea ka ko ki kalangoa ai foi le. Mea talie ai. Ia le sia i anga se ngase kingo. Ioe. Ai ou te faafetai foi ia te oe lou uso matua. Ona o le tatala foi lea o lou finagalo. E faailoa. Ae. E faailoa. Ala le mea langa. E aua ne i natia mea ia vai o mea taua ia. O mea sili kau aku. Ia lena. Ke ua kisi mai se ke mea le kau aku mau o lau nguku i o nguku. Nga faapea le au e vale ka malola le ua mai o nguku. Ale lo o mau ai au ke ru ia oe. Aue, ka fia ai e. E, o le mea ai, au kala e wha Kala. Polokalama. Tala e faatoafilemu ai loutou gapatia mai, tatou te mafuta ma fesagai. Ua agai ia le fonotaga a le matou ekalesia o lo o faia i Samoa i ona taualumaga maea. O le vaiaso mulimuli lenei, ia, pei lava aua e leaga o le aso tofi lenei o, pei lava la o taeao le aso mulimuli. A ua ou matamata ma ou vaavaai atu i ona foi faafiafiaga, ia, e tau mai lava lou mafaufau ia te oe le uso. O nei lava faafiafiaga e feagai lava ma Pila pe ana faapea o se mea o la e ua oge, ua oge tagata. Fai mai si kengelele o Tumafono ia foi lele kisi i le lima. Vai. Ia na. Ia, aua ke kisi mai nge ke ua e alu ma ave o kangifo ae kia ikaika. Ia ka viu le kau walau, aku walau le fale mai e koe kongi mai, a fa mai kongka. Ai, Talosia ia le faaiuga o le aso tele o le tatou atunuu. Le tapunia o le fua. Ia, ae oo atu i ai ua maua sou avanoa e te oo ai i Samoa. Ia, toe fai tasi ai pei o le upu a Aletise. Se i toe fai tasi a. Ioe. I toe fai tasi a. Toe sau kasi lava Toe sau tasi a. O le kise po o e fai po o le lilele o King Faipopo. O Aletise. Oi? O Aletise ona ia le upu. Pea o taimi le ngai ai a King Faipopo i Salelologa. O le tatou matamataga ma le tatou maimoa, maimoaga Samoa, e taua ona taofiofi mau mai lava ia le upu lenei. Tatou te faafetai i le tamā nei, ona o le avanoa o mafai pea ona maua ai pea le agaga o le loto maulalo i le tamā matua nei, ia e faamaloulou mai ai lava e tatou te nutimea faatasi i luga o lana meaalofa ma le taleni na faaoloa ai e le Atua. Aua o le upu moni lava o le a fai nei ata ma fai nei faamaumauga e fai ma molimau. Fai ma molimau, aua e le tumau, ia lea ua outou silasila mai i lona soifua, ia ua agaigai lava ina matua ia taavao. Ia, a o lo o ia te ia le sosia. O le mea la lea nei te i ua faapea le tatou atunuu ai ou te tau faaosooso. Leai, ou te le tau faaosooso. O lea ou te taumafai lava e ene le meaalofa a le toeaina. Ou te taumafai lava e sufi foi lea le toeaina ina ia o a lava ni toega o ni momona o totoe o le meaalofa a le Atua na faaoloa ai Petelo. Ia, o le atonu o le avanoa lenei e mafai ai ona aumai. Ia, ona o le a le finagalo o le Alii e tatou te le fauola pe tatou te, ia, a o la e i ai ni pine faamau ma ni ata faamanatu tatou te manatua ai lenei foi toa manumanu o le tatou atunuu e ala i faafiafiaga. Peter, na ou faalogo i se tala e faanoanoa ai lou mafaufau. Ia, a le no e faanoanoa. Faanoanoa foi lea ona o lafoga, faaaogaina ai le upu susunu, faaaogaina ai le upu fasiotia ma susunu. Ei. O le a ou le fai atua le tagata na agai i ai lafoga nei ma upu nei. A o le a ou avatua upu nei ma lafoga nei, e tatou te vaavaai totoa i ai. O le matua matuitui lava o nā upu. O le matua maoae lava o le faasolitulafonoina o ia upu. Po o ai la na lafo, po o se tamaitiiti, po o se teneitiiti, po o se tama, po o se teine, po o se toeaina, po o se loomatua, ia, po o se taulealea, po o se matai. Aua e leai so'u talitonuga e fai e se faifeau se upu faapea. Ae o le gagana lautele ma tagata lautele e faaaogaina le gagana a le tatou atunuu. Afai o oe na e faia le upu lea e fasiotia ma susunu, o le fautuaga la le mapu maia i fale nei, vaai po o talafeauga lou tulaga tagata ma le upu na e lafo ma le tagata foi na e faia i ai le upu. Afai o oe se matai, ou te matuai ou le talitonu lava i le uta ma le faautautaga ma le faatofalai, aemaise o le faaoloaga ma le faatufunaga a le Atua i le mea o le upu a le matai e tatau ona fai. E le afaina pe afai o se tamaitiiti, auā tatou te iloa o le tamaitiiti o le tamaitiiti lava. A o le matai, e le teitei oso le upu matai tietie i le tagata. Na ala ona ave le upu matai e tuu i le tagata, e faaofu ai le tagata ua faatuatuaina e lona aiga, faatuatuaina e lona nuu, faatuatuaina e ona tagata, e oo lava i le atunuu ma ekalesia. O le tagata lea ua ave i ai le matai lea, o le tagata e na te iloa tauave ana upu ma ana vagana saunoa ma ana vagana fetalai ma lafoga ma mea uma. Fautuaga la le mapu maia i fale nei, uso e, toe vaai le gagana, toe silasila totoa i le gagana, toe vaai i le gagana. Ou te le fai atu ia te oe o avatu i inei se faatonuga o lou matai, po o avatu i inei se faatonuga o lou tagata matua. Leai. O lo o avatu i inei le timaiga ma le fautuaga ma le tuualalo ma le tuumumusu ma le fesoasoani, aua le toe faaaogaina lea lafoga. E iloa ai i ina le papau o lau tofa ma lau faautautaga. E iloa ai i ina o le ofu matai lea na faaofu ai oe e si ou aiga, o se mea e faaee aunoa ma se mafaufauga lelei po o ai le tagata lea ua faaee i ai. Mea lea, talosaga a le mapu maia i fale nei, tautuana. Ia, o le tala atu lea ma le mafaufauga lea ua avatu. Fautua atu le tatou polokalama. O le polokalama le mapu maia i fale nei, o le mapusaga o le fale ma le maota ua manaomia le omai i ai o le atunuu, e tatou te lomilomi faatasi ai, e tatou te fofo manua faatasi ai, e avatu e aumai. O a mea foi lea tou te faafofoga mai ia maua ma le tama, a oo ina ma lagona ua maotua la mao i le gagana, e asu atu lava vai malu i puena. Right, Peter? Moi, leaga o le mea e tatau ona fai. E asu atu lava vai malu i puena. Aisea? Leaga o lea lava e mate taaalo, o lea lava e mate tautā, ma fai ia le faasoaga, a o lea e taoto lava i ou matafatafa le vatapui. O lea e taoto i ou matafatafa le vatapui e fai lava ma o matapa i ai. Ia silafia pea, silafia pea e le atunuu, leai o lo ma pale lena, o ma saafiafiga lena, ia matau mai e outou o le tatou atunuu, o lea e ma te iloa tausi lo tatou vatapui. O le mea lea, ia, le faafofogaaga a le atunuu e leai se mea o tupu, ia, e le faapito foi lea o le faamatalaga lava ia, e agatonu lava i le tagata na faia. O ai le tagata na faia, po o le a foi le tulaga o i ai oe, fautuaga lea ua avatu. Leai e le aoaia e Laupua Tamafaiga. E le aoaia foi e le Matapia le manaia. A o le fautuaga ma le upu, o le fealofaniga o tatou, lea i lo tatou vatapui ma lo tatou va fefaaloaloai. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai. O le fetalaiga Sagala ma le fautuaga atonu o lo o faafofoga le aufaigaluega ma le mamalu o tupu ma ee o le atunuu. Ia aemaise foi le au faitau ma le au faalele. Aua o upu lava ia o e sau i le fofoga o le tagata. Ia leaga la e fai mai le tala a le tusi o le laulaufaiva o le afi. O le pelu e sili ona vaai lona itu e lua. O lau la talitonuga ma lou iloa i tulaga o upu lafo faapea, ae le o vaaia e o tatou mata le tagata, e tatau lava ona tatou silasila totoa. Po o le a le mafuaaga a o le a le mea ua lafo ai e lea uso se upu mamafa faapea. A tau le susugu, ia, e le o se mea lelei. A tau foi le nisi lava upu faale manuia i le faafofoga e matua mataga lava, ma e faailoa mai ai o ia e toa manumanu o le atunuu o Samoa. E na o ia na te mafai ona faia mea faapea. Ae o le upu moni lava, ia na ona lafo lava ae ou te iloaga na te le mafai ona faia. Aua o la e malamalama i le Atua ma lona finagalo. Ae na ona ta fautua foi lele i ai, afai o se matai po o se tagata faiupu o le atunuu po o le afioaga po o le nuu po o le aiga, ia, manumanu lava le tavae i ona fulu. Ioe. Aua e te lafoa ona o nisi tulaga foi lele i se faaupuga a se isi ia te oe. Ona e soona lafo ai lea o se saunoaga faapea. Ae na ona fautua atu pea. Avatu pea le faiva o le faufautua i lenei ualesi faasalalau e aoga. Afai ua e sese, tatalo i le Atua. E le o se e le o se tagata na sau i lalo o se laau po o luga o se laau po o fea na sau ai lea na lafo i ai e le uso lea le upu a. Leai, o le tagata lava ia o le tagata na faia e le Atua i lona faatusa. Pei foi la o oe. Atonu a talafoa se upu faapea i se tagata sole pe ia ta te fefe sole. Oi oi. Ah. Te lagona ina le maniti o ou tino i le lafoga. Ah. Ioe. Leaga o le upu o loo faaaogaina aemaise o le fasioti, Ia, se susunu, vaai. ia vaai. O upu lava e E gata ai upu. E O gata upu e ai fai le ai faaaloaloga foi lele i le ie lea taua o le ie o le faamagalo i le tatou gagana Samoa. Ia, maumau e pe ana faapea o lea i inei. A, e ta te o i ai, e ta te talanoa i ai faamaualalo i ai pe a. O le a sou finagalo? I le a? I le upu lea a le alii lea na fai. I. Pe ana faapea o lea i inei, a lea ua tailoa le mea la i ai. E ta te o i ai. Ta te le tigaina e o i ai. Valaau i ai, i telefoni. Ia, pe afai e, e talia mai. Ae o lea ua tuu le aoaoga ina ia faalautele taavao a. Ioe. E le o tuu pito tasia aua lea pei ona ou fai atu, leai e le aafia fua le maaveave le fua. E le aafia fua foi foaga e le i fai misa. Moi. E le mafai ona afea fua le finagalo o le tagata e, ae o le tagata o le tatou nonofo alautele o fiafia e fai le tuaiga le ituaiga tuusaunoa lea. Ei. Lea la e fit la ia te oe le fautuaga lea ma le timaiga lea. Ae afai lava o sologa manuia mea uma, ia mea ea o le tiuga lena o mea ia tatou te naunau i ai. Tatou te fiafia e te faalogologo atu o fai mai pe laitiiti le tamaitiiti e fai mai ia te oe se upu faaaloalo, e te lagona i totonu ia te oe le taua o le upu o aumai. Lou faaaloalogia o le upu o lo o aumai. Moi, moi. Ae pe o le fai mai e te suafa ia Paagugu, ae sau lafoga a Paagugu, o le matua, ou te fai atu lava lau upu moni ou te ofo. Ou te matuai ou ofo ma lou faanoanoa i lea ituaiga tagata ma lona mafaufau. Ah. Ia, o le a se namu, o le a se toe namu, le a se toe namu tootoouli, a o se toe nanamu fue loloa, ia, a o se toe nanamu foi lea o le a lauga lelei o lau fetalaiga po o lau faautautaga pe afai o le ute lea o au lafoga ma, ia, lena. Tatou te le toe o la e vaili, ia, leaga o le mea lena na o le Atua la na te silafia ifo. A o le aoga lautele lea o le fautuaga mo Samoa aoao, ia, lea la e auala atu ai i le polokalama a le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, ma lana polokalama o le mapu maia i fale nei, lena, se tautuana si o tatou atunuu, se tautuana lou atunuu o lou atunuu, o le meaalofa a le Atua na avatu ia te oe ma aumai ia te au, na aumai ia tatou uma. A o lena meaalofa, lele ua tele ina matua faataaloga i vai e le toatele o tagata. Ua leai se taua o le ava fatafata o le faasaga mai faasaga atu. Ua leai se taua o va o gagana e mafai ai ona fetalai mai, fai atu se upu, saunoa mai, fai atu se tala. O le matagofie ia o le faafesagaiga o meaalofa o le mafaufau o le Atua o Samoa. pe afai e iloa e o tatou tagata na tausisi i ai ma tauave. O le mea lea, ia, o le tatou atunuu, o le fautuaga lea le mapu mai ai i fale nei. O le a sou e silafia alii toeaina? Le a lava sou silafia i ai i le tulaga o maua pea e oe e tama le soifua ma le ola? O le a sau maimoaga ma sau matamataga i le tulaga o i ai o tatou tagata ma le o faafiafiaina ai lou tapena o a ituaso ma a itu taimi e te alu ma lau molimau o le Samoa o lo o i ai lau Samoa o le Samoa manuia. Le a sau molimau? Le a sau tala? Ia te au lava ia ma lau ma lo'u iloa i ai o mea faapea. Ana o i nei ou te fai atu na ona ou iloa lava kolo loa ma leoleo aua o lea e i ai lau molimau i lau telefoni. Pe afai ou te iloa foliga. A o Samoa la e leai, e tatou te fiu lava e saili, pau lava le mea o le igoa. Ae i lou lava talitonuga ma lau molimau, ou te masalo o le tagata lenei na faaoso e se isi. Po o le mea o na manatu faufau leaga foi lele i tulaga faapea. Aua o au lava ia, a ou ita i le tagata ou te alu sao lava i ai, ou te talanoa i ai e le faalelea faapea au tala i luga o se ea po o a nisi mea. I inei lea. A o le faalele mai lea i fafo i se isi mea la e nofo ai ae faalele mai i inei, e le o se tagata toa la le tagata lena. Molemole tagata o la e faalogo i le tau faasee a le isi tagata. Faalele mai loa le luga o le ea faapea o ia e a ma a ma a, o ia e toa, o ia e a, te faia mea uma faapena. Ae o lau talosaga, afai e te alofa ia oe, ia faalafi ou manatu ma lou finagalo. Nana, ae aua le faaalia faapea i luga o le ea aua e maumau ai le taimi e te faalele, ia na te i lea ua le fiafia ma lafo atu ni upu e le talafeagai i lau faafofoga. Ia ona atili ai lava lea ona tupu mai ni tulaga faapena. Ae tatou o i lalo, tatou o i lalo e, a ua fai atu se isi ia te oe, ia mafaufau lelei, e tauvalea ai oe ma lou aiga ma ou matua ma mea uma faapena e pei ona i ai. Ae o le talosaga lava ia a le a le a foi nei a le siufofoga o le taeao fou. Na ona valuvalu atu lava o aa o le laau pei o le tatalogo a le tamaloa Masefau. Ioe. Na ona logologo atu, faapuuavii atu i lau fetalaiga po o lau tofa, po o lau susuga i le taulealea, po o le tinā, po o ai. O le fautuaga e avatu e faalauaitele, e le o se mea e avatu i se toatasi. Ioe. Ia, lea ua ta faanoanoa i la. Faanoanoa foi ina ua ou faalogologo atu i le news a Samoa. Ua tasi le sui o Amerika nei, ua taofia ona o faiga nei, o mea nei. Ia, o lea foi e tau mai o le mafine. E le i tau maia lona igoa, ae o lea la ua tau atu ai lava le igoa o lo tatou atunuu o lo o tatou o aumau ma o tatou fai atunuu atu ai i le tautua ma le Ia. Tau atu ai le igoa o Amerika, ia o le teine Samoa e malaga atu i inei i Amerika. E le i faailoa mai lona igoa ma ae o le faaeteetega lea. O le popolega lea. Ia, o lea o le a ia, ua o lea sa tatou faalogo i ai o Niu Sila, Ausetalia, ia felafolafoai lava Niu Sila, Ausetalia. A o le taimi muamua la lenei ua ou faalogo atu ai, o lea la ua pai la i ai le sui o Samoa atu i inei i Amerika i le mea lea o le taofia ona o lafoga. O le mea foi la lea e leai ona le toe utumapu a le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Samoa i Amerika e, o lena. O lena le faanaunauga o le polokalama le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Leai e matou te le taitaia o lo outou finagalo i se faleaoga o, ae na ona matou pōpō atu lava ma matou fesoasoani atu ma faufautua atu ma timai atu. A o le faitalia, O le mea lena e ia te oe. O le mea e popole ai, leaga e uma loa ona fai e le tiapolo lona manao ia te oe, tuu loa oe e le tiapolo, ae sola. Ae a la le mea o le a oo ia te oe, ia lena. Lena. Vaai la oe i ai. Afai o i ai sou toalua, o i ai sau fanau, afai o i ai ni ou matua, o i ai ni ou tagata, faafefea nei pe a oo ina tau mai si ou igoa, faafefea ona pe a tau mai lou suafa. Lena. O le tulaga lena o lea e avatu ai lava le timaiga ma le fautuaga a le siufofoga o le taeao fou ma le polokalama foi a le Mapu mai i fale nei. Le atunuu e, se o lea e oa lo tatou atunuu i le gagana foai a le Atua. Vaai nisi upu, vaai nisi tala, ae aua le faaaogaina le mea e mamasagia ai oe ma e tu mai ai e i le laolao e pei e foliga o se tagata ua leai ni ona uso ma sona aiga e fautuaina ma timaia. Mea lea, ia, o le tatou polokalama foi lena o lenei aso ia i lea vaega. Ioe. Tatou faasoa ai ma talanoa. Fanufanu. Lea foi ua agai le community a le atunuu i inei i totonu i inei e tapena isi fuafuaga ma isi faamoemoe, aemaise foi o le fuafuaga alualu mamao, lea foi na ou faalogo o taavao nei. Ia, o lea ua tapena le au foi lea au lakapi liki a si o tatou atunuu. O lea o le a autovaa atu i Peretania mo le taaloga foi lea a le ipu o le lalolagi i le lakapi liki. Le 15. Ia, ou te le o mailoa pe toafia tagata, pe 12 ea pe 13 ia le numera o tagata taaalo i totonu o le toaiga lakapi lea. A o le uiga o le tala, e ui lava ina le afea tatou, se tatou tatalo i ai mo nā foi tama fanau o le atunuu. Tatou tatalo. A o i i taaloga, ia, lea sa ou matamata i se tasi foi o alo o le atunuu ua iloga foi lona tulai mai i le lakapi faa-Amerika o le susuga ia Tua Tagovailoa. Ia, a faapea sa manua i le taaloga o lena foi vaiaso ua tuanai. O au lupe faalele uma, o tatou lupe faalele uma nei. Aua ne i tau o le taimi o le taugamalie ia ona o tatou sii lea i luga ma o tatou, ae a oo i le taimi ua faaletonu ai sia latou tautua ma ua vaivai foi, ia ona o tatou tuulafoai lea, tatou manatua na tama fanau o le atunuu o lo o tauaveina fua o tatou Malo. E le gata o Tutuila ma Manua, ia e faapena foi ia tatou i Upolu ma Savaii, ia ma Samoa atoa. Faaiu lau tala i le vaega lea, alii Pita, i le fusuaga a le susuga ia O Peta ia. O ai foi lea igoa matai o le tama. E le o le o Parker. Lopi Soliai a Joseph Parker. O le isi lea mea ou te faitauina i le tatou atunuu, e iloa Malo ae faigata ona faiaina. Faigata ona talia le upu o le malolo, le upu o le faiaina. Ae silasila foi i le eseesega o taaloga. O le taaloga a Lupesoliai Joseph Parker, e le gata o le taaloga o le mafaufau, o le malosi ma le tino. Aua ne i galo ia tatou ua fia tausaga o tatou alalaga i lona manumalo. Aua ne i tau faatauvaaina ia te oe lena ina ua malolo i lana taaloga na tea nei i lea vaiaso na tea nei. Leai, o le malolo a le toa. O le malolo a le toa e toe foi, e toe afua sona taeao. Ma ou te tatalo au i lenei alo o le atunuu, fotufotuai se isi malama ma se isi aso o taua o mafaufauga. Ae aua ma aua ne i o tatou faapeaina, ia a mea ua a si tama, a mea ua a, ua a, le a, le a, ma le a, leai. Ia itiiti la tatou vaai i le mea na tu mai, nai lo le tatou vaai i mea silisili e tele na faia e lea auauna ma lea alo iloga o le atunuu. Ia le a se eseesega foi ma le taimi o David Tua. Tatou vaai foi i ai, ia na faapena foi, na pau foi si alii foi i le tulaga o lana, ia toatele foi le tatou atunuu. E moni, e tiga le mo le loto o le toilalo ma le faiaina. Ae ia faiaina ma manumalo i le faiaina manumalo o le tagata aoaoina. a le tagata ua uma ona faaoloa e le Atua lona mafaufau, na te talia faatasi mea uma i le taimi e oo mai ai, o le lelei ma le leaga. O le mea lea, ia, e ui lava ina le faalogologo lenei tama i le tautua ma le, ae le mafai lava ona tuua. E momoli atu le agaga faafetai tele, auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mai nei i Amerika, aemaise foi ana polokalama faagasolo e i ai ma le polokalama a le Mapu Maia i Fale nei, i lau Afioga i le ia Lupesoliai Joseph Paka, ia, mo le taaloga matagofie na ou matamata au i ai. Malolo i le malolo a le atalii o le Atua, e i ai le taeao. Talia ma le agaga fiafia ma talia ma le agaga faafetai lou tautiga. Ua pau o le mea ua oo i ai lou mafai ma lau tapenaga, ia, faina ma faleaoga mo le isi ou laasaga i le lumanai. Ae le mafai ona tuuitiitia le tatalo a lou atunuu, nai so o se vaega tagata o lou atunuu, matou te tui atu lava le mulipapaga ma avatu la matou tatalo i le Atua i la oe foi meaalofa, ia agalelei le Atua ma sagai ane ai o le tai mo isi taeao fou, ia o au fusuaga i le lumanai. A o le taaloga i le Aso Toonai, malo tau, malo toa. Faafetai talia ma le fiafia, vaavaai atu lava ma le agaga maulalo, ia i lou opo o lou uso na oulua tauina le taua, ia ma e ofo atu i ai le manumalo, ia a ua e foi mai e talia ma le agaga faafetai lo tatou malolo. Ia o lena, o nisi alofaiva o atunuu, o le tatou atunuu i faiva e pei foi o le lakapi liki o sauni atu i ai alo ma fanau a le atunuu, aemaise foi o le taitoafitu ma le 15 i le agai i le lumanai, o le faamoemoe lena o lau Samoa. O le faamoemoe lena o lou atunuu. E tou te a outou e tau le taua, ae a matou e tui le mulipapaga ma fai tatalo atu. Ia, o le tala lea Lita Vao. Ou te le i vaai i le fusuaga a si tama, a, a lea la ua ou te i lou faalogo atu. Aua tasi le la fusuaga na ou vaai ai ma le meauli na matua mafatia le meauli faiga a le uso lea. Ou te le iloa ua galo ia le masina na fusu ai. Ae ia te au lava ia ma lou talitonuga i le mea lea e i ai o tatou tagata fusu. Ia aua e oo loa i se mea foi lea ua faiaina ai ka faalogo atu i tagata fai mai ia mea ua lavea o le a ma le a, ae le i vaai i ai. A, pei o le taimi foi lea na faiaina ai si tama matua ia Luis fai mai ka i lana na leaga lona tauau i lana sipaga lea na fai. A la e le i tilotilo i ni sipaga. Ioe. I lou la talitonuga i le mea lea o le tagata fusu, aua e moni lava ta te le i alu i se maea e soli se kapoleni. I lau vaai i le fusu a le tama lea le o ai foi le o le au le Filipino lea le o ai foi o Pakiao. O Pakiao. I. Sole o le tagata sole o le matua lelei o lana fika sole. O tatou e fusu loa e lavea loa le tagata me'i loa kuku. A o le tagata lea o Pakiau sole pa e lavea loa le tagata ia Pakiau le aluga aga Pakiau e le toe foi mai. Ioe. I le tele o le au meauli ma le au Mexico lea ou te matamata i latou fusuaga. E le foi lava le tama lea o Pakiau sole e agaga lavea pe see le auvae kope loa e Pakiau. I lau la vaai, aua i sau vaai i le fusuaga a le tama lea o Petaia. E faapena le uiga o Petaia. E fusu loa Petaia ae lavea le tagata tu loa. Pei e manao foi lele e faatalitali pe ola mai pe leai. A o se mea lena e tatau ona alu loa e faauma loa ma pei o le alu atua. A, e lavea loa le tagata e atua, le aluga lena atua e le toe foi atu. O lau matamata i le taaloga lea Lupesiliai, lea sa ou matamata ai nei. Ai. O toe tago au ia toe play, toe play mau tilotilo. Ia ua faigata lava i sialii ona ua manua. Oh. Ia a o le vaega tonu foi lea o lena manua o ona fofoga. Lea na tau tonu ai foi lava le tui malosi lava lea na na O le mea uli po o se palagi? O le mea uli, o le mea uli. Oh. Ioe. Ae pei o tulaga lena ua ave ia lou mafaufau, ia o lona uiga e tuga lona manua ae toe tau ai ma le tui i le vaega tonu lava lea o lo o i ai lona manua. Ia ua ta te iloa atu lava foi lele le naunau o sialii foi lele e puipui lona lavea ma lona manuaga. Ia ua tatou malamalama uma lava, e manua loa le tagata, A o le taaloga, aemaise lava le taaloga lea o le fusuaga. Pei e naunau lava loa la le tagata lea e saogalemu e tulituli lava le vaega lea ua manua. Ina ia mafai ona fai ma auala e manumalo ai ma faatoilaloina ai le. Ia pei o lau lena vaai faale-mafaufau atu i ai i lau tilotilo i ai. A o le fusuaga atoa lava ia, na matuai malie lava lou loto faafetai i le alii o Lupesoliai i le tauivi ma le taupati ma le matagofie. Moi. E leaga o le mea e tatau ona i ai ia, ia aua o le mea lea ou te vaai atu i ai i tagata faatonu ia e faatonua tatou tagata fusu, o papalagi. Ae tatau lava ona alu le Samoa e faatonu ma aoao lelei pei o Mexico ma Saina ma mea o atunuu uma ia. A o le sau lea o le papalagi aoao le Samoa, e le o taua saoa i ai le Samoa le mea la e i ai lona faamoemoe. Aua ia te au lava ia ma lau vaai i aso la, o le tagata faatonu lava e tatau ona taua atu i le tagata lea e faia le galuega le mea e tatau ona fai. Vaai le mea lea e tuai ai lau soa ma lau alavea loa le alii la alu loa i le Atua aua te toe tu. Aua e te le alu atu e te tutuga i le Atua lou fia malo. Tau sao i ai le mea o la e manao ai. A o le mea lea e fai e le auvaega lea pei ta te vaai atu na fai mai, ia lau soa kalua foi lele. Tau lava galue i taimi uma. Ae le o taua le mea lea lea e afaina ai ia le atalii lea e. Pei foi lea, o lau ke vaai atu pei o le e apakaki mai oe e le alii la mai lavea. O le faapena se Ioe, e faapena le faiga o le mea. Kauga e fautua la i vaai le apakaki lena e sao mai. Ioe, ae luga o la e sao lau soa i le aukaliga, alu i le aukaliga. A o le manava, alu i le manava. Ia pe tuu tonu lava i maka e lelei e vave ai na manuia. Sa i ai se vaega o lou soifuaga Peter sa e fusu ai? Le na o mea o faipelega. Ia o le faipelega o le fusu. A ioe, Sa e faipele. Ioe, sa ou faipele. Ia nana. Aua e, ia aua e manatua foi si o matou nuu e lelei tele i le mea lea o le fusu, faipele. E i ai foi nai isi uso sa ou vaai i ai i a latou fusu e fai si tuai. Vagana ai le tagata lea o Saipele, pei ona outou silafia. Ia o le tagata foi ona o le le usitai lava foi ma le le fia faalogo ma ua maua i le mea foi lele le tau e le faifeau foi lele o Amosa sa ia matou. Maua i le mea foi lele ua maua i le mimi. O le a? Mimi, mimita. O le faaupuga lena a le faifeau na fai ai. Saipele, tuu le mea lena o le mimi. Ia a faatele loa ua mimita. Ia na le i toe oo ai lava si ou uso foi i luga le... Ia aua o le matou faiaoga si toeaina lea o Motu. Ia ma le toeaina lea o ai foi o si tama lea o Simi Kae. Ia ma le alii lea o Iakopo ma Pasitale. Ia ma le alii fusu foi lea i Viliamu i Leulutuanuu. E faafefea Tavau pe a faapea o au o le tama fusu? A o lea ua ou filifilia oe e fai ma au faiaoga. Lea la o le a ta o nei foi lele faapea la o le fusuaga lea na uma nei a foi lele a Paka. O le ta fusuaga. A lea la ua ta o ave au. Ua e vaai mai ua ou lavea. A ua ou le mautonu foi foi lele i se auala e mafai ai ona ou na ou faatoilaloina lau paga. O le a sau fautuaga faafaiaoga e faaono fai mai ia te au i le taimi lena? Afai ua e lavea i le taimi lea faatoa tasi le minute, e le mafai ona ou faatonuina atua oe na ona ou valaau atu lava, mei, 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 aua te toe tu atu i ai ona ua e lavea. E tatau lava la ia au lea e fusu ona ou meimei mamao foi pei o mea a isi tagata ia lavevea loa ka savalivali pe ka moemoe. Ia, a o lau fautuaga lava lea, o le fautuaga faafaiaoga sili lava lea i lou mafaufau, o le mei. Mei, mei, mei. Aua ke toe tu leaga ua e lavea. Lona uiga la o lau saunoaga, sola. Sola. Ioe, e savalivali foi gale ma e vaai pe ke uku e Lona uiga a uma le fusuaga, aua e 3 minute o le taamilosaga. Afai e uma le taamilosaga, a uma le minute e 3 o le taamilosaga, o ou solasola e leai sau ai e maua, e faafefea ona ou manumalo i le taaloga faiaoga? E, a foi lea ua lau atu e te savalivali, ina ia sefe mai oe i le mea lea la e oo i ai, aua a tu, ia o lona uiga o le taeiga na o fofoga ma... Ia, aua la, o lea la, tusa la, o lea ua aumai lau fautuaga, o lau la lea faiaoga fusu, ma le faiga o lau tama fusu. Lea ua e fai mai ia te au, a e vaai mai loa o lavea, sola, sola, sola. Uma le taamilosaga muamua, lua, tolu, fa, tau i le 12, na o le sola la o mea lea o le a fai. Aua te popole i ou ai. Aua e popole i le sola. E le o i ai foi ai a le alii la o la e taumafai e maua ni a ia point. A lea ua e sola foi oe ia aua ne i maua ni ana point. Ma oe foi lea ai ia e manumanu i lou ola. Lona uiga la o fusuaga, o lona uiga la o fusuaga taugasola. E leai, o le fautuaga lea. E fiu sina falie faatalitali le taimi e fetoai ai mea fai pele e taamilo ane le isi o taamilo. E leai se mea o i ai, ai e manumanu i lou ola. E le sili le sola i lou oki e pau ai oe mataga ai le aoga atoa le A o au la. Se i e oo mai la i, ia na avatu loa lea o fautuaga ia oe. Ia, lelei. O au la lea. Afai la o oe o lau tama fusu, a o au lea ua faiaoga, ua alu lava le taamilosaga, uma le 10, 12 taamilosaga. Ta le taamilosaga 11 ua ou vaai atu ua e lavea. A, ua e lavea, ia ona ou faatali loa lea se i uma le taamilosaga 11 lea. A, sau loa i tua ou fai atu, o a mai lou malosi? Togi le solo. Ae fai mai, leai. O lona uiga la, o le taimi lea o lau fautuaga faafaiaoga ou fai atu loa, a e vaai atu loa, u. Le i faasau pea lau saunoaga. O lau, o lau, o lau fautuaga lena vaai, vaai, ia lelei, o lea ou te fai atu togi solo leaga ua e tigaina, lea ua ou vaai atu ua e lavea. Ae afai e te naunau malo lava ma lau, ae fai atu loa ua e vaai atu au e le mafai, pue loa ae u. Ai, o lona uiga la pei o le fusu a le alii fai ma taisi le gogo ua si kama o e foi le go si kama fusu le ngala fusu. Ia, ae ia e te agasala ai. Oh, i le u. I le u, aua foi ua ua fua le kaliga ae te le i ala atu e te u kaliga nga e ala atu e u e e taku'i maka o le uso la. Sa ua fautua lelei i ai. Ae ae iloaga e te lava fai le mea nga ia faaauau ae ae iloaga ua e vaivai. Ia, ka'u mai sa'o ae ia te a'u. Ona o togi lea o le kasolo e sili lou lou malosi i lo le te ua e vaivai ai o ma e vaivai atu ai a ou vavai atu ai ma. Ou vaivai atu ai foi ma. Ioe. Ia aua o le mea lena o le fautua lena a le tagata faiaoga. Ia ma le isi mea, ia lelei lau sipaga o le tagata lea. Ioe. Le fai mai le fai mai le atunuu. Afai la e kulikuli foi lea e solasola le kau, o lona uiga la e leai la o kuliga i lona fusuaga. Ae, e aua ke popole fua i le kuliga o oe, ae e popole i lou ola ma le mataga lea la e oo i ai. Ioe. A maua, afai e uma lava le taamilosaga o e ka moemoe solo ae le i kulia oe e alii la, aua ke popole fua i ai. Nga, Popole E a iloa oe pe i lou ke ola. au, e iloa pe ke faifai lava ae lau mai e faamasino. E malo le alii lea i le fusuaga, ae malo le alii lea i le solasola. Ia tailo ia i le taimi na e faiaoga ai oe, a o le mea lena o lea ou te iloaga e E au. lua, ua lua manumalo o le tatou fusuaga i lenei afiafi. O le kamoe, ia ma le malo i ai. Ia. Malo Pita. A o ai le isi Mexico le sa fusu ma le tama lea o ai foi o o ai foi o le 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 Filipino Pakiau. Tole ganga la vea ka moe moe solo ale o lau tama nga e le kea ia i le mea lea ae ae kea i le oki. Aua a oki e sao ai ia e le tamaloa Mexico. Ia ngai uanga faiaiga se tama. Ae faiaiga ae au matua leaga fai a fofoga o si uso. E fea la au mea nga e sili ake oe pe a faapea o lea la o fusu nei ou sau o matua i ukiga ai nga ae a le ala lau fesoasoani mai ake au. Ua, pe a lena? Pe a faapea o lea ua e vaai atu ua toe tasi lava le taamilosaga a ua ou lavea la. Ou ka moemoe solo loa foi nga le ua ou fefe nei te ua ou oti moi au. Ou fai atu loa laia lea ia te oe foi lea, solasola loa. Solasola pau lava le mea ia uma le taamilosaga lea. Pau lava le mea maua lou avanoa e tui ai sau, fai sau tui, ia, Ia maua sou ai se tasi. E toaga e solasola. A maua age ou ai se 10, oi se, Se se, tasi se pe lua, lua. pe lua pe tolu i le taamilosaga lea, gau manaia. Ioe. Leaga gau e lavea. Ah. Ioe. Ae vaai atu la tina i ngā sola ma leo ia kongi atu E ke mo le fusuaga se tama foi lea na fai le Tivoli foi lele, masae le ufa e muamua alu atu ma le isi, masae le alu atu ma le isi. Ae fai mai lea, ua lea ua afaina le tama. Ae hu, lea ua afaina le tama. Ae vaai atu la le fealuai a le lago. Ua kuli. Ua kuli e lago ae le kuli e tama fusu. Oi oro oi ua kaua mai ai. Ai, A o ai la le tagata Mexico mai o le kou nuu Pele. Ua e tatau ona iloa le tagata na alu faapena e kuli e lago ae le kuli e lago. O le a e faatali se faaiuga foi lea a le faiaoga ae vaai atu le laufali foi lea ua pei o le helicopter feaveai mai foi. Ua kono galo a lago a o le po le mea. Se vai la le mogogi o si tama. Ua le kuli e taufusu ae tuli e lago. Auē, talofa i nai tagata fusu a tatou Joni. A foi le mea lea o le talanoa i fusu. A, ua, le taimi lenei, ua i ai au fusu a teine. Ua i ai foi le au fusu a tama, ae toe ala faafafine mea ia le fusu. O ke laloga a fusu mea ia o faafafine, sole o lo. E tau a le kui a le isi faafafine foi le ua faalogo isi faafafine ua kauga le kui kuu loa. Si loma le lima foi. E ke vai mai o. Ia i nei tala faafafine foi nei. So mai, so mai, so mai. E ala fa mai e ua ula pea e. Au kui foi a kama pe o faapea. E le kui saoa foi le lea e. Ia, io e pei ni kui angi kenge foi. E, e, whakalaia, whakalaia. Io, ai. A le mālie foi o fusuʻaga mea so alanga lava le mea ma. E lima. Ke ale ua ku ai masoa. E, ke mamaso mau ia kia. Nganga nei nei aku lai kiki ai whakamakama mai aro. Vai e nuku. Io le nuku vave io le. E langa le nuku o le kama e whapea. Ka whaingo ia ni a whakenge. Ah, ia wā o lako uiga pe angi uiga. Kenge au maso, maso kama. Ah, ka ke alofa i nei o kākou so foi ngali pe a. E kai ro ia i po le ase. O le mea lena ua ese foi le matagofie o nei taimi, o fusu teine. A, ia ua o le mea sa i ai e fusu na o tama. Na o tama. Ia sa kakau popole foi le mea lea foi le fusuaga o kingi foi le kau fusufusu kia i mea fai pele ae fai fukifuki gau. Ia lava. Ae langa la e le mafai ona fuki ai i mea fai pele. E foi nga fa kia i mea fai pele ae fai fukifuki gau. A. Ia e sao. Ia o le ua aoaoina ma ka vaai a i ai o mea e lelei i kama, ia e lelei foi i kengi. A. Ae anga foi e kauanga fai le upu foi a lelei Savaii, lelei foi Upolu. Ia Ke lelei foi Upolu ae kau foi nga lelei ma Savaii. Ae le faapea o le a lelei lava kama ae tuu kenge faaleaga e. A koe la o ni fusuaga kama ia e o ke fia makamaka i ai. Fusuaga faafafine. A faafafine po o le a ni a latou uiga e fai. E le a la sau finagalo, faasalalau se tatou. Pe e tatau lava ona fai se tatou tala faapena alii. Ia tailo i le faatonu po o le a sona finagalo a o le mea e tatau ona aumai ni tatou faafafine. Ae ke lua laufali ia la ma le faatonu. Ae. Ke laufali ia ngā au pe a musu le faatonu. Aua o ke talitonu e o so mara le faafafine whakanaia e. Whakanaia se kako malōlō nga koe whaere lua pā. Ia au au la koe whako. Ua alomi au kama ngā ro inga ai ma au kama. Ua ro mai kama ai tangata e. Ke au e whalonga mai. E, e le o lou ingoa aso, o lou ingoa me lipa. Ai la ngai ngoi a ko mati a ro tau mai. E, o lou ingoa o Tom, e. Kau te whai mo Tom Juris. E, e. Pe pe le kungu makua. Mālie mo lākou uiga. O mai i o o la ingoa ia Paula a sa ngeu fa mai. E o lou ingoa Henry. Ma le nge ia uiga pe ia se kenge moi. A la ua alu ka oko fa mai ua fia whāngau. Okay. Se vai e le oranga o le... Ah. Ia langa e le ngau kākou e foi ia whawhawhinge me uri la kong whawhawhinge pālangi. Ea. Ai mo. Ua ka oko. Ka oko wha. Ai ua manga e whangau. Ai po whera i e le pū whangau. I kurou al ma maru le akungu. E langa io e kurou lava. Se mo ka le mawhawhau kera ua makua. E ua mau, o lau kala ua mau. Ia ua foi e langa e whapengā le galuega le Atua. Ioe. Aua ka ke pule fia pule le galuega le Alii. Aua mai a oe o le kamakama. Ia nga ave sau fautuaga faapena. Ae ua lea mai faapea o nga kama ake aua e sau e fai mai, e o au a Mary. A Mary nga whai ngoo ia ko masi. Ioe. A le ua ke ua sau nge ua e Mary ma e alu ai a whaauiga wha Mary. Au tone, se wha more more ri e. Ua tou te faapena, aua e sau a oe o le tama. Faamanatu i ai mea o lo o ia te ia. Tama, ioe. O mea faatama na ia te oe e le o ni mea faatene. Te faamolemole alii uso. Nei oe te timai atu mo outou na. Ioe. Tusi mai a Sagala e sui oe pe a e manao ai. Ae ua tou te o fai ngā uiga faapena, tou fai mai lea, o au o generator. Ioe, nga te ia le ua alu alu ai a. E oki ai o generator a langa sau o Paulo. Ioe. Fiu o e sue mai le tagata lea ua oki ai fai mai. E le o la le fai mai o Paulo lona igoa, a la ua igoa ia generator. E uma anga kupe, uma anga kupe i le masina i le alu i le fale oki ulu e sele i kalafa. Ioe. E ma faamama nei tino pei se taimi. E talofa e, na na o apoapoai atu. O ese ma ngā uiga faapena e le o container. Faaaoga tou kukama. Ae le o le alu i o ke ua tago atu le tamaloa ia oe, ae fai mai, e, na tino agalia o tamaloa. E nga tele ua lua fusu ai o le agai o fofoga. Ae aua le faia ngā uiga faapena, avatu lava le aufaigaluega faamolemole ia fai ua sapa. Ua sipa sa tatala ia le o upu o le alofa. Ua i ai foi ia faafaafina foi lele, e le ka ke fai atu, misa, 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 ake o mai. Shh, e vaai. Ni e manatu maulalo, e ku'u loa lau ku faafaafina au kago ia ke. Ake ia le ua musu. Ma le pe au. E ua le ua le kama. Ei, mai no nguku no nga to i o nguku. Ua ala ua uma le ala ua uma mai e ke fia fufu le ke. Ia. Nga la mea o le fa mai. Nga ke no nga le o kama. E o o pe i le uiga nga mai le kua ia ke o ko e fai. Ae le o le lavea loa fai mai, e, ngai te silafia lea lou tama, ma lou tiga e tuao ia tatou fale i Samoa. Ioe, a lea na e sau i o ia Falaniko ae sau i nei ua igoa ia Mary ma, ie, ie faamolemole e iloa lava oe i le au amio. Ioe, ia na te i a le ua sau ua fai i le isi tamaloa palagi. Hey, how are you? My name is Sister. Te i a le ua fai mai, oh, yeah. Ai mao ai lea o te papalagi e tago atu le papalagi a ua oka. Ka fefe le kou ka pepelo fale. Se ua fia pule le tagata i galuega a le Atua sole. Ah. Ioe. O le a sau finagalo i lea mea? Kai ke le iloa po o le a sou loko i ai. E pei o ke vai atu e ke fiafia i e tama ia mua lo le vai mai. Lo le vai mai sao au ke fiafia i ngai tama. O ke fiafia i ngai tama ae kau anga kau talanoa lelei i ngai tama. O ese ma ngā uiga. Vaai, o outou o uso moni lava. Ai o le vai i le kala a le pakele mo le nga vai nga fai faafaafine a le fai mai le pakele. Ke le fai lau asiasiga i pe vai ia. Ioe. Ae o ta fai mai, ka kua kua kule mau i Whangakongo. Ae o kua le kavale le ku o le pakele. Ae o ao i o a ainga e mai le. E fai mai nga kua alu le pakele ia ua lau masani ai mai le. Ae fai mai mai le lau alii e pe ingenge ia nga nga kofe kule mau. Nga fai mai a le kalalo i. Halu. Halu. Nga fai aku ala o mai mai le fai mai. Halu. Halu. Ia. Ala e oso mai mai ia nga nga ia mai fai mai ngo fa foi atu atu. Ke o whakasi pakele ala mo o pakele ala o ai ka o mai. Ia se iloa ia foi wa iloa foi mai le ai tangata i. Malo Pita. Ioe. Ko mea e faapena na tatou fefaasoaai. Nga. E le o se fia poko po o le a ae o le apoapoaiga lava ia te outou o tatou uma o tama ae. Afai foi ua maoluga atu se tala a le toeaina ia te outou ma lo outou foi itufale, ia lena. Ioe. O tala lava ma ni a. E le o ni tala e ikai se isi o tala ka koe ai ma. Ia ae matou te iloa lo outou fai mea maeaea. Ioe. E leaga na le pau nei o nai uso e fai mea lelei. Ioe. E tele foi le latou sao i le fale o, sao, ia. I le fale o nai tinā ma nai tama matutua i o i le mapu o Fagalele. Ioe. Ioe. Ae pau lava le mea ia sui uiga. Ia ma alofa atu. Oi ma ke alolofa tele ia te outou. I le faapea o ma te fai atu o se mafeikai ae tatou galuega e faasoasoa faapena. Ia, ona o le tatou vaaiga i le tulaga lena, a, Ioe. ae e pei ona fai atu atonu foi e i ai lava se le meaalofa foi ia e ese mai i tatou. Ioe. Ia, tatou te vaai lelei lava i ai, a, le eseese a tago ia le itu foi lea e teu ia mea e, oh, so. Te iloa faafafine a le matou aiga soli. O le lelei o le teu mea o mea foi o aso faaipoipoga. O le isi la mea a Pila i lau matau i le itufale lea, o siufofoga. Ae. O le matua leo malie o tama soli. E i le aulotu lena i luga na matou o e momoli le latou faifeau. I luga i San Francisco, soli. E te vaai e ia, o, e leai se vaega o le aufaipese e leai se, se, sona faafafine. Ia. Ae o le faatinoga maiga la o siufofoga o vaega taitasi na e fa foi lele, e le ituaiga lea. Oe, soli. Palasi atu i le ie le tuumamaina, ifo i le oloko e faapena, malu mai o le alu sau ma le atu tena, oi e faapena. Ia. Soli, ia o kailoa iga, soli, e leai o le... E karigia tele ia nai tama. Ia tulou ia le tou mamalu ma outou paia ma sa ma faigata o lo o tou femalagaai ai. A o le upu sao lava ia, e ese le tou taligia. Ioe. O le kalegi na aumai e le Atua ia te outou, ia outou teu faalelei. Pei foi o lau kalegi. Ioe. E aoga mea uma mo le Atua. A ou tilotilo i le suisui a le tama lea, o ia nai tama nei, e muliga foi suisui a le aufaipino. Leaga e manatua na ou maua maia le taimi a o le i maliu ia si faafafine foi le lea sa lelei lava foi o Falanisisi. Oi, ia, si tama lea ua maliu. Ioe. Ia, e ese foi lena lima lelei i le mea tau suisui. Si au uo lelei. Tele, tele kalegi a le vaega. Kuka. Ia. Suisui. Kuka suisui ke o fale. Ae ua ou vaai foi la i le taimi nei, ia le maliu lava lea na fai nei, ua aoga foi lea, ua le maliu lea na fai nei i le aso, le weekend lea na tea. Sa ou i ai i le sauniga. Ma ou matamataina ai ia tulaga uma o ina ua maea le sauniga ma ae fai ia mea o faaaloaloga. Ae amata la sau tala o molimau foi lele i faafafine. So le faafafine la lena sa ailaoa ia mea o faaaloaloga. Oka se ogo mea. E pei o se pei se tinā foi lele, pei o se isi o le aualuma foi lele, le ailaoina. Leo kenge a foi ngale. Ioe. Ailaoina o faaaloaloga foi lele le taimi e ta'i mai ai le, aemaise lava le taimi e aumai ai le tofa, taimi e aumai ai teutusi. Mea masani foi o le tu ma le agaifanua faaaloaloga faifeau. A o i ai i la i le mea lea, o le maliu lea na ou vaai ai i le tagata na tu tootoo. Ou te iloa le alii e talavou lona, ou te iloa e le i atoa sona 40. Ou te iloa pe 30. Le ale ekalesia. E whakasa, oh, e whakaasa i Carson. E maliu o le faletua o Ramona a foi lea Solomona Tapu. Oh. Fai la lau tala alii Peter o le o le o le matai lea sa na sa tu tootoo. Feagai ma faaaloaloga. Ia, na ou faalogo ai o saunoa se tasi foi o faafeagaiga, aemaise foi o le toeaina o le Matagaluega Taitaifono. Sa faia le faafetai i le i lea foi tulafale, lea foi tootoo o le o le suafa Musu mai tua i a matou mai Aleipata. Suafa Musu mai tua i Aofaga ma Lotofaga. Ae e fai lau tala o le talavou o le alii. Le mea o le tagata o lea ua i ai le faauuga o le meaalofa. I upu. Aua o le alii e laei, e fai lana laei le fai lana malofie, fai lana tatau, ta lana tatau. A o le tamaitiiti foi lenei vaeatu le suafa ma le fetalaiga foi a Musu. Na ou vaai ai muamua i le 2 tausaga talu ai, ae le i faapea lona matua. Na ou vaai ai o ona folafolaina ia le ava, ava o le feiloaiga a le malaga na malaga mai Niu Sila ma le afioaga o Falelatai, a o aofia ai foi le Ao o le Malo. Na ou vaai ai i le tama lea. Ae ina ua ou vaai nei i ai i le Aso Toonai i lona tulai mai i le fue ma le tootoo ma lona laei Samoa e ala i lana malofie, sau loa la i ai i totonu ma lana tapenaga i le vagana fetalai, na matuai ou lagona lou faafetai. Lagona lou faafetai i lenei foi talavou. Ou te fai atu e, ou te le iloa pe ua atoa se 30 pe a faapea, ae ou te iloa i le va o le 30. E le i taitai ona atoa se 40 o le alii. Ae na tuu lava le faifeau faafetai, ona o le gagana. E le gata e taitai tonuina i le agaga feagai, i le gagana e feagai ma le aso ma le ituaiga faamoemoe lea. Ae toa foi e leai sau vaai atu e feaveaia mea. E faataotoga lelei lava lana vagana fetalai i le mea la e tupu, i le amataga o le mea e tatau ona amata ai, ma le mea e soo ai, seia oo lava i le faaiuga. Na ou foi mai lava au i lena aso ma lou faapea, sole, faafetai i le Alii i lana meaalofa i lenei foi atalii, vaeatu le fetalaiga foi ma le suafa. O le taua ia o le manaia ia o le, leaga o lea ou te molimauina, ua malosi lava le Iunivesite a le tatou atunuu i le taimi nei i le uunaiga o le aga. O le aga ma le gagana faa-Samoa ma le lauga ma tulaga o mea uma ia. So, ia te au lava ia Tavao, o le matuai 100% lou lagolagoina o le agai mai o tamafanau a le atunuu ua i ai meaalofa nei, ina ia aoaoina le tupulaga lalovaoa lea. Le tupulaga fai mai lea, leaga o le ataeao lea o le atunuu. Ia lea la e pei ona tulai mai ia le fetalaiga ia Musu lea sa gafa ma le aso. Te sau au lena aso ma lou agaga faafetai i ai. Faafetai ia te au ai na ou le i feiloai foi lea umi i ai. Ia ae o lagona faafetai ona o lau tilotilo i ai i le lalagaina ma le faavaeina o lona ola aofia ai i totonu o faiga upu. Ioe. Se le matagofie. O le afioaga lea o Lotofaga i le mea o lo o afio ai le Sao Faapito. Toatele ia tagata aua o lau i ai i ina i le afioaga lea, aua o i ina sa soifua mai ai si ou tama i le afioaga lea o Fiame. Tele naunau ia tulafale lelei. Pei foi la ona tatou silafia ia le alii lea o Aupito lea ua i totonu o pulega o le Malo o Niu Sila. O tagata fai upu foi i ina i Matatufu, tagata lea o e foi o lea na ou tau atu nei le igoa. O tagata nei e matua lelei lava aua e tolu aiga o i ina, le aiga Salevalasi, le aiga Fiame ma le aiga Safita. O aiga na o le aiga Salevalasi. O le mea la e fai ai lau tala, ua maliliu atu nisi toeaiina sa fai upu pei o le toeaina lea o Seigafo Ioane. Ia ma Seigafo lea Saialala. Toeaina lea o Sika, e le o Sika le aliaina, a o lona tama. Ia ma le toeaina ia o Leaena. Toeaina fai upu i ina o Asiasiau. Ia ma le tama ma le atalii la lea o Fonoti lea sa suafa ia Asiasiau i ina i Matatufu lea sa i totonu foi o le pulega a le Malo. Le au Brown lea e i ai ia tama ia o Paulo ma Pika, si o latou tuafafine o Otila. Aua o tama e toatele ae tasi lava si o latou tuafafine. O le mea e fai lau tala a ou fealuai i lau taleni, tele o nuu na ou vaai i ai i le toatele o tamalii ma faleupolu e lava le tofa ma le faautaga. E i ai la ona e fetalai Sagala e uiga i le afioga i le fetalaiga lea na e fetalai i ai. Aua o tasi na tagata lelei, le puiaiga lena lea e sau ai le alii lena o ai le suafa lea na taua? Musu. O Musu, ioe. Aua o alo o ai foi lele o le vao isi aualii na i ina. Ia ma alo o Sika, o alo o Leaega, o alo o Seigafo, ia le alo o Fuiava. Toatele lava e o lo o latou puipuia le galuega. Ua fetaui lava foi ma le tulai mai o Fiame i le tofi. Ua i ai le aualii na e laiti ia ia te au. Ia, a le mea la lena e le fuatasi i se afioaga. O afioaga uma ua i ai le tupulaga lea leaga e sao ai lau fetalaiga, ua alualu i luma le aoga lea a le Iunivesite lea e i ai nai uso lea mai Manono ma si tama lea i tua ia matou i Lalomanu. O laua na lea e faasoa maia le aganuu ma le agaifanua. Ia ma le isi mea lea ta te le i tilotilo i le ta tusi faalupega lea ua fai mai ua aumai e Tuilaepa. Te le iloa i ai po o ua i fafo le tusi faalupega lea, a o a faalagiga o mea na i ai. Taua tele ia te au ia mea na tutupu i le weekend. Aemaise foi la o le maliu lea o le faletua o le faifeau, le faletua o le susuga ia Esikielu Tapu. Aua o si alii sia sa tu i le tootoo, o le nephew o le alii faifeau. Tapu. Ioe, o le nephew o Esikielu. O le atalii o lona uso. Ia, o lea la e fai mai o le tama o le New Zealand born. Na whanau i New Zealand. O le mea lea ou te taumafai e ou te oso ai i totonu i le vaimea lea. Pe whanau i Niu Sila, pe whanau i Amerika, pe whanau i Isaraelu, pe whanau i fea lava tuluiga o le lalolagi, e whanau ai se alo Samoa. O le mea ua mautinoa, afai lava e te tausisi oe o le tamā ma le tinā o le Samoa moni na whanauina le atalii ma le afafine lea, e leai e maota tauave ia mamalu o le atunuu. E maota tauave. O isi taua na o upu na maota tauave. O lona uiga, e na ona Samoa lava le faasinomaga, a o lena foi e i ai i inā, i inei, o fea o tuluiga o le lalolagi o i ai tatou o matua na o tatou tūtūlaau mai i inei o sailiga manuia ma whananau i inei a tatou whanau. O lena ia te oe ma ou lima ma lou loto i fale pei o le fale le tu mai ou tua. Le fale aoga e aoga ai lou atalii ma lou afafine. Lea la e fai mai, e sao le molimau, o fai mai o le New Zealand born le tamaitiiti. E vai la i ai. Ae a faalogo la i ai tatou, lea e toatele isi foi na molimau i ai. O le matua lauga a le tagata sau mai Samoa e masani i Samoa. O le a? Mafua i le a tama ma le teine talavou, e lui lea le mapu, o le mapu mai ai fale nei mo outou tupulaga. Mea muamua, o lou usita'i i lou tamā ma lou tinā. Aua e te tau faatauvaaina le ano manava na fanauina oe. Na alai ona e maua le manava ola, maua le ola ma le malosi. Na e tama ai, na e teine ai, na e talavou ai, na e taulealea ai, ma e tamaitai, na e tausala ai ma e taupou ai. Mea muamua lena, ia e ava i lou tamā ma lou tinā, ia e faaaloalo ia laua. Po o le a lava si au vaai ina ua e tupu ae i totonu o Amerika, Niu Sila, Ausetalia, o fea lava le mea na e fanau ai ma e tupu ane ai e vaai i le faaloulou'u o si ou tamā ma le faanounou o si ou tinā ma nai ala upu e tau le lagona, e tau le malamalama ai outou i le uiga. Aua ne i galo ia te outou le taua o upu o le Tusi Paia lena e feagai ma matua na. Ia e ava i lou tamā ma lou tinā. Faleaoga muamua lena. Lua, tausi faamaoni i ai i lou tamā ma lou tinā. Tausi faamaoni i ai. A o maua le avanoa e fai ai se tali fuaitau a oe lena i si ou tamā ma si ou tinā, aua e te alovao, aua e te taʻataʻa, aua e te mulimuli i taʻiga a tupulaga o nei ona pō ma nei ona aso. Nofo lelei e fai se feau a mom ma dad, ma usitaʻi ma faalogo i le toeaina ma le loomatua. O mea uma na tuu faatasi i ai ma lou toaga i le lotu, ma lou toaga i le aoga, o lou fai o feau ma faiga, e tuu faatasi uma le package atoa lena, ona fanau mai ai lea o le tama ma le teine manuia lena. Ia, e le taumate e faapena lea atalii, vaeatu le fetalaiga ia Musu ma le suafa. te talitonu foi o i ina na aoaoina mai ai, na vaai i ona tuaa, vaai i ona matua, o i mea e fai, o i le lotu, o i mea lautele o faalapotopotoga a tagata Samoa. Vaai, aumai ai ia i ina le faleaoga. Sau ai lava, sau ai lava, seia oo lava ina tu mai fai mai le upu ma le tala. Ia lena. Fai mai lea o upu a faifeau sa faalogologo i ai, o ou mama na. Tau ina ia sagai ane le moealuaga o lauga ma faafaleupoluga ia i lau fetalaiga mau. Vaai le matagofie o le taunuuga e taunuu i ai le tama ma le teine e usitai ma faalogo i le tamā ma le tinā. Lena, aua ne i galo ia te oe. Pe te ofisa, po o le a le maualuga ma le tele o au faailoga ua maua, faamolemole le fanaue ma le atunuu ma lou tupulaga talavou, o lou toala fanau a si toeaina lena le ma si toeaina ma si loomatua lena le e nofonofo ae na o lou in and out. Ia o lena. Ia, ioe, aua o le mea lena o lea e manaomia e le tatou vaega le siufofoga o le taeao fou. O le faufautua, logologo faapauavii atu i le mamalu o le atunuu, po o le faafeagaiga, po o le tulafale, po o le tamalii, po o le tinā ma le tamā ma le fanau, tatou fefaasoaai. O le aoga lena o le polokalama lea o le Mapu Maia i Fale Nei, tatou soalaupule. Aumai avatu, tuu mai, tuu atu. Ioe. Faapena le lafolafoga o le tatou faamoemoe i lenei aso. Ma le manatu, o le a ulufale i outou finagalo se mapoapoaiga po o se mafautuaga. Fautua mai foi e faatumu ai o ma manatu ma o ma mafaufauga aua le tatou polokalama i aso Lulu taitasi. Ioe, aua e maumau e pe ana faapea e avanoa maua i le vaiaso atoa. O lona uiga e oo atu i le vaiaso lea ua e mai i lou aka, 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 aka. Ia gaioi ai le na e le alu i le lotu ae galo ai mea uma nei. Ioe. O le uiga lena o le polokalama a le siufofoga o le taeao fou, faamanatu atu, logologo atu, ia ma tau atu, fesoasoani atu, ina ia tatou maua le agaga o faamoemoega o le Atua ia i tatou uma lava taitoatasi. O le agaga o le fale lea i tua, lea i o matua, ia ma tala atu atu o le fale tele lea, e sao mai la tua i luma, tatou faafesagai ai loa lea pei ona faia lenei polokalama o le mapu maia i maota nei, aua o upu lava ia a le atunuu, ia po o fale nei. Tatou te fefaasoaai ai, aumai sou finagalo, avatu se manatu, tatou fetuunai, ona maua ai lea o le filemu ma le fiafia. O le fiafia o le mea sili lea na taua i lau iloa ma lou talitonuga ma le silafaga paia a le Atua. Ioe. Ia le fai mai lea, le Atua e, le Atua e, ae le o faia lona finagalo. Oka oka e soli. Lona uiga e le o tatou la ni tagata o le Atua. Ae tatou o i le Atua e fau mai ai le tatou faasinomaga. Aua taeao ma le faavavau, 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 faavauvau ai lava. Malo. Ia lena, Ioe. Taua o le, o i ai nisi o le tatou au mafuta o lea fesili mai pe ua uma le tatou fesootaiga ma Niu Sila. I, ia ua uma, ae mo le silafia, o le vaiaso fou, o lea ua sui le taimi. O lona uiga, afai e te fia maimoaina pea le fa le lua lea o le tatou polokalama e ala i le fesootai mai o Niu Sila faatasi ma le tatou taumafai atu i inei i le tatou leitio i inei i California i Amerika nei, ki mai la lau Facebook po o lau YouTube i le 2, le itula e 2 a tatou i nei, ia pe a ma le 20 po o le afa itula foi mai le taimi lena, ia ae fesootai loa ma Niu Sila ona ua sui taimi o le tatou leitio foi ma le atunuu i Niu Sila i le taimi nei, ua vave i le itula e tasi. Mea la lea, ia o lona uiga o le taimi lena, a ua maea le tatou fesootaiga ma Niu Sila mo outou ia o lo o fesili mai, ia o le tulaga lena ua i ai. O le mea lea, Peter, manatua foi, o le faitau e faapea, o le uluai faiaoga lava o le tama ma le teine Samoa, o le a? O le matua. Matua. Ioe. Matua. O lona uiga afai e uluai faiaoga mom ma dad ia te oe tama talavou ma teine talavou, aua la ne i galo ia te oe le fautuaga lea e fai atu ia te oe, e le tatau ona e tau faatauvaaina le tou mafutaga ma nai ou matua, lou tama ma lou tina. Leaga ua i ai tupulaga ua ta vaai i ai, ua matutua loa, ua vaaia e oo ai i le mea e i ai tagata e fai atu i ai si ona tama ma si ona tina, vaaia uiga milomilo, vaai uiga tatutuvae, vaai uiga foi lele ua faafitia se upu ma se tala fai atu. A o le fautuaga lelei lava lea a le siufofoga o le taeao fou ma le mapu maia i fale nei. Atalii, afafine, tupulaga talavou, tama ma le teine talavou Samoa. O le mea lena e te aitui i ai, o le mea lena e te manatu faatauvaa i ai, o lou manuia lena. O lou manuia lena. Aua ne i galo ia te oe. O lona taupulapula lena, o siana taulaalaa ma siana tausavalivali, o siana taufaatu ma siana taufaanofo, ia po ua e fafagaina foi. Aua, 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 tupulaga lalovaoa o le atunuu ne i galo ia te outou, o lou uluai faiaoga lava lena, o mom ma dad. O le mea lea, ia, o le aoga lea o le tatou faasoa. O fea lava le itulagi, ia vaai, o lea fai mai, o le tama lea ou te fai atu ai na lauga i le Aso Toonai na tea nei i le maliu lea na fai nei i Amerika. E le gata o le tama na sau mai Niu Sila, a o ia foi lea na fai ma fofoga o le Palemia a Niu Sila i le malaga lea na agai i Samoa. Oi, e le la lea ua ou iloa le tagata. Ia, vaai la i le laitiiti tele. A o lea ua ave i ai le faatuatuaga a le Malo tele o Niu Sila. Ia, ua tatau lava ona i ai se tagata failauga ia, ae e i ai la le mea taua taavao ou te fia faamatalaina i i. Vaai la i le sua malie a niu aati o le matagofie o le tu ma le agaifanua a Samoa. Na aapa i ai le Palemia o Niu Sila. E i ai tu ma aga a Niu Sila foi e masani ai. E tai toeitiiti lava foliga tutusa le tu faa-Maoli ma le tu faa-Samoa i nisi tulaga. Ae ua aapa le tamaitai Palemia se i aumai pea le aganuu a tatou lea e vaaia i totonu o lona Malo e fai ma ona taitai malaga i le alu i le atunuu. O ai lea na faia? O alo ma fanau a Samoa. Ta fefe ae faapena se malaga a le President a Amerika e alu i Samoa, ae te i ua feau mai ai se isi o fanau a tatou ia ua omai i le community. O le faalavelave tatou i nei Sagala. O lea la ou te talosaga atu, le atunuu, aua ne i alotamala i le faafaileleina o a tatou fanau i le tu ma le aga ma le gagana ma le lotoifale o le fale lea e tu mai ou tua, fale lea e tu mai ou matua. Ave i ai, tusa po o le fale palagi, fale fogafalelua, po o le fale fogafalefia, lena ua outou nopia i ai ma si au fanau ma si ou toalua. Leai, nofo pea i le fale palagi, ae faleaoga ma faafaiaoga i lou mafaufau le faleafolau lea e tu mai ou tua, e aoao ai lou atalii ma lou afafine. O le mea lea, ia, o lena. Lea la ua tulai mai, ia, e pei lava ona ou fai atu. O le isi lea tagata e tau faafetai mai i le pese na usuina i le Aso Sa na tea nei. Ia na fai foi lau tala i ai i le tulaga o lea mea. O le mafaufau, o le faaoloaga lea a le Atua mo tatou. E faaoloa tatou e le Atua i le agaga o mafaufauga. E te agai loa ina e faia mafaufauga ma e soona faia mafaufauga ma e taalo i mafaufauga ma e faatalale i mafaufauga ma avea mafaufauga ma ou lafitaga, fai mafaufauga e fai ma au talitā, fai ma au meatau. Na e iloa loa laia lea, e leai la, e le mai le Atua upu na ma manatu na ma lagona na. O ou lava la manatu na ma ou lagona na, faatasi loa ma le galuega a le tiapolo lena ua soasoane i ai e lagolago. Ia, o lena. Moi, o lea ua ou vaavaai atu o le alo ai foi lele o Sitama ia le tagata lea na lauga. Lea e tau mai i. Ia, o tagata fai upu foi i le afioaga o le afioga i le Palemia, i le afioga i le Sao Faapito. Ia. Ioe, aua e i lalo i le mea lea sa matou nonofo ai ma nai ou matua ma si ou aiga i ina i lalo i Lotofaga. I le alu ae lea i luga o le sami, i mea sa tapalolo ai teine taposa i aso la. Mea la lea lea ou te faapea atu ai, malo le tau, malo tauivi, malo foi le tofa ma le faautaga. E le o se mea e mitamita ai le tagata, ae faafetai i le Atua i lana meaalofa ua tuu atu i lou fofoga, i le tofa ma le faautaga ma lau faasoa faatamalii, ia lea ua maualuga ai foi le aso o si o outou aiga i nei i Amerika nei. E foe faaopoopo atu e le Atua nisi upu se tele i lou fofoga, ia utu mai e le Tama i le lagi lou fofoga aua le feagai ai ma le Ekalesia ma le atunuu, ia aemaise o mea fai a le tatou nuu i Lotofaga, o i Lotofaga i le mea o lo o afio ai le Afioga i le Sao Faapito. Finau i mea lelei, ae aua tatou te finau i le mea e le tupu ai se lelei ae na o le feeseeseaiga. Ia ma lou faaaloalo, ae ou te alofa tele i mea o polokalama faapenei. O i e avatu ai ni mafaufauga foi nei e afei ai se mea o faaletonu. Ia pe faalelei ai se mea ua faalumaluma ai e le isi le isi. E pei o le tatou lava polokalama o le fesoasoani, o le alofa e faasoa atu i ina i lena ituvai o le tatou au faafofoga, po o fea lava le itu lalolagi o lo o e afio ai ma e faafofoga mai i le polokalama a le Mapu Maia i Fale nei i Aso Lulu taitasi. Soso mai, soso mai e aumai sou finagalo, avatu so matou manatu o le tatou ato e feaveai. Ioe, a mama ia i nei, ia lafo mai se mea mamafa i ina. A mama foi i ina pe mamafa, ia lafo atu ni nai mea i nei i lenei ituvai e tatou te mapu i ai aua taeao ma ielua, ia ma le faaaloalo. Fai mai le faasoa a le atunuu Tavao, aua ne i toe suia lou pulou. Ua lelei. O le a le toe suia le pulou, a o le a suisui fugalaau o le pulou o le toeaina. O le vaiaso lenei o le kamaligi, ia, a o le vaiaso lea, ia, masalo o le a oo atu i ai, ia, ua se i vaai i fafo i le togalaau o le toeaina, ia, po o a nisi fua matagofie o le tali mai o tuamaota, ia, aemaise foi o la e faagasolo mea foi ia o polokalama i nuu i tua, ia, a o lea foi ua faagasolo le ma polokalama tolaau ma le toeaina i inei. Ia, o lea vaiaso o le a aumai se laufai e afei ai lou ulu. Se laufai? Ioe, Fai se taula laufai a? Ia, fai ni taula laufai. Taula laufai leaga e faapea le vaega lea i o ai e leai ni laufai i inei. Ioe, o lea e ola le fai Samoa. E tele le laufai i inei. Malie alii lou fanua alii lea sa ou i ai. Ei, e malie i le. O le malie, ou te alu ae anapo e ta atu le aufai Samoa o lou fanua. Ua leai ni fai sole ua aki uma e le aiga lea e keua le fanua. Ou ofo, ou faapea lea, ui talofa e nai ou fai ua leai ma ni kuava ma mea o ki sa ou totoa i o e aoga i mai. Ia ka ki foi e alii Tuilaepa lea na. Ua leai ma se mea. Ka kipi uma ma aki, vaatu lava le faafofogaaga a le atunuu, tulou. Ua aki uma e le au teufanua le mea. Ia, ou nofonofo lava lea ma ou alofa foi lele i nai ou fai Samoa ma nai ou fai palagi. Talofa e si toeaina. Leai ma se talo na i ai. Ua mama atoa le mea. Le mea lea sa e nofo ai talu ai nei, a? Lea sa ou nofo ai nei talu ai nei, ae ma te le i o. Ua faamama e nisi, a? Faamama e le kamupani lea ona le fai, ia faapefea ua taugata tele se lele soifuaga i lenei atunuu. Ioe. Ia, lena. O fea lava le mea tatou te o i ai, tatou te o lava ma le tatou tu ma le aga. O le mea foi lea e alai ona faaeteete lava le manumanuga i le tauaveina o le tu lea ma le aga lea, ma le gagana lea. Leaga e toatele o isi mea pei o fale faigaluega, alii Pita. Ioe. E siligia ai tatou e isi tagata Malo. Ha. E fia malamalama i le uiga o le tatou, ia isi mea. E tau mai upu Samoa e iloa e tagata. Ia o upu le mafaufau. Ha. E muamua, ia e tau mai na o e Samoa. Ha, tau mai o le igoa Samoa na. Ia, no ta fesoasoani lea i ai. Ha. Ia aua le aua te tautala i le upu lena. Leaga a tautala ai nei oe i se isi tagata o le matou atunuu, ia i te i ua ita ai se isi ia te oe ma vaai i le mea e tatau ona matua maioio lelei ona tatou tilotilo i ai. O le tauleleia o le tatou atunuu e ala i lou faamaoni i lau gagana ma lau tu ma lau aga. E tatau ona e molimau atu i isi tagata Malo ma isi tagata atunuu o lo o, aemaise ai nei ia tatou i Amerika. E fiafia fua ia isi tagata foi lele, pe a e faamalamalama lelei ai le uiga o le upu malo le soifua, talofa, tofa soifua, faafetai tele lava, faamolemole, vaai, manuia le aso, ia vaai. E avatu le fetalaiga Sagala, sa i ai le Mexico na mafasia ma le isi alii, si tama o le, masalo se Savaii si tama ae o le Manono le isi ona pito ma Falasiu. So le la ma ke faakulimone atu ae sau le upu faa-Samoa lena, ko le matua laulaulau vale. Faku, faku ia si kama, o ai na kau atu ia oe. Ae kau mai, ia o ai foi nisi o le aualii aga matou faigaluega. O ala ku lelei au fai atu le alii ae faalilii mai o faku, aua ke lua toe faia ia mea valea faapea i tagata ese. Aua e te i ua fasi e maua le tama lea a o oulua e ona le mea. E aua ke lua faia ngā upu leaga i tagata aua e kau sao mai a tagata ia matou upu leaga a la e fai mai lakou o le faatalofa ae leai. Ina. No fa e sao ai la lau saunoaga Sagala. Tautuana ma tatou nei o lo o i fafo nei po o nisi atunuu. Faamalamalama sao i ai le tagata ese le tatou aganuu ma le tatou faaaloalo. Ma upu sao. Aua te tago faaliliu i upu e le talafeagai ma le faafofoga. Aua ana faapea o maua ni faifeau, o lona uiga e te ua ma fekuua si tamaitiiti ae o la e sao le tamaitiiti ia. Le mea lea Samoa, leai e le aoaia e lau puaa taumafaiga pei o upu a le atunuu. Ae tautuana ma tatou, tatou lava aganuu ma le tatou agaifanua. Faamaualalo alofa, ia ma faufautua i le mea moni. Ia, ona o lea e toatele lava i latou o lea e aumai le latou molimau i le fetalaiga musu i aiga. Na whanau i nei Amerika, e sao. Sao lelei ia, na whanau i nei Amerika. I ona mātua i nei Amerika, o lona tamao ia o le alii o Fuipua a Seaga Tapu si tagata. Ia, ma le loomatua o Siniva. Ia, ona ave i loa lea o le alii o Pepe lava o ia i Niu Sila. Ia, o lona tamā la, ia, o le fetalaiga mau foi a Tauanuu, Perenise, ia, o le uso o lona. Ia, o lea la e pei ona talanoa nisi i luga i, ia, lena, o le tama na whanau i nei Amerika. Ae vaai la oe, o lea ua toe foi mai le tama toe tu i ona laueleele na whanau ai, ma faamatala mai ia te oe lena le teine ma le tama na whanau i nei Amerika, o le alafua lea e tatau ona i ai tupulaga a tatou i nei. Ia, o lea ua faavae le community ia Samoa. O le laualuga ma le faamoemoe laualuga o le community lea, e toe faafaleaoga ai mea ia. E faafaleaoga ai lau tu ma lau aga i fanua faa-Samoa. E faafaleaoga ai lau tautala ma lau upu ma lau faatinoga i le va faa-Samoa. O le uiga lea o faamoemoe alualu mamao a le community a Samoa. Samoa ua atoa, ua atoa Samoa, USA. O lena, o lona faamoemoe laualuga lea. Afai la e te fia maua le poto salalau lea, ia lea ua talanoa atu. Lea ua taumafai ia tupu ma tamalii foi ma failauga ma le mamalu lautele o le tatou atunuu. Ina ia mafai ia ona atiae se mafutaga e mafai ona tali mai lona faitua i le agai i le lumanai ma ielua. E le mo matou i le taimi nei, ae mo a tatou fanau ma le agai i le lumanai. Ia, o ai na iloa e taamilo taamilo ae te i ua tu mai se isi tama i se isi taimi, o ai lea? o le atalii o taavao foi lea Petelo lea sa, ai. Ia po o E mafua mai i le fea? Mafua mai fea? E mafua mai e tatau ona o tatou tilotilo lelei po o a o tatou taimi o totoe, a o a ni mea taua ma lelei ua tatau ona o tatou omai faatasi e fausia ma ave i le Atua a finagalo ai, ia faamanuia mai. O le faamoemoe lena, faamoemoe lena, aua ne i galo ia tatou. Ia lea, tama na fanau i Amerika, avatu i Niu Sila faafaailele ai lona olaga Samoa, ma tuugutuina ai, ma tuutaligaina ai, ma teufatuina ai, ia e ona tuaa na o la tausia ma o la faafaileleina i o la lima alofa le tama a o taulealea, tulou lona suafa. Na ona uma ona faaee i ai o le suafa, alu loa ma le tama. Ia o fea la na alu agai ai le tama? A lea na sau i nei i Amerika i le mea na fanau ai o lo o tanu ai lona pute. E le o se lui lea a le fetalaiga ia Musu i aiga, lea ua lafo mai ia tatou tupulaga Samoa i totonu o Amerika. Afai ua mafai e Musu i aiga, Nio, si tagata, lea mea, e mafai foi e oe le tama ma le teine. Le mea lea, toaaga i le lotu. Toaaga e mafuta i aiga, toaaga e mafuta ia mom ma dad, i taimi e talatalanoa ai ma avatu a la timaiga ma fautuaga ia te oe, leaga o outou e faaauaua tatou. Ia, o le tala lena mo lea vaega. Sagala, Ia. O lea ua ou maua atu le ia tuaa o le tama lea. Ioe. O ou tino moni lava le tama lea. Ioe. Ioe. Ia, faafetai o lea foi ua ou maua atua le suafa o tuaa o le alii lea. O le matai o lou aiga i ina i Temuli o Tauanuu. Ia. Ia ma le toeaina lea o Sita Tagata lea Liaiga. Ia, manatua foi e ese le suafa Sita Tagata, ese le Sika. Ioe, ese ia. Leai o le igoa e tasi, Sita Tagata. O le igoa atoa lena. A o le faapuupuuga lea ua alu ai nei i le vaitaimi nei o le aiga o... A e alu i le faaupega sao, o le aiga o Sa Sitagata. O le uiga moni lena o le upu. A o le matai la lea o lou aiga i ina i Lotofaga, o le auvaega lea o Liaiga ma le alii lea o foi o Tauanuu i luga i Temuli. Ia ma le toeaina lea le ua ou vaavaai atu nei o lea e faasoa mai o talofa e. Ta te le iloa ia, e sao ai le upu foi lele e laitiiti aa o le laau ia o le tagata. O le mea tonu lava lena, Peter, o lea e pei e, o lea ua tuitui lava ma tulituli aluloa i ai le mau a le siufofoga o le taeao fou. O Samoa, o le aiga. Moi. Piliota. Aua ne i o tatou. E le toe i ai lava se toe sili atu, pe toe aveesea. O Samoa, o le aiga. Ia se vaai la i ai i a tatou mea o lo o fai ma le tatou aiga. Ioe. Vaai le tulaga o lo o i ai oe feagai ma le isi uso. O le a? O lou tino lava ma lou toto, o lou aano, o lou gafa ma lou aiga. Ioe. Piliota, Samoa, o oe o le aiga. Piliota Ia vai loa i, tuu loa i ai ma le Atua na fai aiga mai i lo ta aiga. Ia ona o ta iloa lava lea o le fiafia ma le olioli loloto, se fai mea talitalie ai ma feoeoea'i ai. A ua sesē foi au faatonu mai i ina, sesē ina faatonu atu i inei. Aua ma le mea o le faatonu atu, aua e ke leai sau feau. Pe o le fai mai a fai mai, o au le fia faalogo atu ai i ni au upu ma ni au tala. Leai, e le o le agaga lena o se aiga. O le agaga o se aiga ia iloa le ala e toe foi ai, ua salamoina, ia, ma lagona le fautuaga. Ia, ona faapena lea ona tatou maua le faamoemoe lelei na fai ai lo tatou atunuu e le Atua ma tuu i ai lona suafa e tamā i ai, e tupu i ai. Ah. Ioe, o outou tatou te tua atu i ai, ia tatou nei ua matutua i e laiti. Ae faafetai, faafetai tele i lau fetalaiga Musu. Mafai ai ona matou tatou feiloai i luga o le ea. Faafetai foi i lau fetalaiga Alii Sagala mo lou faasoa mai. O le mea na e i ai i le Aso Toonai lea na tea nei. Ia aua o le tatou laau lava ia e maua ai ia faamalamalamaga o mea. Afai foi ua sese lau faasoa atu i le tatou aiga Salevalasi, ia po o le tatou aiga Sa Sita ma tatou aiga Sa Fiame, ia, e leaga e poto lava le tautai ae se lona atu. E i ai foi lou sasi i le tatou nuu ma mea uma sa tutupu ai i na vaitaimi. A o lenei taimi, ia ua pei o ni ufi e tutupu i lota mafaufau ma lota tino ma lota loto ma lota manatu ina ua tulai mai le afioga i le Sao Faapito. Tatou ola ia e lagolago ma sapasapai si o tatou tuafafine. Ioe, e le o se tuafafine a se toatasi. O le tatou tuafafine, o le tatou Malo, o le tatou aiga, o le tatou nuu. Po o fea e te soifua ai, o le Atua na faia i tatou i lona aao alofa ma aumai le manava ola i lona fofoga tatou te feola ai. Ioe, a ona o le faalavelave, ia leaga sa tatou ala eseese mai i le lalolagi lenei. A o tatou e tasi lava, o le aiga e tasi. Ioe. Ia ae faafetai faasoa, faafetai manatu mai si o tatou atunuu. E ui lava ina tatou valavala ma tatou mamao, ia ae tatou te utuvai lava i le aao alofa o le Atua. E faasilasilaga taua ia e manaomia e tatau ona faailoa atu i le tatou atunuu. Ia. Faia le fonotaga a le Samoa, ua Samoa, ua atoa Samoa USA, ua atoa Samoa USA i le Aso Sa o lumanai nei i le itula e 4 i le afiafi. Ia, a maua se avanoa, ia malaga ifo i ina i le faleaiga a le Danish, i le va tonu lava e i le magafa tonu lava lena o Bellflower, ia ma South Street. South Street, na i ai le tennis na e tu ai le tulimanu tonu a faafesagai ma le pamukesi. Ia, o ina o lo o fai ai fonotaga ia a le tatou faalapotopotoga a le ua atoa Samoa USA. Ia, mo le silafia o lana anavatau lena ma lana naumatiga lena, ia i tulaga ua tatau ona tatou vaavaai ai se manu o ia tatou, ia lenei augatupulaga ma lenei malosi, ia e mafai ai ona o tatou faataotoina ia nisi fuafuaga aua le lumanai agai i luma, ia o tupulaga lalovaoa aemaise o tatou fanau, ia ma lo tatou foi nofia i ai ma nonofo ai i lenei foi atunuu tele. Mea lea aua ne i galo ia te oe, afai e te maliu mai, ia e faafogafoga i ai i tulaga o ana taualumaga o fonotaga, ia e maua ai foi sou finagalo, ia ae fai ai lau filifiliga, ia i le tulaga e saoloto ai lou finagalo. Mea lea tautuana ma tatou, ia le faasilasilaga taua lena. O le isi faasalalauga taua lava mo tatou, ia o le tatou life insure lea e pei ona faamanatu atu pea i aso uma i le tatou luga o le tatou alaleo faasalalau o le siufofoga o le taeao fou, ia le company insurance lea a le e le igoa o le mea o lo o feagai ma le fetalaiga ia Matafa. Faamolemole le tatou atunuu, ia faafesootai ane ia mo nisi faapupulaga atili o le tulaga o le insure lea e moomia e le tatou atunuu, ia ona o tulaga o le tatou nopi i ai, ia tatou te le o iloa lava mea o momoe ai manu ma mea o momoe ai mala, ia ae o tapenaga nei ma sauniuniga nei a nisi foi o tamalii o le tatou atunuu, ia i le itu tau insurance, ia e tua i ai tatou i vaitau ma taimi faapena. O le mea lea, ia o lea o le a se i saili atu le tatou information o le tatou, ia ona toe avatu lea, ae se i ta atu le tatou pese lea, e va ai foi foe o le tatou auaunaga, ia ona faaiu atu ai lea o tatou faasalalauga ma tatou faaaliga ma lou ava ma le faaaloalo tele. Le pese lea mo tatou. O le soaga o fetu o lona suafa sa falele i fisaga o O Samoa na Ua fo'i nei ma le ulive mata Le tumutumu o lo'u agaga Le fuifuivine o la'u rosa fua matala E ma euleke isopoto Le fuafuaina o auala loloto Ua liu le vai o sina i lou loto Fetu'ea o la'u pa'aga E sili tasi oe i lo'u agaga Ia tanumia sou sese i o alofaga O te ioe mau amene Ia te oe fetu lau pele Sili o tau i penina matai Mane tele Tailo ia rasi o le manoga Ma Susana i Sarona E faatusa tusaina o lou alofa. La'u pele ea i lou loto Maʻimau pe ana ia i se poto Na te fasino mai o auala o le sami loloto Ae seʻi uta mai moina Le fepulefi mai o penina Fetuʻea la mama auro pule o ia ita Ua leitioa o Solomona Mana upu fatupu alofa I le lili ma ona foga Pei o le rosa Ua faapena o'u mo'omo'oga Si a'u fanau i le saolotoga Fetuʻea fasino pea i le faola Te ioe mau amene Ia te oe fetu lau pele Sili lo tau i penina matai mane e tele Tailo ia rasi o le manoga Ma Susana Sarona E faatusa tusaina o lou alofa E faatusa tusaina o lou alofa. Tasi lena o pese matagofie le alii Richard Parker, ia e pei ona tovae foi ia le tatou faasausauga ma le tatou mafutaga i luga o peu o le ea. Faaauina tatou feau faapisinisi, ma tatou faasalalauga faapisinisi, aua ne i galo ia te oe le tatou asia agalelei ia i lo outou soifua laulelei ma so tatou ola manuia foi faale-soifua maloloina, ua fesoasoani tele lenei vai le asia, e le gata o lana suavai, ia a o lana kulimi foi ma nisi o pauta e pei ona aumai nei e le kamupani, ia e aoga ma fesootai uma lava i le soifua maloloina o tatou tagata. O le mea lea, aua ne i galo ia te outou, tatou uma i inei i Amerika, ia fesootai mai i le numera lea 562 370 00 62, 562 370 0062. Ia, fesootai mo le faletua ia Soli Ulale mo nisi faamatalaga, ia, pe a fia faatau sau vai, pe afai foi e te fia lesitala i le company, ia, aua le faigofie ai o fetuunaiga a oe, ia, ma lau vai e fesoasoani ai i ou mafatiaga, valaau mai le numera lena ma fesili i le faletua ia Soli Ulale, 562 370 0062. O le numera lava foi lena e tasi, ia, e te maua ai a tatou koko Samoa. E le o toe tele ni koko Samoa i le taimi nei, ia, ae manatua foi o lea ua oo mai ia le tatou season o le malulu, ia, pau lea o le mea e tua i ai tatou, ia, o le inuinu o le ipu koko ma ai le fasi masi foi e fai e le loomatua i le fale, ia, ma tatou malolo i le fale i le malulu lea o le a oo mai. Mea lea, fesootai mai le numera lena 562 370 0062 mo sau koko Samoa, $10 mo le aufaikoko, koko matagofie ua uma ona faamaluina ma tapena na ona tuu ai i totonu o le tipoti vai vevela, ia, saeu loa ma faasuka, ia, ma e alo loa i le taliga o lau taumafaina o le koko Samoa. O le Ia lena, lena ua fesoasoani mai le toeaina i nisi vaega o le tatou faasalalauga faapisinisi, ia lamu le tatou penu koko Samoa, ia pe afai e faatau atu i le tatou fesootaiga lena ua faailoa atu. Le tatou faasalalauga faapisinisi lea pei ona auina atu, ia o lea ua maua a tatou faasinomaga, ia First Financial Security po o le FFS Insurance, valaau ane ia le 971 303 4732. 971 303 4732. Fesootai ia le fetalaiga ia Mataafa Ratami ma le faletua, ia mo le faamatalatala auiliilia. Mo le silafia, matua matagofie lava o lea insurance, ia e aoga tonu lava mo tatou tagata Samoa. Taimi e tulai mai ai ia faaletonu i le soifuaga, ia ma le fememeai i taimi e le i taupuleina ma aga i ai o tatou mafaufau, ia e aoga tonu i ai talaaga a fesoasoani o lenei insure, ia pe a e valaau ane i le 971 303 4732, fesili mo Mataafa Raitami Fatilua ma lona faletua mo nisi faapupulaga. O le tulaga o le penefiti o le insure o le living benefit, ia o le faamatalaina o tupe e mafai ona e faaaogaina pe loan lava, ia a o e maua pea le soifua ma le ola. Lua, o le cash value, mafai ona faaaogaina mo faalavelave faafuasei o aiga, ia e mafai ona loan mai ai e aunoa ma se toe totogia, ia without tax foi. Ia e faapena foi ia le vaega lona tolu, mafai ona fai o insure i latou e maua i mai tumau, ia aua le taimi foi e oo mai ai le valaau, ia pe faamutaina ai foi le tautua i le soifuaga nei e ala i le maliu ma le oti, fesoasoani tele nei vaega e tolu eseese matagofie ma lava tapenaina o le insure e pei ona faailoa atu i luga. First Financial Security Insurance, valaau le 971 303 4732 mo Mataafa Ratami Fatilua mo nisi faapupulaga atili. Ia, o nisi na o tulaga e pei ona faailoa atu le tatou mafutaga, aua ne i galo ia te outou le community ma le fonotaga i le aso Sa. Ia afai e maea sauniga, i ai sou avanoa i le vaita o le 4 ma le 5, ia maliu ane ma tala ane aao i ina i le nofoaga lena, ia e maua ai le mafutaga feiloai i lena afiafi i le fonotaga a le Faalapotopotoga a Samoa ua Atoa USA, le community. Ia, ma le faaaloalo tele o le tatou atunuu i lenei aso, matagofie le tatou mafuta mafuta ali Pita, faasoaga ma si o tatou atunuu. Ua tailo atu ai foi nai nei tagata o lo o alolofa mai ma fai mai o lou pulou aumai e Elisapeta ma ia e sao, tai pei lava o le pulou o Elisapeta ae leaga ua Elisapeta e i ai mo auro foi ia mo isi mea fai ai lona pulou i taimi na maliu ai a. Manaia foi le falelauasiga o sia tupu tamaitai a. Ia aua o oe le tagata na e matamata ai. I le a? I le maliu, i le tuumalo o le afioga i le Ia, tamaitai. I ona sauniga, ioe. I ona sauniga. A ko le falesa sole lea na fai atu o kau ai i le malae vaalele sole. Oh. Ioe. Tele o le falesa o Peretania. Ia o ua iloa foi o le atunuu lena e faapitoa le falesa o le o le o le o le o le tupu latou ma lona aiga. Ah. O le pei o le o le matau i ai o le area atoa lea sa faataunuu ai sauniga mamalu foi o lana Majesty foi po o le tupu tamaitai o o o a foi o eleele faasino ai i le aiga tupu. Ah. E iloa lava i lona malu ma lona ia vaai ai e faatoa maua mai tagata matamata ma maimoa i fafo mai. Ah, matua saunia foi ia e le atunuu ma le Malo ia screen tetele lava. Ah, ta vaai atu ia ua matua le mafai ona le tumu saiti foi lea o nofoaga sa faatutu ai TV. Ia pei o i ina sa nonofo atu ai ona tagatanuu ma molimauina ia sauniga mamalu foi o lo latou tupu tamaitai. Ah. Ioe, matagofie le feau ma moli mai mo lea taitai. Lea taitai e le gata ina loa ona tausaga o avea pea ma tupu o Peretania tele, ia a o le loa foi o tausaga o faatuatuaina pea i lona tiute faatinā taitai. Ia, a tuula i ai ma Malo eseese sa i lalo o lana taitaiga, ia le itioa lava a le fesiligia le auai o taitai o Malo eseese. Ia lea foi e oo ala ia tatou i nei i Amerika. Ah, ia e moi lava ua foe tuuese ia Amerika ma le faafoeina o lona lava Malo aufaatasi, ah, pei ona i ai le United of America. Ia a o lea lava sa faaaloalogia lava foi e lo tatou taitai le tuua o ona tiute ma ona faiva, ia ae malaga faapitoa ma le fuavaa a le tatou atunuu. O le isi lena mea na ou vaaia alii Peter, o se malaga ese lea a se Peresetene foi na ou matamataina i le tuumalo lea o le tupu tamaitai. Ma, ioe, le taimi na alu ai le Peresetene a Amerika i le sauniga lea. Na matua ave atoa le set atoa a le Peresetene. E le gata o le fuavaa na faafeaoina le alu atu o le vaa na susu atu ai lana afioga i le susuga i le Peresetene a le Malo. Ia, ae faapena foi la ia lalo i le fogaeleele. Palasi lava vaa tetele o le Malo na avatu ai lana set atoa o taavale, ma mea uma. Ia na ona lea na o tamaso lea o tavaai atu matalatala o mai i fafo, line up, ia ae mulimuli loa land atu loa ma le vaa a tatou foi lea a le Malo tele, le vaa a le atunuu lea e, o le a foi le tauga o le vaa lena. Leai, le vaa tele a foi lele o le le vaa tele a foi lele e feaveai ai ia le Peresetene. E alu atu loa ma le vaa lena, ia ua ta vaai atu foi lele. O le uiga o lau tala, o le mo le malu puipuia. Malu puipuia o le avega o le taitai foi o le tatou Malo, o le tatou atunuu i Amerika nei, i le auai atu i le sauniga, e le i faapea na tuuaunoaina e le Malo tele le avega o lona taitai. Ia, a ta vaai atu foi la i le nofo ai mai o si o tatou tama taitai o le tatou atunuu, le ao mamalu o le tatou Malo, ia faagaeetia lo ta loto. Faagaeetia lo ta loto i le fiafia faafetaiai i le Atua, ia o ai ea ia Samoa ma siona tama ma siona taitai. Ia ua amanaia mai ai e le Majesty foi ma le tupu tamaitai o le Malo tele o Peretania. Ia ta vaai atu e le mamao lava le mea na nofo ai le ao o le Malo ma sui filifilia foi o Malo tetele e auai i le toe sauniga. Ia, o se tala faasolopito foi lea i le tulai mai o le tamaaiga i le tulaga o le avea ma ao o le Malo. Ia, o lona auai ma lana masiofo i le toe sauniga o se tasi o tupu lauiloa o le Malo Peretania, le tupu tamaitai o Elisapeta II. Ia leaga ua, afai e matagofie le sauniga a le afioga i le tupu tamaitai. Ia leaga ua loa ona tautua le tamaitai i le atunuu, lona Malo. Ia ua tasi lenei Malo tele sa faapea na toilalo ai ia Amerika. Lea la ua fai ma kolone o Amerika ia le atunuu lea. E Ia tatou maua foi ai ua ai ua latalata i le 70 tausaga. Ei. Talu na taitai mai le afioga i le Tupu Tamaitai. E le request le. O le mea la lena lea ou te faapea atu ai lau tala, amuia lenei tamaitai, talosia ia faapea le taitaiga e le afioga i le Sao Faapito o le tatou atunuu. Ia aua e le i faapea le maliu o Kennedy. Ei. Ia aua tasi sina Peresetene sa tagata valeina e tagata ona o le mea la lea lea e tupu nei ia tatou. Ei. O le fia pule. Ma le fia lauiloa. Ia na ono lea fai le mea e le manao ai le Atua. O le pule i le ola ae le o sona ola. Se mea ese foi lena i lata i te taunuu mai ae taunuu loa ma le mea lena i si toeaina i le 68. Na, ia o le Air Force One, Ioe. lea o lo o fesoasoani mai le alii o John Mesake, i le faailoa mai o le igoa o le vaalele, se ua leva ona i inei i Amerika so le. Ia, a ua aoga foi le faailoa mai e John Mesake e faailoa atu i ai le uso o le tatou fono o le Aso Sa, John. O le itula e 5 i le afiafi, ia, pe a maua avanoa, ia, susu ane i ina i le nofoaga masani e pei ona e silafia, tauaofia ai ia sui o le tatou mafutaga a le Ua Atoa Samoa USA. Samoa Ua Atoa USA. Atoa o Samoa USA. Ia lena, o le toe iloa e le o toe mamao, ia ae maua mai loa le logo o le tatou vaega le tatou vaega tatou faalapotopotoga, ia ona tuu atu loa lea mo le faigofie ona outou iloa ma silafia ia le igoa resitalaina faale-Malo ia o le faalapotopotoga a le Atoa Samoa i USA. Ae mo outou uma lava o fia auai i lea fonotaga, ia aua ne i galo ia te outou le itula e 5 i le afiafi o le Aso Sa, ia paau ane i ina i le tennis lena i le tulimanu tonu lava o Bellflower ia ma South Street o lo o tu ai le faleaiga lena o le tennis, tatou feiloai ai. O le lea ua taunuu mai ia tatou talafou mai Samoa, ia i le sui faalagolagoina foi ma le sui faatuatuaina o le tatou leitio i Samoa, o le faletua ia Leilua Emerson Tanielu, ma o lea o le a tuusao atu loa i ai tatou faasalalauga i le taimi nei, ia mo tala i mea o tutupu i le tatou atunuu i Samoa. Ua pese mo le autalavou, ua pese fou ua ae mai. O le isi leitio o le Talofa Famo, 88.5, 99.9 ma le 91.5. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma le faaopoopoga o ana atamua. Mai le na o le tasi le leitio i le lima ua i ai i le taimi nei a le kamupani le Radio Polynesia Limited i Savalalo. O le aso o le aso 29 o Setema 2022, ua atoa i ai le 33 tausaga talu ona faia le tautua i lo tatou atunuu. I se vaega o le saunoaga faapitoa a le Alii Pule, Mapusua Corey Kyle, o lona tama ua tuumalo ia Mapusua Rudolph Kyle, na ia faatuina mai ai le uluai leitio Famo Radio Polynesia i Samoa i le masina o Setema 29 1989. Sa amata mai le Matric 98.1 Famo i le Gagana Samoa ma le Igilisi ma faasalalau tuusao mai lava i Afiamalu, ae 33 tausaga mulimuli ane Ua 5 leitio i lalo o le faamalu o le Radio Polynesia. E aofia ai le Magic 98.1, 89.5 ma lana Top 40, ma Pese mo le autalavou, ma Pese fou ua ae mai. O le isi leitio o le Talofa Samoa, 88.5, 99.9 ma le 91.5. O le matua lauiloa lava i lo tatou atunuu i so o se taimi lava i Samoa nei ma atunuu mamao. Maua ai pese le Golden Aliis, Punialavaa, Tiamaa, Five Stars, Jerome Gray, Penino Tiafau ma le tele o fatuga sui fefiloi. Leitio le K-Lite FM 101.1 o pese tuai po o aso la ma fatuga a Sir John Howard, Elvis Presley, Doris Day, Frank Sinatra ma isi. O le leitio le Star FM mo latou e fiafia i musika o le 70, 80, 90 ma le 2000. Le Malo FM 105.3 lea ua toe faaopoopo i ai mo fatuga o tatou tagata talavou ma le au talenia i le pese i Samoa nei ma atumotu o le Pasefika. O suiga ua i ai ma le agai i luga o fesootaiga faaonaponei, o le isi lena malosiaga o le Leitio Polenisia ua i ai nei, e le gata ina ola ai leitio tulimanu o Samoa, ae ua faasalalau sao lava foi i luga o initaneti ma lagona ai i itu uma o le kelope. O le website radiopolynesiasamoa.com faitau ma faalogologo fua ai i tala fou. Ua i ai foi le Radio Polynesia app e download i lau telefoni. Ua umi ia lenei mafutaga e pei ona saunoa Mapsua e viia ai le Atua i le faamalosiau o le faananauga ma le malosi e faaauau ai le tautua mo paaga uma i Samoa nei ma atunuu mamao. Faafetaia foi e Mapsua le lagolago a kamupani mo le Leitio Polenisia le 33 tausaga ua taunuu mai ai nei, faapea foi le au faafogafoga i le ki o latou leitio o le vaa e fautele. Na ia faafetaia foi lana aufaigaluega mai lava i le au faasalalau ma le pulega ia mautinoa e atoa le tautua a le Leitio Polenisia 24 itula i le aso. Ia faamanuia atu le Atua. Ua faamaonia mai ai nei e le Pulega o Taumafa po o Oloa Faatau atu i totonu o Amerika ma ona Territory le faataga atu o le oloa a Samoa o le ano po o le turmeric na faatau atu i totonu o le Territory ma ona Setete amata atu i le aso 27 o Setema 2022. O le turmeric po o le ano le isi oloa sa aofia i le faatalatalanoaga o le atoa o Samoa lea ua faamalieina ona aiaiga uma mo le faatau atu i Amerika ma ona Territory. E le i leva ona toe taliu i Tutuila le aumalaga a le Pulega o Faatoaga a le motu i Sasae. Na malaga faapitoa mai e asia falegaosi oloa i Samoa ma ana oloa o fia faatau atu, aemaise o oloa taumafa e pei o ano manufasi. Peitai, o lo o auauai mai lava mataupu na faatalanoa i lea fono le atoa o Samoa i Tutuila. O faatalia foi ia se tatou tali mai le Afioga i le Minisita Laaulialemalietoa Leuatea, faatatau i le tala fiafia ua faamau faailoga ai le aso 27 o Setema 2022 i luga o Tulafono o Oloa Taumafa a Samoa e i ai le ano po o le turmeric lea ua faataga ai nei ona faaulufale i Amerika ma ona Territory. Ua toe faaopoopo avanoa faigaluega mo seila po o tagata faigaluega i luga o vaa atu i Samoa. I le uma ane o le 2 ma le afa tausaga talu ona tapunia galuega i le faamai o le Koviti, taimi nei ua oo i le 300 seila a Samoa o lo o faigaluega faava-o-Malo i luga o vaa, e aofia ai meli laupasese ma vaa lauoloa. Peitai, e oo mai i le aso 26 o le masina nei o Setema, ua toe maua mai foi isi avanoa e 82 mo nisi seila atu i le tatou atunuu. O le isi lea manaoga o le SSS po o le Samoa Shipping Services, auaunaga vaa a Samoa ia faaauau ai pea ona maua avanoa faigaluega i luga o vaa faale-va-o-Malo ae faamoemoe tele lava foi i paaga mai isi foi kamupani vaa i fafo. Ua avea le toe tatala o tuaoi i Samoa ma atunuu atu i fafo fesoasoani foi i lana kamupani vaa ma seila mo galuega. 73 isi seila lea o lo o fuafua e malaga mo galuega i luga o vaa oloa. Ua oo atu i lona Fagaloa le misiona fesoasoani a le Toomaga mo Ipu Puagatia mo le taufoia o le faafitauli i Samoa o sauaga faasaga i tinā ma fanau. O le isi lea laasaga o le tupe na ave e le Malo i le Toomaga mo le taimi muamua e fesoasoani ai i le latou misiona faagasolo i Samoa. Ua avatu i aumaga po o le malosi o le nuu mea fagota, o mea faigaluega mo faatoaga ma mea faigaluega e faamama ai siosiomaga o aiga. O nei oloa e lata i le $5,000 le tupe na faaalu ai, tuusao lava i le vaega o taulelea ma molimauina e le fono a le nuu. O vaega uma ia e galulue ma atinae ai aiga ia faaitiitia le mativa ma sauaga, ae galulue i auala e avaese ai le ola faalagolago i isi. O le auga o le poloketi lea, ua taulai i aumaga ia maua pea taumafa e tua i ai mea fai a le nuu, a tele foi tufa i aiga ma fesoasoani i le sao o aumaga i le pulega a le nuu. Lipotia ai e le Susuga Sagapolu Bruce, o mea faigaluega nei ua faamalosiau i aumaga e nonofo i aiga e galulue ma tausia o latou aiga, a o o ai isi i faigaluega faavaitaimi. O le latou mau tauave, o la matou tautua tauave e malu ai a matou feagaiga. O le susuga i le faafeagaiga Reverend Siaosi Samoa o le EFKS Lona Fagaloa, na ia faapaia nei mea faigaluega mo aumaga e atinae ai aiga. Ma faafetaia ai e le Pelesitene, Siliniulina Jang le galuega faaauau a sui o le toomaga i le nuu. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua i lenei foi itula, ae manuia taualumaga o totoe o lenei aso. Faafetai atu i le faletua ia Amasene e tusa ai ma le molimau maeaea e ala i tala i mea e tutupu, mea ua maea ona tutupu, mea o foufou tutupu i lo tatou atunuu mo le faafofogaaga a le tatou atunuu faafofoga. O le mea lea, ia, momoli atu le faafetai tele, manuia foi faiva ma tiute feagai, ia, ma oe le faletua i lena foi tafa o le tatou valavala ai, aemaise ia lo outou nopia i ai i totonu o le tatou atunuu i Samoa. Manuia ia taualumaga o lenei aso, ia, ma fuafuaga foi feagai ma oe i ina. O le tatou taimi ua tulai mai, 12 minute e tea ai le itula e 6, ua manatu foi, ia, ua pau ai i i ma faamuta ai i i le tautua faale-auau foi, ia, a o ma auauna faatauvaa ma le tama matua nei, ia, aua le tautuaina o lo outou mamalu, le atunuu faafofoga, ia, i so o se tafa eseese o outou mau faafofoga mai ai i le tatou polokalama. Talosia ia e pei lava o upu o le tatou taumavae ma le fetalaiga ia Tiatia, ia o fai ia la ma auaunaga ma le tautua, ia, ma le tama matua nei, ia fai lea ma vailaau aoga ma faasiligamalosi, ia, i finagalo mafatia po o loto o puapuagatiaina, ia, ae fia maua sina ata e vasai ai foi faigata o le soifuaga o tatou o feiloai pea i le ao ma le po. O le mea lea le tatou atunuu, ia, e le asa foi lava ia loma liu o loma sa, ia, ma le ela ma le faaletonu, ia, e ala i le gagana, ia, a o mafaufauga foi ma manatunatuga. O le mea lea e ma te faaoloolomaau atu ai, ia, lafo ane ia i nuu le aiga, ui magalo ai maua ma le tama matua nei, ia, i lau faautautaga alualu mamao le atunuu e. Ae mo lenei lava afiafi, ia, e momoli atu alofaaga tele, ia, o le tatou Pule Faatonu, ia, aemaise foi o le faafoega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o Aso Lulu taitasi, le mapu maia i fale nei. Manuia tele lau faasausauga a le atunuu. Pila, ia, faatofa ia ae ta. Ia, atonu o lena ua fetalai atu Sagala ma avatu le vai malu i puega i outou finagalo. O le a foi se upu, a o le a se tala ua le logo faafofoga i lau faafofoga ma lau silasila, ia lena ua talanoa atu, poto lava le tautai ae se lona atu. Ae faamagalo ia auauna o lo o talatalanoa atu e faamatagofie ai le tatou afiafi pei ona fai mai le ulutala o lenei polokalama, mapu maia i fale nei tatou soalaupule, le fale lea i tua, fale lea, ia ma le fale la i Talatu. E mapu mai i ai mea lelei uma a le atunuu aua taeao ma ielua. Faatofa atu ma le mamalu o le atunuu, manuia le faasausauga ma le tou tautua faafofoga. Faamagalo mai, tautua mai ma e fautua mai ia i maua ma Sagala, aua e leai lava se isi e tonu ai se tagata. O maua foi o ni tagata pepelo i le lalolagi nei, ioe. Ae afai e sese se ma pepelo, ia faasaosao mai tatou pepelo faatasi. Ioe, ma le faaaloalo. Ioe, e fofo malie lava le mea a le tiapolo lea e faaotooto ai ma taumafai ai e peki lo ta ola faaleagaga ae avatu i le faatiapolo e manaia e fiafia ai ae alu atu i luga susugu o le matai. Ma le faaaloalo, alofa tele atu faamolemole Samoa, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise foi alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o tau aoao le faa-Samoa. Ia, soifua ia, faamolemole. Ia, ko fa soifua faamolemole. Fa, alofa atu, manuia le afiafi ma le Manuia le o. A fai asioge a kui e whakau se pangi ma Ioe. Kuisi aka mai. Kua mai kai kai fasi masima tainga ngari ka whakako. Whare telefongi faamolemole. Ua manu whaifo mai langi O Samoa e aiga e tasi Aua e fesootai gafa E tasi lo tatou tupuaga E tetele foi o pesega Ae matua lava i le o Le tofa na liliu ma le moe Saili ai malo Ua taoto nei i lagatonu Faatafea mea faaletonu Tulu i luma so tatou ai O le Atua na te faasoa mai E fai aso ae le lau aso Ni leaga ia faagalohalo Lo tasa e tau alo faatasi Aua le lumanai Momoga o lo'u loto ia sa Ngai ane ai o le tai E tui atu le muli papaga i au O manu le taumafai Ia lele malie lautia mai ia ma Lamalama o lau vai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Ua tautai ae faatautaiga Le vasalea sa e asaina Se ua malo le toa Ua tafia fale a lilifua O le ala e vanuvanua E tagutugutu le vao matua Ia saga faatumu lau utu Aua lau tautua Alo ia i ou faiva manaia O le ae ae a mauga Ia lua tau faatasi ma Keriso Tapasao ia i le folauga Te ufatu upu a lou tama Se tala fiafia mo lou tinā Pe a manuia le taumafaiga o ou mamana Momoga o lo'u loto ia sa Ngai ane ai o le tai E tui atu le muli papaga i au O manu le taumafai Ia lele malie lautia mai ia ma Lamalama o lau vai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Afea oe tofotofoga E iai taimi e asa i le faiva Aua e te faavaivai ai Toe tu i luga ma taumafai Ae malolo ia faatamalii O lo o sisila mai le alii Tumau i le fai mea tonu Galue faamaoni Te taaseu ae ou ai uli Lou tua se i ou. O le Atua na te leoleo oe, te tapuaʻi ma tatalo mo oe. Ia e foʻi mai ma se oso, se ia manuia oe. Momoga o loʻu loto ia sa ngai ane ai o le tai. E tui atu le muli papaga ia au o manu le taumafai. Ia lele malie lautia mai ia malamalama o lau vaai. Me i oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Me i oʻu faagalo atu ma e le manatu mai.